баг бу бохуш, армаса баг бу, и цхьацца хӀумаш, и шен-шен хенан хӀумаш ду, уьш ду, и закон, иштта нисдан дезаш ду и хӀумаш. До, ас цхьа пример ялор яра шуна. Со зим вара, со 3 шо дара эцу хенахь, со дешича, короче, цунна йиша йийнера цхьанно. Цунна йиша йинчу хенахь цо чӀир екъа, и накъост тӀе а кхаьчна, и накъост вен а вийна, ша Ӏедал тӀе а вахана, сдаться а йина, короче, ша вийна аьлла. 15 шо хан текхна аравелира. Ас бохург хӀун ду, чӀир екъа лууш верг, чӀир юькъур ю, но он должен по закону отвечать. 15 шо хан текхна аравелира. И муха гулеттеш хилла, собар де, цо йийна цо и тӀаккха, мичахь гулеттеш хилла? Значит, чувоьллина ца хилла-кх иза. Мала хилла гулеттеш? Цунна йиша йийна бохуш, са шичи, де шичи, йиша йийнера боху я? И муха кхаьчна йийна? Но судить вина, но цхьа а доказательство ца хилла дӀахетта. Ну, мохк дӀахецна хилла цара и тӀаккха. Вийне хууш ду цара дӀахецна. И санна хӀумаш проходить и дац. И санна хӀумаш не должны проходить. Нет, без доказательства на суде оправдали его, и он вышел. Аса боху, цу хенахь тоже там, хьайн ахча делча, если ты нашёл человека, который занесёт деньги, или там родственник, у него там где-то шишка, чу ца воьллина иза. Кхетий хьо? Его не посадили. Нашли кучу оправданий, да, бакъдаций, ердаций аьлла цо. Иштта ма, цу хенахь ма дуй вай закон. Да, да, да. Советский Союз йолуш хенахь. Советский Союз йолуш хенахь дуй. Ну, и Советский Союз йолуш хенахь, его там кто-то выкрутили, его там. Вай цу Советский Союз йолуш хенахь дуьйна да ма ду, Ӏедал, российский Ӏедал хьадеанчу хенахь дуьйна да ма дуй, вай отдельно вай законаш леладеш. Вести вай законаш дара лелаш дерш. Саг вийний там, саг вийша. А хӀинца вай пересмотрит этот вопрос. А хӀинца оцу хӀуманна пример ялош, ас дийца а дийцини, дагадагӀахь, ца дагӀахь, вай кӀетахь хилла ду иза. Со эцу хенахь где-то 6-7 шо далахь ду, со кхин хан яц. Ну, вай уьйтӀар ара а яьккхи, вай дешича къаьхьа ву иза, жима пацан ду-кх иза, соьлла жима ву-кх, масийтта шо жима ву иза. И цхьа машен кӀела а нисло, я и машен тӀекхетта а яц цунна, и цхьана тӀулгах дӀа а кхетий, валар нисло-кх иза кӀент. И кӀент валар ма нисделлинехь, тӀаккха и чӀире дуй, даций, тӀаккха вай баккхийчара и вайна юххехь ду, и маьждиг а дац, эц маьждиге, эц хенахь хьадиллина а дац маьждиг, эц маьждиге хьала а гулло, буьту-кх и нах бац уьш, хӀан, бехке хӀума а дац, иштта нисделла, буьту-кх уьш. ТӀаккха эц церан наха хӀун до? Всё равно вай гӀиллакх лело деза, вай гӀиллакхехь хила деза эц нахана хьалха. Вай Ӏа дезаш ду хӀокху юьртахь, вай даха дезаш ду, цунах гӀуллакх хир дац олий, и шайн таг вац иза, и куьг бехке верг эр ду-кх, и бехке вац иза, хила хӀума дац, но делахь куьг бехке таг ву иза, и таг цара баха а боьлхий, заявление язлой, чуволлуьйту-кх и таг. Чу а волуьйтий, цунна 18 шо хан а туху. Юха и чохь волуш хенахь цара хьалелош гергарлонаш ду, вовшийн чучча тӀекӀела ду, ас и хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча, вешан нохчийн культурный хӀума и чӀогӀа ду вай, развитый ду вай, дац. МаслаӀат ца хууш дац вай, лело ца хууш дац вай. Тахана дӀадаьхна вайгара и хӀумаш дац, и шакхара и мегар дуй, догара важа мегар дуй бохуш дац. Вай вешан адамаллица хӀинццалц лела а лелаш, хаа а хууш, и муха лело деза а хууш а дац. Оьзда нах а вайна юкъехь шортта а хилла, ша верг бохург санна хиллий-те аьлла дац. И коммунисташ балахь, всё равно вовшийн юкъахь йолу меттиг а дац, вайна лело хууш а хилла. ТӀаккха и шайн иштта далахь, вуьшта далахь, эцу нахана, вай дӀахӀоттийна, вешан закон а ду вай, лаахь ца лаахь, ша и дийр ду, ша цуьнан кӀант валахь, хьеравелла ву, ехар деш ву, ша дуьтур дац бохуш ву. Дуьтур дацахь дац, дуьтур дац а ца бохуш дац, дита а ца дитий дац, ну, бакъ ду, хьа а волий, юха Ӏедална жоп а ло. Эцу Ӏедалан хьо жоп луш вацахь, дац, ахь хӀуъа дичи бесполезно ду-кх иза. ХӀунда аьлча и Ӏедало эцу наха дӀахӀоттийна ду иза. Эцу наха дӀахӀоттийна и Ӏедале ларам беш бацахь, шен-шен луъург деш лелчи а дац, и цунах бардак хуьлуш ю. ТӀаккха тахана динехь мегаш дуй, ара мегаш дуй бохуш дац, цара хӀуъа а юьйцур ю, хӀуъа а кега а дийр ду цара а дац. Ответственный вуй ша лелош долу хӀуманна тӀехь хаа дезаш ду-кх цунна. И при коммунистах дара вай, жоп луш а дара вай, жоп доьхуш а дара вай. Тахана жоп луш а дац вай, жоп доьхуш а дац вай. Шен хӀумах ша жоьпехь вуй хаа дезаш ду-кх и стагана дац. Эцу Ӏедало наха дӀахӀоттийна долу, цунна хьалха дац ша жоьпехь вуй хаа деза-кх и стагана дац. Кхана Ӏуьйра веана, араваьлча, шена луъург лелийча дац, цунна мегар доций, могуьйтур доций хаа дезаш ду-кх эцу нахана дац. А вешан нохчийн хӀуманна тӀедаьхкичахьана, цигахь цхьа а трагеди яц вайн, цхьа керла хӀумаш дац-кх вайн цигахь. Нового ничего нету, нового есть, хӀокху, но хӀара вайн юкъе далийна, хӀара бусулба дин ду аьлла. ХӀокхарна юкъехь ду и шорта новый хӀумаш. А вайна юкъехь адамаллица связать дичи, вайн цхьа а керла хӀума дац. Вай кхетар долуш ду, вай и заново возобновить дичахьана вешан хӀума ду иза, вайн трагеди яц-кх эцу хӀуманна тӀехь. Адамалла лело хуур доцуш дац вайн, хала хир дац-кх вайн. Бакъдерг дийцича, таханлера хӀокху нахана юкъехь чӀогӀа халам хир ду иза, делахь нислур бу-кх уьш, нис ца лахь, шайн хир дерг хаийтичахьана эцу нахана. Куда они денутся? О, дийцинчу дерг дац иштта, яри бер лазийнера дац. Юьртахь иштта бер, жима бер, тӀехьа машен дац, грузовой машен тӀе. ДӀайоьдуш хенахь тӀетасавелла, тӀетасавелла хилла, и как-то он там, я ца гуш, там где-то на повороте шен разогнаться динчу, бер тӀера а доьрзуш, амма бахар деллера-кх иза. ЧӀирий, ца чӀирий бохуш, къамелаш доладелчу хенахь, церан воккха стаг хьавеана, и чӀир йитара цо, и чӀир яц. Ну, цхьа условие хӀоттира шайх иштта, шайна иштта хьуна нислахь шайчарех дац. Бехк бац цунна, получается, как бы бехк бац цунна, ну, тӀаккха всё равно стаг велла ву. Шай иштта хӀума нислахь, шаьш тӀебаьхча шайна дуьтур долуш. И тӀелаьцна хилла цаьрга иштта дац, дуьйцуш хир дац, дӀадаьккхина цара и гӀуллакх. Цхьана суди ца делла, хӀума ца делла, хилла нисло иштта аьлла дитина дара. Кхано и первый тӀом баьлла, до гӀазкхи чу баьхкинчу хенахь, церан кхеран цхьа кӀант дӀавигина хилла. Район яц цигахь дӀавигина бехк боцуш, хьалаьцна бераш хьалуьйцуш дӀадуьгуш хенахь. Уьш до оцу Ӏедало бахахь хилла, уьш бац церан хьалха ваьлларш бац, Ӏедало бахахь хилла. Баха-бахана цаьрга иштта, иштта дагадогӀу шуна, дагадогӀу, иштта битина дагадогӀу шуна. И вуьтуш хенахь до, и условия дагайогӀу шуна, тхайн кӀант, тхан сан кӀант дӀавигина, и тхан кӀант араваккха, тӀедуьллу шуна аьлла. Цара араваьккхира-кх, араваьккхина, хьаваийтира-кх. Бехк боцуш дӀавигина вара иза, во-первых. Ну, церан иштта цигахь балха бара. Царна тӀедиллира цара, баха-бахана шайн цига балха бара, араваьккхина, хьаваийтира цара и кӀант. Бахархо, хӀинца ахь ма бохху, иштта история оттаелча. У нас даже есть случай, когда шен кӀант вуй, и оцу нахана дӀа а луш. Бехк боцуш ца хууш валар бер дера нисделчахьа, и шен бер дӀа а луш иштта. Меттигаш ю вай цӀахь. Иштта, да, такое тоже возможно было, да, возможно, хилла дерг ду иштта. Но опять же, закон должен быть закон. Депутат харжа-харжа. И смотреть надо за депутатами. Какой закон они, как голосуют, газета, там, печать дадеш, шайн депутат муха проголосовать, и гадеш, да, из телевизор чохь. Отдельный канал даже и голосовать деш, и закон заносить деш, вносить деш, как кто там реагирует, хьожуш хила еза канал. Нужно смотреть, шайн депутаташна тӀехь хьожуш, цара хӀун леладо хуур ду. Цара шаьш дӀабахийтиний цига балха, но не просто так выбрать йина ваьлла, хӀан, да шен болх бичахьана ваьлла, и там гӀуллакх дац бохуш лела ца лелаш. Хьажа везаш ву. Аш выбирайте, шуьга власть ю. Это депутат будут выбирать, и министров будут назначать, и разные подразделения будут руководители назначать. И винаг нам назначит, винаг муха голосовать, проследить надо за этим делом. А иштта махнуть на руку, а дит негар долуш дац иза. ХӀинца вай моду Идигов взял, подтасовал, депутат гулбиншев тани там, мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, статью поменять йина, по просьбе Яндарбиева. Яндарбиев уголовный кодекс приволок откуда-то, под себя он готовил это дело. ТӀом дӀабалаза болуш уже готовить дина цара иза. Чекхдаьккхина цара втихую. Масхадову передали, исламским. Бусалба цӀена пачхьалкх хьуна дӀакховдош ю хьуна, цуьнга дӀа а дара соскочил, кхетий? А потом его парафинил там. ДӀаелла, вот тот тоже не проверил, шега хьаелларг муха ю, хӀун ю, цхьана депутаташ голосовать, мишта ю список, и опубликовать дина дуй закон, дац, маца дина дуй голосовать. Динехь, он должен был посмотреть, тӀом боьдуш дина, всё, и отменяется, цхьа бусалба пачхьалкх яц, у нас не бусалба пачхьалкх, у вас светское государство ю, аьлла, юхадаккха дезаш вара. Он это пропустил, он не знал, там, их муха до, хӀун до, или не знал, или специально пропустил это дело. Да дезаш ма дац и санна долу хӀумаш пропускать. Должен был голосовать, наш милш ма хьавола меттиг, мил депутаташ бара, йоккха йош бара хьавола меттиг. Хьагайтал список, милш бу, кто голосовал, как голосовал, кворум хилий ша, ца хилла, какие как проголосовали, кворум хиллехь. Хьажа веш, и статья, можно, нельзя эту голосовать. Соблюдение подтасовки, хьан яр шайна, хьаэца яр шайна, яр Конституция, хьая яр хьала еш, ма вара, 92-й год Конституция. А хӀунда ца дина, я не знаю это. Может, где-то цхьана вылезет, я цуьнан кӀантиг хаьттина, цхьаниг хаьттина, цхьана гучудала дезаш ма ду иза. Йош, мел верг, хӀума ца олуш Ӏаш ву, хӀума ца олуш, дӀабоьлхуш берш бу, леш дӀабовлуш. И да, хьан ца дуьйцуш, ма дара дац. Следующий раз ца хилийта дезаш ма ду и хӀумаш. Яр исламское государство, хӀинца яр шаркъ хӀоттийний, яр диний, божи палса кийгдеш. Масхадов муха ца хаьара лоьхургахь хӀун дуьйцу аса? ХӀан, хӀара бусалба таин пачхьалкх вайга дӀаелла аьлла, дӀакховдош хилча. Чё он не знал? Уьш къийса луш бара-кх ша верг, и бусалба дин цу тӀе гӀерташ бохкуш бара-кх уьш, ша-ша бохуш, и шурнаш кхуллуш, ши кхидерг деш, хьайра Не, может, он не знал, ас боху, он человек военный, он, может быть, не знал, боху, как это менять, муха деш ду, иза хӀун деш ду. ХӀинца мы здесь объяснять деш, объяснять деш ма ду йо кхуза, муха хила дезаш ду, хӀун дан дезаш ду. Культура хууш ма яцара вай, не знали в тот момент, и культура, как оно делается, как оно должно быть. Голосовать, большинство голосов буй цигахь хьагулвелли, там должно быть 50 депутатов, их должно быть минимум, должно быть, допустим, и цхьа законаш менять еш, 26 или 27 кворум хила езаш цигахь. Там они должны сами написать, все депутаты, как что должно быть. А такие законы, которые меняют вообще государственное устройство меняют, а это должен голосовать, народ должен голосовать. Он должен был проверить, на кому голосовать, или маца дина ду, тӀом боьдуш дина ду, тӀом боьдуш болуш Конституцию не меняют. Не имеют права менять Конституцию во время войны. Там есть военные законы, эти военные законы исполняются. Судья в тот момент суды не работают. Должны работать военные тройки, должны работать. Принимать решения. Ой, цу юкъа вацара иза, как он не мог знать, а муха дуьйцу? Дера вара, цу юкъа вара, у них в интересах это было. 100%. Ещё раз говорю, он, может, эти законы не знал, как там, чего, может, не расписано было там, я ещё эти возможности допускаю там. Но со муха ма ца хаьа там, как ему передать, на хьавен, со оборден, метта маца хийцам, хьажа веш ма вара кехат айдина. Когда поменяли исламский мацинаш кхунах. Ой, хьекъал долуш саг ма вара документ составлять деш, целыми этими командовал. Он был военный был, он там не был. Военный, не политик он был, не политик он был, он военный. Я про него читал, он чисто военный был человек. Да, шен хьаелла подразделение там, он доводил до шика доводил, получается. Цунна цхьа и плач подметать деш лелаш ца хилла цунна подчинённый. Вы имеете в виду, он знал или не знал про подлог в Конституции? Да, да, да. Может, я допускаю, что он не знал. Про подлог вообще никто не знал. И подлоги вообще цхьанна хиъна яц. То, что ввели вот эту незаконно, из пункт в четвёртой статье, да, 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 вот этот пятый раздел там ввели вместо второго и шестого. И вот про этот раздел он знал, то, что ввели там туда-сюда. Но что это сделали, законно, незаконно, ещё так разбирать, да, ма деза цигахь. А то, что два других пункта изъяли, вообще никто не знал. Незаконно цу чуьра ши пункт изъять ма йина, хӀинца тӀехь ма хиъна вай оцу хӀуманна. Два пункта, которые... А? И боху ас, как раз он, может, и не знал законы, как это делается, как должно делаться. Я допускаю, что он не знал. Его в обман ввели, в обман олу украинцы. Его обманули, получается, ему там подсунули, Эрдоган кхузахь дӀалаьцна. Тептар Эрдоган, подменённый, дан нашёл. Цу хенахь тайное голосование яра и закон юкъадоккхучу хенахь цара. Цу хенахь тайный цхьа движение йина цара. Они сначала там Мартан тӀехь цхьана собрались, потом увидели, что там большинство, наоборот, не их соратники. Юха цигахь хӀун аьлла, кхуза бомба йоьллина аьлла, паника яьккхина, дӀо шайн уже запасной аэродром подготовить йина хилла церан. Цхьана помещение чохь шайчарна бен билеташ ца луш. Иштта трюк ю цара цигахь йина. Типа хӀара конгресс чеченского народа яра аьлла, иштта хӀума дина цара цигахь. Яра цхьа положение ма йий, тайное голосование йохуш, цӀераш билгал ца йохуш, потом просто количество говорят, и положение юьйцу. Такое не должно быть. Таких положений не должно быть в парламенте. Когда они ввели вот эту хренотень, государственная религия, ислам, да, цу меттехь цхьа типа иштта, ну, къам вовшах тоьхна, цхьа нах вовшах тоьхна, иштта дина бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу цара. Иза бакъ дац. ДогӀу шайн между собойчик хьагул а бина, между собой шарикат решить дан гӀерташ болу, потом туда другие собрались тоже, которые против их вот эти. Они хотели там принять этого Яндарбиева как единого кандидата и отменить вообще выборы. Короче, гӀуллакх ца хилла церан насчёт этого. А вот подтасовать эту конституцию им удалось ещё заведать заранее, да, якобы между там 21 депутатом, которых уже вообще нету депутатов, которые сдали свои мандаты. Кху чу чуваьлла Арнос, группе чохь цхьа дуьйцуш вара иза, Багал. Но он нийса ца баха цо, он догӀу шен цхьа и депутатский хан ю, вот этих времён долу хӀумаш шен цхьа депутаташ защищать беш, шен на этой волне дуьйцу цо. Ну, шен мандаташ сдать дина болу депутаташ, цул тӀаьхьа депутаташ ма яц уьш, Ӏалайла ин юхийчи къамо харжалц. Со тешар вара хӀинца, Масхадов цхьа хӀу цхьана кашаре хьаваьлла, хӀинца бажо, хӀара метта охьахаала, охьахаийташ. Цунна и ца хаьара аьлча, тешар вара со. Но иштта ма бахара ца тешар. ХӀа, Санчо, депутат шина ца хаьара вон. Депутаты, даже грамотные депутаты, которые там были, они не знали, что они изъяли вот эти два пункта. То, что ввели, вот этот пункт, знали некоторые. То, что ввели государственная религия, ислам, знали и знали, что это незаконно. ХӀунда аьлча соьга иштта хьаэлла иза. Ввести йина, но незаконно дина ду иза. А то, что два других пункта изъяли, это вообще никто не знает. Масхадов просто, Масхадову пришлось играть под эту дудку. Яндарбиев массо а Ӏуьрг волча чекх а ваьлла, шарикат, шарикат, вай исламский государство дӀахӀоттаеш ю, Джохарс шарикат дӀакхайкхира, оцо муха дуьйцу Сулеймановс? Это не мы, мы по военному времени жили, а шариат — это Джохар. Иштта хӀорш а лела, Джохарс юкъадоккхуш долу шариат ас юкъадаьккхина шуна, аьлла, цо юкъадоккхуш хилларг ас цу твердить дина шуна бохуша. Массанхьа лела чекхбевлла тӀаьххьара Масхадовиг яра юьзна бусалба пачхьалкхе дӀалокхуш я хьуна аьлла, Масхадовиг дӀаелла, потом у Масхадова под боком Арсанов сидит, тоже будулакский движенеш тӀехь ву, который ему говорит, шариат юкъа ца дохку, Аслан, сюда-сюда. ТӀаккха Аслан сюда дахьа хьой шариат вести дой, шен Арсанов вац, иза, короче, отстранить во. Цуьнан должность упразднить йо. ХӀунда еш ю аьлча, по шариату вице-президент, то есть вице-эмир или вице-халиф хуьлуш вац. Кхета шу цигахь хилларг? То есть эти на перегонки уьдуш бара уьш шариат. Да, да. Ша-ша хьалха волуш. Не, не, и Масхадов ца хууш вара аьлча, нийса ца хета суна. И хууш вара, и хууш волуш, он не стал это менять, он, наоборот, взял это на вооружение и пошёл дальше. Да, он взял, ему эти шептуны нашептали, как сегодня вот это, там, мудачой, украинцам ходят, нашим здесь ходят, бусулба дин иштта использовать дан ма дезий бохуш, да, цхьа хӀуманаш дуьйцуш, типа, вай и бусулба нах использовать бина, иштта хӀума дан деза бохуш, украинчиг и дуьйцу, и шариатский тема использовать еза, Будановс деш долу къамел, иза къамел ма дуй. Это хӀун дина я рассматриваю как инструмент туда-сюда. Иштта использовать дан деза а бохуша, по ходу, наоборот, шайн шариаташ ма дуй цара дӀахӀиттош дерш. И у них это и получилось, у гэбни. Цунах просто дуьйнал ца кхаьчча цунна. Дуьйнал ца кхаьчча цунна. Дуьйнал ца кхаьчар дац иза, дуьйнал. Суна-м хета иза иштта. Дуьйнал вай ца кхаьчча, дуьйнал вай ца кхаьчча, дуьйнал задний тоьхна, ша долу къам дуй цу хенахь, совершеннолетний возраст мел хилларг вуй, цигахь полностью на спущенных ваха а хиъна, дуьйнал ца кхаьчча, спуститься а дина. Цаьрга и хӀуманаш леладайтина, оцу жамаӀатчиг цаьрга. Хьажа, Ибрахим, хаьржина паччахь къомо хаьржина дӀахӀоттийна. ТӀаккха цу нахе хийца йиш ма яц, юха шен хан тӀе кхаччалц. Цо йина хӀуманаш ма ду уьш, цо ура аьлла, иза царел хьалха вала гӀерташ, уьш хьалха буьйлуш, хӀара хьалха волуш, иштта дӀабуьйлабелира цо. Наха къомо хӀун дийр дара цу моментехь? Цуьнга полный дӀаелла ма яра, хьо паччахь ву тхан, давай правь аьлла. И ша ваха лууш, и нуьцкъала цхьаммо хьа а лаьцна, охьахиъна ма вацара, ша ваха лууш, цу гӀанте охьахиъна ма ву и таг. Да, Санчо, есть такое. Санчо, есть такое. Вай задним числом ша даш умный ду вай. Мы как бы, я тоже умный задним числом. Поэтому, зная, что я задним числом умный, я вот эти моменты, так, к ним осторожно пытаюсь относиться, потому что цу хенахь суна даг ма догӀу, ша ваг корта песок чу а боьллина, Ӏаш ма вара. Но хӀара бандиташий, жуьликаший, хӀара жамаӀатший дӀайолаелла дац. Иштта хӀума ду хӀокхара лелийна, оцу депутаташа лелийнарг иза ду тоже. Полностью, и жамаӀатший цара чегӀа а бина, видимо, цигахь дац, генет беш. Вот так, Ибрахим, хӀинца муха эр ду иза, дац, хӀинца и Масхадовгера даьллехь, иза дац, хан-заман царна йистер ю, иза муха хилла а хуур ду, тӀаьхьа а кхуьур ду. Но хӀинца и шиъ, и нахана цхьанне хаа а ца хоуьйтуш, хийцина йолу цхьана подсказки царна, цхьамма де аьлла дина хир дац церан, шайн хьекъал кхочур дарий церан иза, и ши пункт хийца кхочур дарий церан? Иза ца кхаьчча, ца кхаьчча, это с Москвы подсказка. Цхьа хӀума просто я вот хотел бы прокомментировать цхьа постоянно и ситуацию. ХӀинца оцу хенахь можно было ли изменить, если бы Масхадова поменять на Бусхадова какого-то? Можно ли было поменять ситуацию? Соьга хоьттий, нельзя, олу-кх ас. Ситуацию поменять было нельзя. Сегодня, как бы, цу хенахь хилларг, цу хенахь цара как бы лелийнарг, таханлера хьал дуй, вот тахана уже цхьа как бы кхетам болуш, оцу шайолу оцу будулачествох, оцу мел долу хӀуманах кхетам болу нах буй, как сегодня вот. Есть люди, которые поняли, что это за будулачество. Иштта нах цу хенахь хуьларе, тӀаккха можно было бы. А так вот, как это было, так нельзя было бы это поменять. Масхадов дуьхьал ваьлча, Масхадов просто эр тосур вара цигара. Вара, вара, и боху. Ибрахим, цхьа момент. Цара эр тосур вара. Цара витар вацаре, хьо меттехь, я хьо чаркъан дуьхьал ву, хьо нохчашан дуьхьал ву аьлла. И ма ду, и митингаш еш, и баккхана хьагула а беш, иштта лаьтташ бу уьш. Идигови, Яндарбиев, милуш вош, Радуеви, Идигови, вож мила вара кхин, Яндарбиев, короче, и митингаш еш, бессрочный, и хронический митинг цига дӀа а хӀоттийна. Лаьтташ цхьаъ бу цунна пӀелгаш оьцуш, жижигаш дауш нахана. И ахчанаш мичара дийлина, хьовса деза тоже царна даина долу жижигаш цига. Яр, Ибрахим, ситуация цхьа жимма хьалаьхкинчхьа, на выборах, если бы Басаев къастийна валахьара, муьлха агӀор дуьйзур дара ахь, ситуация. Басаев вах исламское государство хилла-кх, Басаев вах. Не, он же вначале умеренный был. Басаев лозунг ца йохуш, лозунг цуьнга дӀатоьхна массанхьа. Исламский порядок, Басаев сурт долуш, массанхьа. Нет, ты перепутал, ты перепутал. Это Удугов был, исламский порядок. Удугов, Удугов, Яндарбиев, уьш бара уьш. Басаев, не, именно лозунг Удугова под его фоткой крутой вот этой было написано постоянно «Исламский порядок». То есть он именно на этой теме. У Яндарбиева не было исламский порядок, но его сама вот эта концепция, она была исламский порядок. А Шамиль был чисто демократ на тот период, и он предлагал вообще американскую модель государства, там, учебную какую-то систему и так далее. Ибрахим, он, в отличие от Масхадова, Масхадов мягкотелый, а он-то был более жёсткий, ярдин, ша. Никакой, цул чӀогӀа мягкотелость ю-кх цо проявить йинарг. Тигр далахь шена тӀера тилнеш кет, ну, со цхьа ле ца ваьлла царна, цхьа, там, иштта, вуьшта бохуш. Ну, образно говоря, ша тигр далахь тӀехь тилнеш кет, ша йолу и буддизм сацае ешар цо. Наоборот, дӀа а вахана, цаьрца цхьаьна а ветталуш, хатабби, матабби, и бид бажо волавелар, иза бехк ма биллалаш, ма дара аьлла. Ну, может, это была месть за то, что его не выбрали президентом, ши цхьа ход хилла гекъитан, игӀазлан нохале. Ши цхьа, его этот, ши цхьа, может, он считал, что он более достоин, тем более, если он свои какие-то обиды выносит на государственный уровень, то тем более там ещё хуже. Ша ма-аллара, дац, шен мозий кхобуш Ӏатийна, нормально дара иза, дац, ша элира, просто и дац иза, ша ваг дика ву уьш. То есть я имею в виду, Шамиль президент дика хир вара. Масхадов президент дика хир вара, тем более церан керахь ни хрена да дац, парламент керахь ду иза. Важа Удугов вуй, даже Удугов бохуш долчу мо дуй, цунах а дика президент хир вара. Цхьа проблема яцара и президент хила. Даже Закаев вуй, Закаев президент хила дика хир вара. Нету никакой проблемы в их президентстве абсолютно. Дика вацари, дика вари. Любой хӀокхуза Австрияра голубой ву, муха ву ца хууш волу президентал дика хир бара-кх уьш, или примерно и санна хир бара-кх уьш. Цхьа проблема яц. Но когда у тебя под боком русская пиздерация, я извиняюсь, так ты не можешь просто дика президент хила. Ты там должен быть тӀема волуш, молланаш етташ, задний проход яр олуш хаза дац, а бехк ма билла, на эмоциях дуьйцуш ву со. Цхьа иштта хила везаш вара цигахь тӀаккха. Плюс хӀара ша къам дуй, хӀара вай къам ма, и хӀу буддизм ю, с чем мы столкнулись, цунах кхета дезаш дара. Тахана кхеташ ма дац вай. Цу хенахь тем более ца кхета. Оцу дин тӀера ахь ца валош лелаш дац вай уже. Кхо третий год идёт. А так и цхьа дуьйцу вай Масхадов, иштта вари, вуьшта вари. Тут нормальный президент вара-кх иза, цхьа кхин цигахь хӀума дац. Просто знать надо было, что это за буддизм, что вообще юххе это мегаш доций. Абсолютно. Цхьа эттехь юххе это мегаш яц. Юха, ещё добавить, не, юха находился ещё муфтий Кадыров. Вай шаркъ отташ ду бохуш лелла волу дац? Да, ну, они, видишь, вся их борьба, да, вот, которую они устроили там, вот эти суфист versus ваххабист, она устроена вообще, вот это Кадырова, джамаатовские движения, это не основывается не на том, что одни говорят, что государство должно быть с государственным устройством, а другие говорят, что какая-то шарикат должна быть с исламским государственным устройством. Иштта ма яц цигахь. Там обе стороны за исламизировать государство, шарикатизировать его, ну, просто вид с разных боков у них. И ма дуй цигахь, этот же Кадыров, он сидел и говорил, шарикаты, это только спасёт нас, исламское государство, наша конституция, Коран. Конституцию можно нарушать, дуй нарушать можно, потом, короче, Коран нарушать ца дича. А вот эту вот персону, вот эту вот подружку, её туда взяли, запихнули Идигов и Яндарбиев своим вот этим подлогом. Из-за их подлога муфтия стал государственным чиновником. Шен мац муллит деш цхьана, Хоси-Юрт иза, или цхьана Гудурмеса, или цхьана лам буьххье цхьана веданахь, бен дӀа а дац цхьана шен цхьа мечеть хӀоттина, цу чу а хаавина, шен ша йолчу еш йолу и чалмаш ша йиг цунна закупить дина, цига ваха а хаавина, хӀа, хӀокху вот здесь мули, сколько твоей душе угодно. Цу чу хаавина, дӀа а вигина, чу хаавичхьана, вайла ма волар иза а кхиберш. Они взяли из-за этого подлога, вот эта муфта стала частью государства. Эта муфта стала отныне чиновником государственным, который выносит законы и сидит, шепчет президенту, хӀунда аьлла, хӀара иштта дан дезий, хӀара хӀунда аьлла динарг дан дезий, кхузахь а дуй къарбан мегаш буй бохуш. ТӀаккха важа дӀа а ван дуй къарбеш бу. А тӀаккха хорш бу Шамили, Яндарбиеви хьан тӀе озавина, хьан войла кхуза аьлла, цхьа хӀунда аьлла динарг по шарикату жоп дала деза баха. И если в случае Басаева, Басаев там честен, потому что Басаев его по шарикату действительно хочет притащить туда за уши. И Басаев думает, что шарикат — это какая-то правдивая система. Цигахь по его физиономии гуш ма ду. Они его туда притащили, хӀинца по шарикату, хӀокху къарбина дуй, хӀокхузахь нарушить дина Конституцию. То есть дуй къарбар ма хуьлу иза, если ты пошёл, поклялся, что будешь соблюдать Конституцию, и потом её нарушил, то ты нарушил клятву, данную народу перед этим всеми на выборах своих, на инаугурации. Цундела Шамиль думает, что по логике, по-человечески, по закону, по правде, по справедливости его можно сейчас наказать. Шамиль иштта веана ву. А Яндарбиев жӀаьла дӀа а доьллина веана ву, къиг дӀа а йоьллина. То есть со своим шкафом пришёл Яндарбиев, в котором скелет. И сидит тихо, ничего не говорит. Человек, который подлог совершил в Конституции, хьавеана по шариату. И реза вац цу чохь. По шариату ма йина кхара подлог. Кхара не мегаш ма ю, по шариату Яндарбиев имел право делать подлог с Яндарбиевым. Хоть под ше воре де кӀела фугас положить, ради Аллаха, ради религии Аллаха, подложить им подлоги. Иза йиш ю церан леладан по шарикату. ТӀаккха иштта хьабаьхкина бу хӀорш Масхадов с Кадыровым, с тем, кто его научал, с ним пришёл. ТӀаккха вукхо бах, хӀунда аьлла дуй беана нах къарбан йиш йолуш бу, цо кафарат дичхьана, лай мукъа а ваьккхина, хӀунда аьлла аша бузичхьана, айда, аьлла, къарбан йиш йолуш бу баха. Да, Яндарбиев сидит там, Яндарбиев возникает. Я Шамиль Басаев охренеть дина, а шу цийца дуй къарбан йиш хилча. Иштта хила йиш йолуш дац иза, аьлла, уже цу чуьра дӀа ара ихкина вогӀа важа дац. Цецвелла, да, удите. Раваъул Баян ду иза. Раваъул Баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийца меттиг доццо дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй къарбан некъ бу цунна, цо пайда деш шена гучудаьлла, гӀоле дерг гучудаьлла. Цо биънарг Конституци ларъеш аьлла дуй биъна хилча, Къуръан и Конституци йохуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладарх, цунна каппарат хьара, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вай махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара а дуьйна, хӀума доцу хӀума лера дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй баара дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, ле кхузткъа стагана яа маьӀ яр ду, ле кхо марха кхабар ду, ле лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хилча, и къарбар шарӀо сацадаьккхича цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьарча дерг. Ткъа гӀоле дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду, и жайна долуш охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, иштта доккха бохуш къамел деш хилча, со кхечу положение, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Хеташ, вот эта муфта, вот эта муфта, она взяла их всех полностью, переиграла. Хета, шайн кафарати, мафарати. Хета со, цхьа хаттар далита хьай. Масхадовс дуй сен тӀехь биъна? Къуръан тӀехь биъна я Конституци тӀехь биъна дуй? Построить исламское государство. Кто давал цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша Конституция — это Коран. Противником введения шариатского управления. Год глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». ИбрахӀим, хезарий хьуна, Масхадовс Къуръан тӀехь биъна дуй, ша паччахь дӀахӀуттуш, я Конституци тӀехь биъна цо дуй? Точно соьгинца аллур дац, дуй биъна-кх цо. Сен тӀехь биъчи, къарбан мегаш буй, сен тӀехь биъчи. Дош дац нохчичун, дош. Не, не, не. Конституци тӀехь цо дуй биънехь, къарбан йиш яц цунна иза. Къуръан тӀехь биънехь, ткъа и Конституцех шен луъург дан йиш йолуш ву иза. ХӀа, хӀа, не, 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 не. По шарикату, по шарикату, там плевать на это. Во-первых, Кадырка там говорит, что он, цо вообще къар ца бина, потому что Къуръанца дӀавоьдуш ву иза. А даже къар бина хилчи, шен кафарат дина, или лай мукъаваккха, или кхо марха кхаба. ТӀаккха тӀера долу цунна иза баха. То есть он сделал, он их всех там наиб сделал им. Кхетий, хӀорш вовшах чуть-чуть маьӀнаш хӀиттина, хӀорш оьгӀаз после этого суда там пхичо, вот это друг против друга хийро юй, и настроить еш, иштта движение цигахь хилла. Ну, ша йолу ответственность цунна тӀе йиллича нийса дац, потому что Будулакши, Эндерби, Варит, хӀара не менее вреда нанесли в ровной примерно степени, как и этот по-русски, так и эти Будулаки. Зулам дина цара вай пачхьалкхана. ХӀун элира сан? Цо, хӀун ю хӀара, цо йина харцо мичахь ю? ХӀун, сен тӀехь дуй къарбина цо? Ну, это подробности я не знаю. Это кто знает, или надо это узнать. Но факт то, что Кадырка сам подтверждает это. То есть он Конституцию цо нарушить йина. И Кадыров объяснил, что Конституцию цо нарушить йинехь, Къуръан шен нийса, Къуръано бохург деш шен нийса дӀавахча, как бы иза велла боху цо. Конституци Къуръанца йохуш яц, Къуръано бохург деш дӀавахча велла иза. То есть это его шептун, тот, который ему наущение сделал, антиконституционные действия какие-то делать. Иштта хӀума ду, иштта бала бу кхузахь берг. Он ему прямо говорит, и Конституция хӀума яц, вай Къуръан тӀехь дӀадахча дойла. Он ему прямо говорит. Конституция хӀума яц. Къуръан тӀехь дӀадоьлхуш ду вай, всё. Иза дикха цара. Огонь, Масхадов полностью связан по рукам и ногам. Государственная религия ислам введена. Муфти посадили ему в зад. КӀел а хаавина дац. И он сидит, муфто бохург деш, шарикато бохург деш. А против шариката же не попрёшь. По шарикату нийса ву-кх и цу чохь, гирий шуна. Всё, вот хӀара ду-кх и шарикат. Ну, хӀун яа динарг да, цари шарикат дезий вайн, хӀун яа динарг да. И цигахь хилларг пародия яра на шарикат. Яра пародия. И Идиговси, Яндарбиговси шен демере яхийтарх, и порода йира цунах, цийнаш уьш бу-кх, и ши, иштта саг бу-кх, и цунах порода йинарг. Цу пачхьалкхах. А дальше уже по накатанной дороге дӀадахара, хьо ма-аллара, вай по Корану доьлхуш ду. По Корану вай дӀадаха дезаш ду, конституция вообще хӀума яц боху дара-кх. Мила ву иза? Кадыровс. Полностью оцу гӀаскхиш боху, чекхделларг цига. Полностью, как им надо. Они это через шарикаты провели. Ну, гӀаскхи шаьш хьан ца боху, Шевченковс. Мы это готовили, способствовали, дерриге хьадечу вац, гӀаскхи шаьш ма ву хьадечуьш. И ничего не скрывают они. Дера, и шадерг вайна хӀинца селхана ду иза, дац, хӀинца тахана иштта цхьа мелла, иштта цхьа атта хета вайна иза обсуждать дан. Ну, хӀинца и тахана Ӏотта а делла вайна, и ган а ги вайна, и хӀума дац иза. Ну, факт, вешан нохчаллий тӀера, вешан государство тӀера, вешан конституци тӀера девллачу чибая вайн тешнабехк ца хилли хаа ма хаьа вайн, тӀаккха и тахана юха а кхане ю-кх вайн. Эцу кхане долу хӀуманна тӀехь юха а вай и лело оьшурий теша, вайн хаа дезарий теша, иза дац, хӀинца тахана санна юха а через несколько лет даьлча дац, цхьа хӀума хийцаделча юха а и обсуждать ца деш, факт, вешан хӀуманна тӀера девлла вай, даьхна вай, аса гӀазкхиш даьхна, хӀокху муьжгишка а даьхна. ХӀорш нохчий бу ала мегар дац, муьжгий уьш дац. Цхьа а хӀума доцуш, цхьа а бух боцуш долу дац. ХӀинца чохь олуш хенахь цо лай дӀахецарий, хӀун динарг дуй баа мегар ду. Хьажахь, и хӀун дина хила деза, лай вай, лайш болуш долу, хӀун дина хила деза иза дац. Хьан воккхахь, хьан конституци ю дац, хьан наха тӀелаьцна дац, адамийн бух бу иза дац. А цу тӀера девлчий бай галдаьлла дуй иза? Дера дац-кх. ХӀинца селхана гуш ма ду вайн, тахана обсуждать деш ду вай иза, вешан эцу хӀуманна тӀера девлча, вешан Ӏедал тӀера девлчий бай вай галдаьлла ма дац и хӀума. Эцу тӀера вай даха а дехий, гӀазкхиша даьхна а эр ду вай, и гӀазкхиш бохкабелларш вайнаш бацара, вайнаш бу бохуш берш бацара. ХӀара тӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа и дӀахӀиттош, и шариӀаташ хӀиттош, и хӀиттош, важа хӀиттош, ша дерг дац, хӀокху хене дели, 25 шо хан а ели, хӀун юьхькӀам би цара шайн шариӀат царна? Мичахь би цара и юьхькӀам? Хьан тӀехь би цара и юьхькӀам? Цхьана хӀоттийна хӀума а дац, я йистехкхина хӀума а дац, я хазал ца гайтина, я дикал ца гайтина, я боршал ца гайтина, я къонахал ца гайтина. Цхьанне хӀуманна тӀехь. Тахана ша беш ша йохкийла хӀара хӀумаш дац, хӀара Идигов гӀера, хӀара Закаев гӀера, и шайн, и государство йохка а йоьхкина, арабевлла болу хӀокхарна хӀун юьхькӀам хилла? А? Я вукхарна хӀун юьхькӀам хилла? Я вайна муха хир бу юьхькӀам дац, вешан хӀуманна тӀера девлча дац, вешан Ӏедал тӀера девлча. Вайна хилла, мичахь хилла вайна? Цхьа меттиг юй вай йийца? Я ма яц вай иза дац? Хуьлийла а дац иза. Ткъа хӀинца кхана а юха, хӀинца тахана иза лелош ма ду хӀара ша долу адам а дац, дӀайса декъа, дӀайса кхиссина дац, шариӀат я, иншаллахӀ я бохуш дац. Лелош я шариӀат дац, я иншаллахӀ дац, я цхьа а хӀума дац кхара лелош дац. Ничего. Я шайн конституцехь беш бацош, и шаьш шариӀат кхоьллинера, хӀара а динера, шаьш власть хьа а эцнера бохуш берш, и конституци дац, ягу гӀерташ бохуш дац, цӀога боху кхеран. Церан массеран а дац, Ӏедало, адамо хаьржина шайн Ӏедал ду иза дац, и цхьанне деги дац, дӀа а кхоссалур яц, хьа а кхоссалур яц. И бехке гӀерташ уже 25 шо хан дӀаели дац, и дӀаяьлча а дац, тахана а юьйцуш ю. Вай юьйцуш ма ю, вай я ма ю иза. А? Иза Европехь болчарна ца хаьа, и Западехь болчарна ца хаьа, и иштта дуй. Дера хаьа. ХӀорш нириш юй ца хаьа, хӀорш бохкабелла нах буй ца хаьа, дера хаьа. ХӀокхарна тӀехӀуттуш мила ву? А? Цхьа а ма вац царна тӀехӀуттуш. Цара мичахь бина, хьан тӀехь бина цара юьхькӀам, а? Шайн шариӀатца, шайн хӀунех динчуьнца, шайн АллахӀца мичахь бина цара юьхькӀам? Цхьа меттиг юй вай йийца, вообще юй вай Цхьана а агӀо йийца юй иза? Дер яц. Тахана цундела дийца а деза, обсуждать дан а деза, и кхана ца хилийта. Дала мукъалахь хир дац вайна, догӀур дац вайна. ТӀаккха и сих-сиха хьахош хилча дац, дика хир ду-кх, вон хир дац-кх и. ХӀинца со тӀаьхьа ца кхуьуш волу хӀуманна шу дистхуьлуш хенахь, дика хӀуманна тӀаьхьа а кхуьу, юха-юха керла а долу, дицделларг дага а догӀу, хӀан бохуш дац, хӀан бохуш дац, иштта дага а оьху, ткъа иштта, массарна а иштта кхочург хир ду-кх иза дац, цхьа вочу хӀуманна арадевлла а дац вай, доцург дуьйцур долуш ма дац и вай, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлийла шуна. Я всё равно против того, чтобы всю ответственность возлагать там на Масхадова как президент иза вар бохуш, туда-сюда. Да, президент иза вар, и он первый стоит под этим ударом, но там, чтобы это понять, Тесла олу ша кхеташ вара цу хенахь и хӀун аьлла, и хӀун ду. Тесла кхеташ вара, но Тесла шен цхьана цӀахь кхеташ вара-кх иза. Кхиболу нах кхеташ ма бацара, хӀун ду. ТӀаккха абсолютно понятие йоцуш. Я цхьа вай с чем мы столкнулись, понимание йоцуш, в этой ситуации. Плюс, если народ тоже не понимает, что это, надо его просвещать как-то. А иштта даже кхетча а боху аса, ша президент кхетча. Народ же тоже надо будет просветить, потому что юха ахьа цхьа шарикачу нахана ван оьшуш дац аьлча, тахана гуш ма дуй вай. Это то же самое, что щас Путина, бег-бег Путина бина, основной русский никто не виноват бохуш, никто не виноват, один Путин виноват боху. И ду. Да, и хил, так не бывает. Да, мат, и мат тервайн хӀоттийна на тот период, это был чисто мат. Ты и ни туда не мог, и ни сюда, и ни взад, и ни вперёд, цхьанна агӀор. ТӀаккха чисто вот шарикатис, ну, как бы, дан дезарг дац иза, но шайн хетачу агӀор дан дезарг ду-кх церан. Шариат деза олуш, ша йоьдана шеташ туху хан яц, иштта и хан кхочур деза те, цу хене вала ша. ЖӀарш до, йоьдана шеташ ца туху, барт гӀатталаш ша шариат. Ма туху хьо Ӏарбо вацара. Шеташ Ӏарбош бан ечаш яц. Нохчаш шеташ ечаш яц. Эмкал хьалха дӀахӀоттина, эмкаллиг тухуьйтур ю. Вот эмкал ший лелахь. Шеташ туху. Или лама ю, ламаш лело еза. ХӀара хӀинца хӀара хӀума дац, хӀара иштта дӀадуьйцуш ду хӀара, хӀу дийна дӀадуьйцуш. ТӀаккха а цхьа хӀуна Аллахьан закон дуй, Аллахьо иштта ма бохий. Озуш 21 векахь, 7 векахь акхаро яц, тахана а лар тӀехь а йолуш. Церан законаш санна ца вахало, дӀа ца вогӀало. Шаьш нах хилахь, хӀокху закон тӀехь Ӏуьйранна ара а довлий, Ӏуьйра ламаз до, пхьуьйра ламаз до шайн чу кхача хьовсуш, шаьш чу доьду ца доьду. Шу цхьаъ чу гӀур ма вац, ткъа тӀаж дӀадовлуш, лар тӀе хӀума дац хьаъ дийцчи. Хьехамарах чекхвелла, шу шарипаташ, бурикъаташ, цӀарикъаташ, гӀад Ӏамале, инаш хӀара къам чу са дац дича, шайн ден дакъаш текхадаьраш. Долчу дӀагӀой шаьш нахе хьаюьйлуш Афганистан, о тайкӀелахь, шарипат муха гойтур ю шуна. Ӏадийла, законна шарипат ма ю Афганистане, нах яц шу. Эх, маршалла, везан Дела, ахь мел бохучунна тӀехь подписаться дина-кх со, амин ала суна хаа ца хаьа. Дала къобалдойла ахь мел дуьйцучунна тӀехь дац, ахь мел аьлла долу дашана тӀехь подписаться дина-кх со, Дала мукъалахь. И Дела реза хуьлу хьуна, къонах кӀант ву хьо, везан Дела. Хьуна дика а волуш волу ваша ву хьуна со, Дала мукъалахь, ахь мел аьлла долу дешан тӀехь ву со. И Дела реза хуьлу хьуна, тӀаккха а юха постоянно Дела реза хуьлу хьуна, хьале. Хьалха чӀогӀа реза вацара со хьуна. Хьо оьзда волуш воьху кхидерг доккхур, валлахӀи, кхидерг къамел-м дац цаьрга. Шен Делан неӀалт хуьлу царна, шен Делан неӀалт. Дела реза хуьлу шуна, кӀант. Ца Ӏийкхош, со карзах ца яхча. Дела реза хуьлда хьуна, Халиф, йо, тӀаккха. Маршалла ду массаьрга, со дика хезий шу? Слабо хаза, тайзан, маршалла. Цхьа гена сан хеза, маршалла. Машен тӀехь ву Сибрен, цундела хир ду. И до, иза накъостаца хьалхо хаьттар, и дуй Масхадовс Къуръан тӀехь биъна или Конституци тӀехь биъна аьлла. И цунна хьан жим ву яра, маьӀна дало, маьӀна боху дуй, и объяснить надо этот вопрос. ХӀокху дуьнен тӀехь стаг пачхьалкхан куьйгалла вогӀучу, дажир вогӀучу нах, массара а керста пачхьалкх хуьлура и, бусулба нехан пачхьалкх хуьлура и, и дуй я керста пачхьалкх Библи тӀехь бууш бу, бусулба пачхьалкх ша Къуръан тӀехь бууш бу. Ну, амма иза Къуръан тӀе куьг диллина дуй муха бууш бу? ХӀокху халкъо хӀара суна делла долу дарж, хӀара пачхьалкх ларйийр ю ас аьлла. ХӀокху пачхьалкхехь долу Ӏедал, закон, конституци ларйийр ю ас аьлла. Иза Къуръан тӀехь бууш дуй бу уьш, кхетий шу? Иза кӀанто хаьттина хатта цхьа подтекст йолуш санна хийтара суна. Цундела боху ас, Къуръан тӀехь биъна Масхадовс дуй. Амма иза Къуръан тӀехь цо дуй бууш, и конституци юй, вай халкъо харжа а хаьржина, хӀокху пачхьалкхехь, хӀокху законаш, хӀокху Ӏедалца Ӏер ду тхо аьлла, и конституци тӀехь ца биънехь, ну, иза Къуръан тӀехь иза конституци ша ларйийр ю аьлла биъна цо и дуй. Кхетий шу? Цо и дуй шен галбаьккхира, иза конституци тӀера дӀа а ваьлла аьлла боху аса. Цу вела шу? Цигахь Ӏилча конституци дара, Къуръан дара, Къуръан тӀе куьг диллина дара, конституци уллехь лаьтташ дара, зелёный долуш. Царна вообще бен дац, царна, а шу деш юкъа дала тойзан, царна вообще без разницы, Къуръан тӀехь а биънехь, муха а биънехь, ахь хьаэца Къуръан дӀадиънехь, хьо нагахь санна шарикат дӀахӀоттадеш вуй хьо, любой Къуръан дӀадан йиш йолуш ду-кх хьан, такие я. Кхета со, но ас бохург, оха дуьнен тӀехь конституци тӀехь дуй бууш ца хуьлу, процедуры такой нет аьлла боху аса, суна ца а там, буддисташца муха бу ца а суна дуй. Ну, на Конституции нигде не клянутся, а клянутся на Библии или на Коране. ХӀунда аьлча религиозный книгаш ма ю, Конституция — это не религиозная книга. Конституция — это свод законов, который народ для себя принимает и одобряет. Будем жить вот в таких правилах, законах, олий. Кхетий шу? Цундела цхьацца берш ца кхеташ хуьлу аьлла боху аса, Ибрахим. Цхьацца болчара и цунна тӀехь цхьа сиз хӀоттабо, Къуръан тӀехь ца биънера цо, Конституци тӀехь биънера цо, олий. Кхетий хьо? Конституци. Тойзан, у тебя неполная информация. Конституци тӀехь дуй бууш а боху, тӀе куьг дуьллу Конституцин, пачхьалкх шорта ю. Может быть, хӀун пачхьалкх шу, суна ца хаьара хӀунда аьлча. ЦӀе йоккха яра цхьа а пачхьалкх. Уггаре дуьхьал Россия ду-кх аса, кхидӀа дӀасахьаьжча хьуна шорта гур ю-кх уьш, Конституци тӀе куьг дуьллуш дуй бууш. Хьан гина-м, хьан хезна-м дац, Библиш яц цара лелош верг? Путин Яц, яц. Яц. Ельциным яц цхьа а Библи хӀума, Конституци дара-кх. Дарий, а тӀаккха гӀазкхаш дерг ца а суна, цивилизованных странах все клянутся или на Библии, или на Коране. Иштта утвердительный чӀогӀа вон олу, цхьа подтверждение йоцуш. Дукха пачхьалкхаш ю, дукха пачхьалкхаш ю, например, ой, дукха хир ю. Со Ӏаш волу пачхьалкхехь тхан премьер-министр хийцалуш шена, он клялся, Библи тӀе куьг диллина, Библи яра цунна юххехь ерг. Аша ма боху, Конституция яра, но толстая книга Библия, суна сайн гина хӀумаш ду уьш. Религиозный. Ой, иштта Америкехь ду и, хаьа суна, массо пачхьалкхаш яц аьлла волу со. Конституци тӀе куьг дуьллуш дуй бууш берш бу. Ну, хилийта хӀума дац, не принципиально, не в сути дела, ас боху вай. Масхадов дуй биа, Къуръан тӀехь биа. Но это не меняет тот факт, что он нарушил Конституцию. Кхетий хьо? А Конституция была светская, где сказано, что в Чеченской Республике Ичкерия любой гражданин имеет право исповедовать и не исповедовать любую или не любую религию. Точка. Светское государство. Не по Корану и Сунне, как Идигов с этим, с Яндарбиевым подтасовку сделал, тем самым нарушил, тем самым антиконституционный переворот йира цара втихаря. халкъана ца хоуьйтуш, при закрытых дверях, не в полном составе. Некоторые депутаты об этом не знали, и им об этом не сказали. Просто шен луъург чекхдаьккхира иза наха. ТӀаккха Масхадовна ца хаьара ша велла дӀаваллалц Конституци шена иштта подлог йиний. И ца хаьа суна, цуьнан коьртачохь хилларг ца хаьа суна, мы говорим то, что мы И муха эцна иза? Дала везийла, марша вогӀийла. И в защиту Масхадова ала лаьара суна цхьа ши дош дац. Даже и цу меттехь цунна хиънехьара иза. И цу меттехь вуьтур волуш бацара, и пӀелгаш Ӏуьттуш, и Яндарбий вара, и Идигов хир вара, и мел волу тӀемало ву бохуш, генералаш бу бохуш хир бара, и шаркъ бохуш тӀаьхьабойла лелаш бара цунна массо а уьш царна. И дагадайта деза цигахь. Это ж не он один там эти шаркъ бохуш лелаш бара уьш. Остальные тоже лазили, шаркъан тӀехь вац и, бусалба динехь вац и бохуш, и бусалба дин хӀун ю ца хууш. Бехк ма билла. Луьхаг, суна хӀун аьлла хета, хьан, хӀинца гой, хӀинца хьо, суна, хьуна ца хууш стаг ца хууш ма вацара аьлла хета Масхадов, хӀунда аьлча воккха стаг вариг, офицер хилла, советский армехь ши Ӏилма долуш стаг вара, образование йолуш. Он не мог не знать такие вайшинна хууш долу мелочи. Он прекрасно знал, что он нарушил Конституцию, аьлла хета суна. Но его окружение было таковое. Иза окружение юй цунна гондахь болу нах, цунна тӀегулбе, и цара дира и. А Масхадов бехк хӀун бу, что он поддался этому давлению. Цу дац цара Конституци тӀехь, бацара Конституци соблюдать йийр ю ас. Гарантом Конституции ву со аьлла, и ши тӀедиллина долу халкъо дарж дуй, и чекх ца даьккхара Масхадов. И ду цуьнан и, цо цуьнгара ял и гӀалат. Что он поддался давлению окружающей среды. Нуьцкъала хьалаьцна вахийна ма вац и цу гӀанта тӀе, шена цига ваха а лиъна, тӀелаьцна дарж ма ду цо иза. ТӀаккха ша, ас бохург, со просто оцу хӀун йо, царна тӀекхиа ваха гӀертара со. ТӀаккха и оцу къоман дуьхьа аьлла вахана ма ву иза, дукха болу нах кхаж тесна, тхан векал ву хьо, оха векал вина хьо, дальше управляй нами аьлла, дӀавахана ма ву иза, цу гӀанта тӀе вахийна ма ву иза. ТӀаккха цара, он, получается, подлог цо а йина-кх цигахь. Нах Ӏехийна-кх цо. Он не принял. И ду, вот, и ду ас бохург, вайшимма бохуш дерг цхьа хӀума ду, но с разными словами дуьйцу вайшимма. И дина цо просто ас бохуш дерг, что послужило причиной, кхетий, и ца хилар хӀинца, Дудаевс и дийр ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча хийла цунна иштта давлениеш еш хила ма хили, гондахь болу нах. Но он держался на своём. Но и Масхадов, и муха эр ду, и характер дуьйнал ца кхеча а цуьнан. Иза халкъ доцца аьлча, цхьа грубо аьлча, просто они вот народ кинули. Халкъ Дудаева дерун. Цига. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагӀала ва баракатух. Уважаемые братья и сестры, я действительно получаю большое удовольствие, большое удовлетворение присутствовать здесь, истинно историческом, на большом форуме. Конечно, сегодня тяжело говорить, потому что действительно меняются времена во всем мире. 2 года назад, когда шла ожесточенная кровопролитная тотальная война в Чечне, никогда мы не думали, что президент Чеченской Республики Ичкерия будет присутствовать в такой большой стране, в большом государстве, в Америке, в столице Америки на таком форуме. Но Аллах велик, Всё в руках Аллаха, и Он нам предоставил такую возможность. Я хочу выразить своё уважение, уважение своего народа этому форуму и всем братьям и сёстрам, которые присутствуют здесь. Ещё раз выразить свою благодарность за честь, оказанную мне, быть почётным председателем этого форума. Я считаю, что эта честь оказана моему многострадальному чеченскому народу. В Чечне была война, тотальная, жестокая, страшная война. Эта война принесла большие страдания чеченскому народу. В этой войне погибло более 120 тысяч ни в чём не повинных людей. Но волей Аллаха и с помощью Аллаха мы выстояли в этой войне, выдержали эту войну. Весь мир отвернулся от нас. И все сделали вид, что ничего не видит и ничего не замечает. Аллах был всему этому свидетелем, и Аллах был помощником нам. И поэтому мы сегодня с гордостью заявляем, что сегодня на территории Чечни, Чеченской Республики Ичкерия нет ни одного российского солдата и никогда не будет. Нам всегда говорят, почему вы всегда вот противостоите всему этому, почему вы всегда воюете, почему всегда Чечня является эпицентром всех таких страшных событий на Кавказе. Мы говорим, что чеченцы по духу свободные люди, они родились быть свободными. Не признают насилие и могут быть зависимы только от Аллаха, больше ни от кого. Чеченцы, когда приветствуют гостя, этому гостю говорят: «Приходи свободным». И когда гость уходит, тоже ему говорят: «Уходи свободным». Поэтому, когда мы говорим, что мы строим независимое чеченское исламское государство, мы говорим, независимо для нас — это право на жизнь, существовать на этой земле. Есть определённая закономерность истории чеченского народа. Когда мы лояльны кому-то, когда мы не сопротивляемся, когда мы делаем вид, что зависимы от кого-то, нас уничтожают, убивают, и наш народ погибает больше, чем в активных боевых действиях. В 1944 году, во время тотальной депортации всего чеченского народа в районы Казахстана и Сибири, мы оставили там 60% своего населения. Когда мы сопротивляемся и с оружием в руках защищаем честь и свободу и независимость, всего лишь погибает 4% населения. Поэтому независимость для нас — это право на жизнь. Исламское государство, когда мы говорим, мы строим исламское государство, потому что мы мусульмане, и родились мусульмане. Потому что в соответствии своих обычаев, традиций, быта, нрава и менталитета своего народа нашли все ценности мировой цивилизации, справедливости и свободы только в исламе. Мы строим исламское государство, отвергая всякое насилие, экстремизм, фанатизм и терроризм. Сан цхьа комментарий е вай цу аьлла дешнаша. ХӀинца цо аьлла хезарий шуна, мы строим независимое чеченское исламское государство. И дешнаш али цул хьалха элира цо, чеченцы приветствуют, приходи свободным, уходи свободным. И бохург ду хӀинца цуьнга ладоьгӀча, и тагана и вопрос тӀехь грамотный ца хилла и Масхадов. Элементарно он сам себе противоречит в этих двух-трёх фразах. ХӀунда аьлча, если он строит исламское государство, и нохчийн Ӏедал дуй, приходи свободным, уходи свободным, уже не работает. Кхетий шу? То есть исламском государстве ахь ца олу: «Приходи, уходи свободным». Ахь хӀун олу? «Ассаламу алейкум» олу. И цу хӀуманаш тӀехь, и цу хӀуманаш тӀехь безграмотный хила и Масхадов. Только я ещё тебе более скажу даже. Ибрахим, даже в светском государстве ты можешь быть свободным. В светском государстве можешь сказать: «Приходи, уходи свободным». Но в исламском государстве, то есть в нашем случае исламском религиозном государстве, там нету вопросов свободы, яц цигахь, там есть религиозные догмы, всё, ты на этом шаг влево, шаг вправо, маца баьхча а дена расстрел. И цу хӀуманаш тӀехь грамотный ца хила Масхадов. Он говорит, опять же, в конце своей выступления: «Мы нашли всё вот то, что у нас в народе, свобода, справедливость, всё это нашли в исламе». И ислам дойуш ца хила иза Масхадов. Кхетий шу? То есть этот человек, хӀинца вайна хууш долу ислам хӀун ду ца хаьа иза нахана. И ду, и деш безграмотный нах хила уьш. Ас боху ду, нахана, Ибрахим, со и стагана луьйш вац шуна со. Ас хӀунда дуьйцуш ду и хӀумаш, вай тахана гина хӀумаш ма дай уьш, цундела мы просто анализируем урок прошлого. И хӀунда деш ду? Кхана Ӏуьйранна да ма лаьтта паччахь хуьлуш вай дӀахӀоьттуш дуй, чтобы вот эти прошлые прецеденты не повторились у нас в будущем. Кхетий шу, иза анализ прошлых ошибок олу цунах, иза нахана луьйш дац вай. Мы просто проводим параллели, чтобы в будущем этого больше не допустить. Кхетий шу? Иштта ду, со Масхадовна луьйш вац, я просто указываю на те ошибки, которые были сделаны. Тозан, а хӀун разница Яндарбиева, Масхадова? Яндарбиев начал это дело, а Масхадов продолжил. Цхьа а разница ма яц цаьрца юкъахь. Разница ю. Яндарбиев знал, что он делает. Прекрасно знал. Масхадов соьга хаьттича, соьга объективно хӀума ду и, эхийна царна. ХӀинца хӀокху и циц ладоьгӀи, аса юха тӀаккха а боху, цунна ца хаьара ислам боху, ду хи стаг вац. А и ваххабист хила ван аьлла волу. Хьажа, свобода иштта, тема дӀа ма яьккхина иштта, хьажа. И цо цигахь деш долу къамел дуй на вот эту толпу. И къамел вообще цу толпан ца догӀуш къамел ма ду. Цо юьйцу свободи, цу чохь Ӏаш берш вообще бӀаьргаш хьайтӀа а бевлла, ладугӀуш ма бу цо дуьйцуш дерг, хӀун ду ца кхеташ. Это более он бы, если бы европейским людей собрал бы, европейцев, там, цивилизованных каких-то людей, и им бы начал говорить: «Мы за свободу, мы, короче, у нас приветствие есть, приходи свободным», бохуш, а там тогда бы у него бы взрыв вот этих оваций был. Охьахойшан, лайчка дийча ба? Да, он тут сидит вообще каким, тем более вот этот постоянно хӀума дуй, и когнитивный диссонанс юй, у нас у чеченцев приветствие: «Приходи свободным, уходи свободным». Да, ассаламу алейкум, у нас приветствие это есть, но вы это уже же не практикуете. Вы уже вообще другой. Закаев ву, кхиберш бу, цуьнан гроссмейстер ву, цхьана горз уллуш Япони дӀа а вуьди. У нас приветствие: «Приходи свободным». У нас приветствие: «Приходи свободным», а вы когнитивно ма ю шу. Вы саламы даёте, а мысленно у вас приветствие марш вогӀу. И ду, Ибрахим, ас боху, неосознанное лицемерие олу цунах. Иза Масхадовс сам не понимая, он лицемерил в тот момент. ХӀунда аьлча: «Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум», бохуш лелаш бу уьш. Но при этом он сам говорит: «У нас чеченцев». Да, амма бо у чеченцев, но не у мусульман. И цунна тӀехь противоречие ю и стегий. Хилла и цхьа хенашка аьлла боху аса. Ша хӀун дуьйцу ца хууш, просто противоречие на противоречие. Когнитивный ю иза, это когнитив ю. Он как бы мысленно цигахь ву, а мысленно оцу тӀехь ву цхьа, а вообще по факту на деле уже другое совсем. Именно противоречащее этому. Иштта массеран а ду иза, это у всех. И хаза ма ю и фраза у нас говорить надо: «Приходи свободным». ДӀа а хӀуттий: «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ала ва баракатуху, надина, ва амма ба'д, ва худдул баддал баддал», бохуш, да? Это чё, наше, что ли? «Приходи свободным». Ну, эцу хӀуманна юккъехь иштта всё равно тӀехкхий лаьа суна, хӀинца, да, действительно, иштта нисделла, иза а хилла, вайна ца хууш дац вай, и хӀумаш дац. А хӀинца и Масхадов дӀа а вели, и ве а ви, цул тӀаьхьа дуккха нах а баьхки, хӀокху хене а дели, эцу Масхадовс хӀокхарна массарна, хӀинца тахана Ӏедалехь болчарна, селхана хиллачарна, шел тӀехь хиллачарна, шел юххехь хиллачарна, массарна царна дезарг ца дина цо. Цара езаш йолу шариӀат нуш, всё равно эцу Масхадовна луьйш бу уьш, да, всё равно хӀума ала гӀерташ бу. Царна луург ша дерг дина-кх цо. Единственное, эцу Масхадовна хӀума ала йиш ерг и къам ду. Эцу къоман хьалле ца хьожуш а дац, массеран гӀуллакх дина цо, массеран гӀуллакхе хьаьжна и, цара багӀахь шариӀат, цара багӀахь иза, цара багӀахь важа, цара шаьш ве а ца ве иза, а? Цара шаьш и шариӀат тахана дуьйцуш болу, и тахана эцу хӀуманна тӀегӀерташ бу, царна луург ша дерг дан а деш, хьавеана волу. Церан хӀинца тахана во власти берш а, селхана у власти хилларш а, цхьа а вуй цунна хӀума ала йиш йолуш? Дера вац. Единственный долу къам дуй и первый тӀом баьккхина долу. И ду-кх цунна хӀума ала йиш йолуш, дац. Кхин цхьа а вац-кх цунна хӀума ала йиш йолуш. ХӀунда аьлча хӀорш юххера а ца бовлуш, хӀокхарна луург ша дерг ди-кх цо, Ӏеха а вайти цо, кхосса а кхоссийти цо, ша хӀун юьйцу а ца хаийти цо, дац. И дуккха хӀумаш девлла-кх, ну, хӀокхарна лууш дерг ма ди цо, ца ди, дера ди-кх, Россия лууш дерг ди цо. КъинтӀера вала, вахархо, им вели цу тӀехь, им къонах ву ша бохучун тӀехь чекхве, им, и цо Америке а эли ша исламское государство еш ву. ХӀорш тахана шайга хаттар дича, вы строите исламское государство, нет, мы хӀунадинг основываемся на Конституции, олу гӀазкхийн маттахь, хӀуна мы придерживаемся Конституции, хӀунадинг у нас будет не такой шарикат бохуш. Ой, хӀорш ма яц тахана ала цхьаъ таг. Цхьамма дац ма ца олу кхара. Сулейманов шега хаттар дича, что исламский, Жохар вара и еш бо, беллачарна тӀетоьттуш бо уьш. Масхадовна тӀетатта, беллачарна тӀетатта ду. Ну, тахана хӀорш дийна ма бо, шу дийна ма ди сан. Шу йойду кефирш йолчу дӀа ма йолу, Масхадов ведда дӀа ма ца вогӀу шу сан. Масхадов сан ша вийтар церан кара ца вуьйчу. Шу тотакхаш ма яц цхьа нах, цу тӀехь чекхйолу. Тахана а ма ца ала шуьга. Сулейман, ахь хӀунда ца, ицца захватывать е Франция административный зданеш хьайош. Хьо таг ялахь цхьана здани чу шаркъ хӀоттаде. Это, тхо къоманам чӀогӀа къонах хила йо. Таг йи о Сулейманов. Масхадов хӀума ала шум яц, цхьа таг ала, о, эр ду Масхадовна ала дезарг. Шум яц, йистхила, къотӀалина хӀумаш цхьа таг. Масхадов, аша Ӏехи, аша аьккхар-кх цу тӀе, Масхадов демократи йолчу хенахь хаьржина вара къомо. Цхьа шена вогӀан лиъний бохуш, цхьа къамел хезара суна. Шена луъург вогӀуьйтуш вацара нохчо цига. Это, и хӀун къамел ю, шена лиъна вогӀан вара. Дера вацара-кх, дера вацара-кх. Шена луъург дӀахӀоттадара цига нохчашна тӀе. Дера ца хӀотта, нохчо хьавоьлла, хьо хир ву, хьо хаьржина давай, оха бохург дӀаала олий хӀоттавора. Шена луъург, шена луъу дера вогӀан. Ца вогӀан де, дера ца вогӀан, юьхь шен демаре аьтта. Берте бало беш болу нахана куьйгалхо коьртана дика верг гӀур вуй, лар тӀехь верг дера гӀур вац, вогӀа лууш. ХӀунда, например, тахана пачхьалкх маьрша яьлча, тӀе топ хьажийча гӀур вацара со нохчийн къоман куьйгалхо, хӀунда жоп доьхур дуй сайга хууш. Шена луъу дера вогӀан. Аша ма атта дуьйцу хӀума. ХӀун лаа деза аьлла, иштта аьтта шен демаре йогӀун йолу пачхьалкхан куьйгалхо хӀотта хьанна луур ду? Шена луъу дера вогӀан. Аша-м дийца а дуьйцу хаза мел дерг. Вадин, хьавали, ма хаийна, тӀаккха къомо хаийна цига. Къомо аьлларг водар цига, луъург ца водар. Хьо къовсал вала, мичахь хьан бух буй хьан къамелан, шена луъу дера вогӀан аьлла. Масхадов ара а ваьлла, шен портреташ дӀа а детташ, со харжа бохуш лелла и. Со ас хӀинца къаьхьа до шуна аьлла цо. Мичахь гайта? И ца ба. Хьо цо вайн жим ву, хьо вообще ца хаьа цигахь хилла ситуация. Хьо со цо вайн дуьнен тӀехь, со цо вайн дуьнен тӀехь ца хиллехь, со тӀаьхьакхиъна кху хӀуманна. Со цу дуьнен тӀехь вацахь, суна хаьа хӀара хӀума сен тӀе хьо хӀара сен далийна. Нах хаьржина, нах хаьржина, ша халиф хьан моттийна вац, да, Да, ну, нах вац, цхьаммо иза ба, вукхо шиммо нийса баха цигахь, то есть, хӀокху Санчос бохург, шен лаамца цу юкъа буй, предвыборная кампания юкъа вахана ма ву иза. Нах, хӀун яр са иза, нах хаьржина, хаьржина иза, но тоже шен лаамца вахана ву иза. То есть шен лаамаза цхьаммо нуьцкъала хуьйгина вац бохург ду. И цига вахана, вахана, это понятно, дӀа юкъа вахана, иза баллотироваться а дина цо, он подумал, что ему показалось, что он может пользу принести там. Но в любом случае, вукхара Яндарбиевс и дальше дӀадахийтича, цунах кхин вариант хир йолуш яцара цигахь. Я вукхара дича кхин вариант хир йолуш яцара. И кху чохь хӀинца аьлла долу хӀума дарий, там Джохарс дирий, цо ца дирий, Джохарс дина долу видео ас дукха гойтур ю-кх шуна кху чохь, Джохарс дина къамелаш дац. Никто, ни Джохар, ни полностью тельняшкаш этӀош хилла волу, мила вара вай хилларг. Постоянно йицло-кх суна цуьнан фамилия. Цхьа вийра-кх иза, юха цуьнан ваша цхьа кадыровчун юкъа а вуьйцуш. Кутыгов ца вуьйцу цхьа? Мила? Кутыгов вац цхьа вуьйцу? Мила вара цхьа ваххабисташна? Султыгов. А? Султыгов, Султыгов, а, да. Бараев. Той, той, Султыгов. Султыгов. Ибрахим, Ибрахим, Ибрахим. Собар, Ибрахим. Да, элист. И вахархо, а просто выговаривать ца деш, ца кхетара со, Идигов бохучу. Хултыгов, Хултыгов лечу вуй, бехк ма биллаш. Но дика къонах вара иза, нормально, къонах кӀант вара ша ву. Оццул чӀогӀа и къамел дина волу Хултыгов, цул чӀогӀа Шамило ма дина цигахь къамел, эцу ваха а ховш, хьовсийша цо. Я пошёл к ваххабитам, они даже задницу не подняли, когда я зашёл, бохуш дац. То есть и Хултыгов через год-полтора то же самое. Понимаешь? Потому что тебе мат поставили, ты не можешь. С одной стороны у тебя Кадырка сидит, который такой же шариат, только вид с другого боку показывает. А это другой шариат с этого боку. Цигахь яцара цхьа а выход, яцара цигахь. Единственное, вай санна цунах кхета, хӀинца вай кхетта ситуация ю, и хӀун ду вообще? И хӀун шарикат ю, парикат ю, что это вообще такое? Иштта кхетара иза? И нах кхетчи даже матовая ситуация ю цигахь, потому что нахана и дӀакхайкхо а деза, хӀара вообще бидипал ю хӀара, вайна хьан чу тухуш аьлла. И гой, вай тахана кху чохь уже годами дуьйцуш ду хӀара, хӀара Будулаевич ю вообще ца хеташ, дӀо цхьана нормально хӀинцалц лелла болу нах а тӀехь дац, дӀакхайкхича цхьа палки, царна тӀехь хӀума ша а Ӏуьттуш, оха Будулаевич карзах буьйхуш. Ну, аса результат дац бохург дац, сан делахь, шадерг дӀо, пхьармац, короче, дӀагайчи, вукхара хьагайчи, ша, да, пхьармат там какими-то страшными методами это рубит всё. Но, тем не менее, дӀа а вахана, проанализировать дина, мониторить дина, проверить дан йиш ма ю массеран. То есть шадерг чу тухуш, через эту массовую информацию, да, с днём и ночью, буксовать деш, цу хенахь матта яра вайна хӀоттийна. Суна цхьа а выход ца го-кх цигахь, цхьа более-менее, я не знаю, Басаев, какой, цхьана сагах, тем более, гӀоьртина ма дац. Цхьана сагах вай гӀоьртина ма дац. Да, да, факт ю иза, да. Просто цхьа единственное, что, цхьа, муха эр ду иза, цхьа неприятно ду-кх иза, дац. ХӀокхарна луъург, хӀинца хӀокхерний бевлла хӀорш, хӀокхарна луъург шадерг ма дина, эцу Масхадов. Всё равно цунна реза бац хӀорш, дац. Шадерг ву цо, хӀокхара бохург шадерг дан а дина, чекхваьлла, и таг дац. Ну, ведда дӀа а ца вахана, и цхьа а хӀума а ца дина цо, ша нохчий хилар тера дац, ши, Ӏожалла, эццехь дӀа а елла цо дац, хӀокху бевддачаьрга дац, дан ма дара ала а аьлла цо, хӀорш реза хӀунда бац, эцу тагана дац, хӀокхарна луъург шадерг хӀинца йолу правительствона а дина цо, селхана хиллачунна а дина цо, массарна а юьхькӀам бина цо, цундела боху ас и дац. Единственное, цо реза доцуш дерг дац, адам хилла ду, реза доцуш йиш йолуш а, тахана хӀара дийца а йиш йолуш, ала йиш йолуш адам хир ду, эцу хенахь и хан яьккхина, и тӀом баьккхина болу и адам хир ду, а хӀоршна бац цхьаъ цунна хӀума ала йиш йолуш дац, хӀунда аьлча хӀокхара бохург шадерг, хӀокхара лаахь а ца лаахь а дайта ма дайти цуьнга. Эцчохь дуьйцуш дерг, яра и сен хийцавелла бохуш дуьйцуш дац тӀаккха. Его выбирали как демократа, а он потом стал ваххабит хилла вара-кх, полностью. И сен хийцавелла, и причинаш луьйш дуьйцуш дац. Ваххабит вацара, цхьа а ваххабит вацара, эца гӀазкхи ший хӀокху хӀинца тахана а дийна болу, хӀокху наха дац. Ваххабитам до последнего вацара. А цӀе хийцийна яцара цо шен, цӀе ма хийцийра цо. Даже Яндарбиев хийцина йоцу цӀе хийцийра. Иза ваххабит хилар ма дац, тахана вай цӀахь йолу и молланаш юй, по-русски, муфти вуй, ахлю сунна, охлю сунна, хӀунда динарг ва салат, хьадис такой-то, такой-то бохуш. Хьо ваххабисти, хаххабисти, а политизировать дой а ислам? А, вистхуьлу. КъинтӀера довза, вай Дела вара, вайн тахана санна и пхьармат вуй, вайна хьеха цу хенахь, хьеха хиллехьара, и Масхадов оцу тӀехь хир ма вацара, тахана вай хилла болу кхетам хир ма бара, чӀогӀа оцу пхьарматан, ма боху, и метод чӀогӀа цхьа страшно оцу цо ала, и Дела реза хуьлда цунна. Сайн цӀех эхь хета, сайн цӀех эхь хета ву со. До того дац, Дела дахьа ву. И Дела реза хуьлда цунна, хьалха и ваьллахьара, дакъа а тӀе ма вала, и Дала ларвойла вайн, везан Дела, воккхун Дела. Хьалха и ваьллахьара, вайн хир доцучун дукхара вайн, тӀе нисделлиг вайн. ЧӀогӀа вочу положенехь ду-кх вай. Ваша вешех къастийна вай, йиша вешех, да кӀантех къастийна вай, оцу дино. Оцу дино вайн дин цхьа а пайда ца карабира суна, доккха хӀума ду-кх иза. Сайн вешех ваьлла со, сайн дех ваьлла со, сайн нахах ваьлла со. Дела реза хуьлда цунна, Хьамзат, Дала ларвойла. Макро. Цигахь кхин цхьа маьӀна ду шуна, цу ма хӀинца тахана йолу зама интернет ю, информация доступна ю, иза ду иза юкъахь кхетий, тахана санна интернет йолуш вай иштта далхьара, вайна дукха хӀумаш а, вай къомана а, иза хенашкахь дика хи а хилла дара. И церан дацара и хӀумаш. Вайна ца хаьара и хӀумаш тахана, и интернет хилар бахьанехь. И массо а хӀума доступный хила бахьанехь ду, и Къуръан хилар, и хадис хилар, и аят хилар доступный ду вайна тахана. Хьалха молла аьлларг бен ца хаьара вайна, и дай иза, кхетий хьуна? И маьӀна ду хьуна иза юкъахь кхин. Время просто у нас сегодня высокотехнологичное. И технологеш хӀума дийр дацара аьлла хета цу заман чохь, хӀунда аьлча и тӀом баьлла цхьа идеологи цу мостагӀан дуьхьал, цунна пурхане ерг. Иза дӀадеана, и карадеара, и хьалха дӀахӀоьттина дац чохь, вай дайша, вай бусулбаш ду бохуш, хьадогӀуш. Раз аьлла, и кара а дерзийна, цунах мощный вектор йира. Милла цигахь тийсавелча, кхетачу нах бара цунна холаш дойна, со а вара цу хенахь кхеташ. Суна гондахь берш бара, дан хӀума дацара абсолютно, хӀунда аьлча и мощный поток яра дӀайоьдуш, и долу къам а цу чу а дерзийна, хаьхкина дӀабоьдуш дара вай цига. Цига дӀакхача дезачу иштта дӀа а кхечира вай. Уггаре дуьххьал баьлла болу тӀом буй и бахьана долуш. Кхин цигахь цхьа а бахьана а дац. И нах бац хӀинца. Цхьа хӀума дитта ца деза вай. Уьш абсолютно ни Яндарбиев, ни Масхадов, бусулба динах цхьаъ представление йоцу кхин, бусулба дин хууш боцуш, абсолютно ноль. ХӀунда аьлча, мила вара, Яндарбиев, хӀинца хьавале, писатель, стихи лоьцуш, шен вино а йохуьйтуш, шен пет йоккхуш хилла ву, вуьш а иштта хилла бу. Оцу нахана цхьа а представление яц, иза основном и нах, и хӀума хӀун ду хууш болу нах использовать бина-кх уьш, и ала лаьа суна. ХӀунда аьлча Масхадов до 98-го года дуьхьал бевлла явно ваххабизман бара, юха шуна дагадагӀахь, полностью цара и сломать мичахь вира. Цхьа УАЗик эккхийтира-кх цуьнан, колонна хьайогӀуш йолуш, 98-й дар ма дац суна, по Старопромысловской подрыв йира-кх цунна, охранник вуьйш. Вот эццахь сломать вира-кх цара иза. ХӀокху Жамбулатовара лелийна хӀумаш ма ду уьш. Вот и суна хаьа, ас боху, хӀун ду, юха хьа а баьхкина, и нах муьлш бу хууш дара, и Ахмадов вара, Бараев вара, Шелара Читигов Ризван вара подозревать веш, хӀунда аьлча Шелара хьаеанера и машен УАЗик. Иза хьа а баьхкина, Масхадов резиденци баьхкина, Къуръан тӀехь дуьйнаш бина, шаьш дина дац аьлла. Барт а бина, юха Мартан тӀе ваха а бахана, устагӀий а дайина, цӀий а даьккхина, сагӀанаш а даьккхина. И дуй тӀера дӀаболу аьлча, оцу дийнахь и боху буьйкъу цара. Иштта кӀелвалийра цара Масхадов. Хьал иштта ду шуна, дуй. Да, да, кафарат. Цуьнан, короче, цхьа мах ма буй цу кафарат. Цундела. Ибрахим, сан гина бӀаьргаш гина дагадогӀуш ду-кх суна и хӀума, дац цара дина. Массо а хьан юьхьанкхара хӀун леладо бохуш, а? А и иштта цӀий сагӀа даьккхина, тӀера бола аьлла дуй аьлла, Мартан тӀехь устагӀий дайина, и дуйнаш бен хьа а баьккхина, и метта цигахь урш хьаькхна, и жижиг хӀун аьлла дина, дӀаса а декъна нахана, тӀера дола аьлла, дӀадирзира-кх церан. Важа кӀел а веана, эццахь кӀел а веана, кхидӀа шайн болх хьабира-кх цара. Шаьш лаьцна нах дӀа ца хоьцуш, уьстагӀий дайна дӀадерзий бахахь цара. И дуй, къера дуй, тӀера дӀабола аьлла, ас хьалха аьлла суна, и хьаьтта долу хӀумаш цу хенахь дуьйна хууш ду, и наложничкаш дуй къарбар. Цу хенахь хезна ду-кх суна и хӀумаш. И суна хӀун хаьа аьлча, царна юкъахь оцу накъостий, чӀогӀа гергарло дара цаьрца тӀаккха цаьрца наг-наггахь. Кхин цаьрца хӀума ца хилла сан, но гергарло хилла-кх сан цаьрца, цаьрца юкъахь, маьждигна лелла а вац со, но цхьацца меттехь зуда ялийчий, кхидерг хилчий, цхьа праздник даьлчий, вовшах кхетий, вовшах дӀаса а до, хила ду царна лелийнарг дукха дика хаьа суна. И до лачкъина саг вохка ма воьхкинехь, шайн сагӀа а дохуш, доккху. Да, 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 да. Шайн зикраш деш, зикраш деш, беш баркалла деш бацара. Мовт оьшура 15-й мовт совхозерчара. Вохка ма воьхкинехь саг дац. ХӀокхара жижиг устагӀий дой, хӀокхара боху беш бу бохуш, жижиг хӀума а луш, валбора, вукхара сагӀанаш дахара. Да, да. И пал бара цигахь, и массо а меттехь а дино чу беана бара и пал. ХӀинца майнца ца кхеташ берш бу-кх, хӀинца дуьйцуш лаьттачара ца кхеташ берш бац. О, яра динний, яра Ӏуранний. Ӏуран 37 видов Ӏурана, дӀааьлча шайга. Муьлха Ӏуран ду и аьлча. Хууш, и хууш саг вац. И Масхадов са шен го бар бина, дуьхьал бевлла бар ваххабизм. Ас хьаста вийцина, шелар, ши шадид боху, иза вийр, подорвать вина. И Хултигов вийр, кхиниг важа вийр. Иштта дӀабайа а байна, хӀинца, хӀинца и дийр ду шаьш бохуш, лелаш ма буй уьш. Оцу Закаевн юххехь ерш а ю. Цунна и торпедаш, это же, до Турция Ӏаш йолу торпедаш ю, и лелийш долуш. Яра Сулейманов ву, Жамбулат ву, цунна бригада хир ю, иза лелийш долуш. Первый йойдаш яра шуна уьш массо а. И УАЗик эккхийтинчу хенахь Масхадовна, буьйсанна телевизор чохь къамел деш хезна суна иза, шен оцу машен чу цӀе ели бахара Масхадовс, оццул чӀогӀа взрыв хилла цигахь. А и машен эккха ма эккхина, эццахь последний, вот эццахь кӀелвалийра-кх цара цигахь дуьйна дӀа уже, шаьш бохург дан, волавалийтира-кх цара. Шакал дина дара кхара лелина полностью. Шакал дина. А, а. О, кхин тӀе ваха а хуьйта, хӀун яьллинарг, хӀун яьллинарг, бусулба. Потом это было, потом появились какие-то ребята, которые ислам начали устанавливать. Потом Масхадов объявил про шарикат. Да хӀун яьллинарг. Масхадова вы взрывали несколько раз. Вы, ваххабня взрывала. Абдурахман Иорданский. Я когда там тасовался с ними, охренеть дира ас Абдурахман, Масхадов мунафикъ ву, веш саг ву. Это бьет, 2002 год. Ибрахим, и цу хенахь 98 года, и УАЗик яра оцу Старопромысловский, яккхийтина йолу, и Масхадов. Иза Шелахь кечъеш, Ямадаев Сулим вен кечъеш, масийттаза, Бакинский трасса тӀе дӀахӀоттийна церан Сулиме колонна чекх а иккхина, йисина яра, и хьенан ю хууш дара. И гучу, и хьайна, и взрыв хьайна хууш дара. Цунна кечйо бохуш, кечъян а йина, тоьхна яха а яхана, цхьа ши-кхо бутт баьлча, Масхадовна иккхи-кх и УАЗик. ТӀаккха массарна хаа ма хаьа и тӀаккха, хьалха лелаш болчарна дац, хаьа тхуна, суна а хаьа и, со санначарна кхечарна хаьа, Масхадовна а хаьа и. Массарна хаьа и УАЗик хьанна кечъеш яра. И хьенан ю хаьа, мичара хьаеана ю хаьа. Просто нахана ца хаьа кхин хӀуманаш, кхетий хьо? Яа еана Масхадов колоннина иккхи. Иштта ду цигахь хилла долу сурт. Вайна хьан ма дуьйцций, Вайна ма хеттий дац цигахь, аьттехьа нахана вайна-м хааре хӀун ду. Нахана ма хетта дац цигахь долу сурт. Цхьа а дин дац, цхьа а ма яц. Просто и хьала а йина, жоьлкал деш, и нохчийн пачхьалкх йохо, шайн болх а бина-кх цара, дуй? Яндарбиев ещё в 2002, третий присылал джамаатчикам бабки лично. Да. Я свидетель этому, лично бабки присылал, 5000, там накъостий даийтира цо лично аьлла. То есть, юха а бида кего лууш дуй? ХӀинца иштта дӀадирзинчул тӀаьхьа уже джамакатовский цхьа дерзкий эмирш бац, уьш подкупать беш потихоньку. Юхавеача, короче, дац, юха. Цигара ситуация гӀазкхий там назад бевлла, иштта вариант хилча, юхане бида кегор болуш дуй? Шен жамаат догӀу цхьа более дерзкий беш бац, они иштта уьш подпитывать беш, чтобы потом они его, короче, как бы халифом протащили сюда. Ишкиев Ӏелой, Шайд-Хьажой дӀадохадира иза, хӀокху КъотӀарчаш чекхдаккхара иза, дан ма дара дийцича хӀинца. И одни и те же, да, вот дойшан, Ибрахим, Войковехь до, Ахьмад-Хьажи Сулим чохь волуш, 600-й цхьа Мерседес яккхийтира, юха разный взрываш хилла оцу хенахь дӀайолуш подряд. И одни и те же нах бара хьуна хӀуманаш лелош берг. И оцу Скорее всего, вай ховш. И бу, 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 царна Ибрахим ас баккхий, вай ховш кхетта цхьамма хир ду, Дала мукъ лахь, ша йолу расклад поимённо хууш ду шуна вайн, хӀа дерриге, цӀераш цӀийнан. Ара, ховш кхетто ца бохуш, хьан яздина ахь диллина хилла. Да, да. Яздина ду сан, Ибрахим, яздина ду, ша дерг яздина ду, ша дерг дӀаяздина ду. Да, еза, бу кхечаьргахь хила еза архив. ХӀунда аьлча суна хӀунда хаьа хьуна аьлча, именно оцу белхан болх бина ду тхо цу вайна, да, ас кхин хӀума ца дуьйцу ас, но и действительно цӀераш цӀийнан им подтверждать деш, дан къамел ду ас деш дерг, дуй? Иштта кху юкъа, иштта хилларг лахӀуьртал бохьанаш ларлуш хила просто, яздина ахь диллина хила дезаш догӀу цхьана надёжном месте. Долуш ду, долуш ду, лоьхург, ша дерг долуш ду. Вай кхуза цхьа Ӏуьргаш чу дӀа а лоьцуш Ӏийр дац вай, хӀара гӀуллакх, хӀара шорлур ду. ХӀа, кхета со, кхета со, ларвала. Аса-м хӀара гӀуллакх иштта шорлур, шордан дезаш ду вай кхуза. Сусликаш хьалаьгӀа езар ю вай Ӏуьргаш чуьра дац, наоборот, Ӏаш вара. О, хӀуй, иза къиг дӀа а веллан, Ӏаш беш хӀуй. Ас хьастагӀа и вай дийцина долу и телефонный уьш, и Березовский доттагӀа, хӀинца дӀавахана Англехь висина долу иза, Удугов, Закаев, и эти жегге звенья одной цепи уьш. Уьш кхин нах бац шуна. Именно хӀинца тахана и муткаш лелош болу нах буй, уьш бу шуна хьалха лелийнарш, кхин цхьа а ма дац шуна, кхин керла нах бац шуна цигахь. Вай йисна шина цӀе йохуш, просто кӀорнеш юкъа дац. Иштта, действительно, чӀогӀа новкъа доккху и дац, цундела ду хӀара новкъа догӀуш дерг дац иза, и ша дерг дац, шаьш кега а декхар, бохка а белла йолуш, эца а белла йолуш, кхидерг декхар, кхидерг декхар дац. За эти 25 лет цхьа хӀума хийца а ца хийцира, я дин тӀехь юьхькӀам ца бехара, я кхечу агӀо ца бехара, я вокху дуьненна хьалха цхьанне агӀо бина юьхькӀам а бац, и кхидӀа а кего дагахь бу, и шайн работодательш реза хилчахьана дац, уьш реза хилчахьана, хӀуъа а дийр долуш бу-кх уьш, а тӀехула тӀе буьйцуш нохчийн мотт бу. Мел новкъа ду иза. ХӀинца и шаьш бусулба динехь бу бохуш болу нах бац, цара хӀунда ца олу эцу нахе, жоп а хӀунда ца доьху дац, шайн дин, шу дин бехдеш ма бу и нах дац, шу АллахӀ бехвеш ма бу уьш и нах. Шуна юьхькӀам беш ма бац эцу тӀехь. Шу тӀаккха шадерш цхьатера ду шу? Или шу динехь мегаш ду иза, теш-бехк мегаш бу, вохкавала мегаш ду, лай амал мегаш ю, и шадерг мегаш ду шуна иза, дац? И цхьа определиться муха дӀахьара аша цу хӀуманна тӀехь, дац? И тӀаккха тӀехула тӀе дац, тхай адамаллин тӀехь чекхдовла гӀерташ долу дац, тхо ги гӀерта тхо, да? Тхуна дац, цхьа мо эр дуй, цхьа боьха бага а етта аша дац, дийрам хӀума а дацара аша, жизни дина а дацара аша дац, деш бехк боцург, кӀилло хӀума доцург, я дина а дацара аша дац, шуьгахь кхин хӀума дам шу дийнал долуш нах а яцара шу дац. Эцу тхан къомо, эцу тхан кӀентеш дац, баьккхина болу и первый тӀом а шайна тӀе а базбина дац, цхьа нах хила ара йоьлира шу. Шу хӀунех динарг ду шуна иза? ДӀабахара уьш дац, ушёл поезд дац. Дика ду-кх, шуьх лаьцна дӀаязйина а долуш, язйийр йолуш а, тахана хӀара кӀентий тӀаьхь-тӀаьхьа хӀокхара гуча доккхур ду шуна, хоуьйтур ду шуна, хӀунда доккхур ду цара и гуча, хӀунда дуьйцур ду цара иза? И бакъдерг долун дела. И тахана шу цхьа нах хир дацара те бохуш дац, шуьх тешаш хьенаш хир бу. Шуна юххе гӀерташ хилларш хир бу. Ну, факт, шу дохкаделла дуй, шаьш а аша духкур дуй хиъш дац, и кӀентий арабевр бу тахана. Шайн нораш яц, эцу чуьра арабевр бу, дуьйцур ду, хуур ду, тӀаьхьакхуьур ду. Дика ду-кх иза. Эцу нохчийн кӀантеш, я шайн Дела, шайн я конституци, шайн государство цхьанний дена шуна юьхкина йоцуш, я юхкур йоцуш, да, шайн хӀуманна тӀехь уьш лаьтташ а бу, лаьттар болуш а бу. Ну, факт, аша динарг дац, аша бина болу тешнабехк буй, и шадерг а дац, шуна хьалха деттар долуш а ду. Цхьаъ вуьтур вац шух. Дала мукъалахь вуьтур вац. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Коьртаниг хӀун ду аьлча, Делахь хӀара оццул хӀара оьзда доцуш долу хӀума, хӀара тӀеяздина ду-кх, цу Делан элча вуьйцуш хилча, и АллахӀ аша вуьйцуш хилча, хӀара хӀума харцо яц хӀара тӀекхуллуш дерг аьлча. ХӀан-хӀа, хӀара харцо ма яц, и бакъ ду, цхьа элп хийца йиш йолуш дац бохуш, убеждать деш хотя бы шаьш дуьйцург цара ца дийцахьара, хала дацара иза. Делахь хӀара хӀума дукха иштта ма ду хӀара, иштта хуьлийла ма дац хӀара АллахӀера хилча, Делан элча хилча, иштта хӀара хӀума хуьлийла ма дац хӀара хӀума аьлча. ХӀан-хӀа, цхьа элп хийца йиш йолуш дац, цу тӀехь ма-дарра ду, цу тӀехь ма-дарра тӀе а оьцу бохуш. И харц даже и АллахӀ валахь, и Дела санна Делан элча ву бохуш, и валахь а, тӀаккха шаьш оцу тӀе харц цӀе а кхуьйсуш, и цӀе цӀане гӀерташ дохкуш ду-кх шу, например, и Пхьармат, и цӀе цӀане гӀерташ ву, и цӀе цӀанъеш, хӀан, и цӀена ма яц, и иштта боьха хилла бохуш, и боьхалла хӀунда хьоьху те цара вайга, хьеха дакъаза шу ма довлаш, ма хьехийша тхоьга и боьхалла. Хотя бы цӀанвеш хилча, и цӀанвеш хилча, и цӀена, хӀан-хӀа, хӀара хӀума вайна харц тӀеяздина ду хӀара. ХӀара вайна мегаш дац хӀара хӀума, хӀара иштта ду аьлла ца боху цара вайга. Ма тамашийна хӀума ду хӀара, кӀентий, да хӀара, ма хӀун ду вайна тӀедеаниг. ХӀара вай кегий долуш хенахь, дукха жима волуш, дагадогӀу суна хӀара хӀума. Да кӀантана дуьхьал вер ву, ваша вешех вер ву, ваша йишех дер ду бохуш, хӀара зама вайна йийцина зама ю шуна, вай дайша йийцина зама ю шуна хӀара вайна тӀееаниг. ХӀара тамашийна хӀума ду шуна вайна тӀедеаниг, да. Делан Къуръанора аьлла дуй бу ас иза, и Къуръан далахь. ВаллахӀи, мегар ца доцу хӀума ма ду цара. Дела оьгӀазвоьду хӀума ма ду вайна лелош дерг. Метта дуьйла, кӀентий, хотя бы и цӀе цӀанйича, хотя бы оцу тӀехь долу хӀара боьха хӀума, хотя бы хӀара боьханиг дац цунна тӀехь. ХӀара цӀендерг ду али, хотя бы. И цӀендерг цӀена ду али, хотя бы. ЦӀена мукъана де иза, ма лийца боьха хӀумаш хотя бы. ТӀе аьлла, и эр дара ас ислам динехь болчу нахе. Со-м ваьккхи аша цу динех. Аша ца ваьккхи, оцу ислам динехь болчара ваьккхи со оцу динех. ХӀунда аьлча, Делахь, олу, хоттий, оцу Пхьармас яьлча тӀехь и карадича, ахьа и дан ма дара, и хаьттича-м хьан ца дуьйцуш веза. Ну, ахьа оцу аятийн номер яьккхина, Делахь, иштта долу, иштта долу и хьадис, и бакъ дуй аьлча, и бакъ ма ду, и хийца йиш йолуш ма дац иза. Вай хьажахь мел дуьйцург, Пхьармас мел дуьйцург, бакъ ду боху, и керста ву боху, и вен вогӀуш ву боху. И муха хуьлуш ду? Цо дуьйцург бакъ хилча, и керста ву, и вен вогӀу боху, и муха къамел хуьлу тӀаккха, и муха хуьлуш ду и хӀума, и муха нислуш ду и, кӀентий, ма хала ду-кх и шуна ла. Тахана адам лечу хенахь, кхетам чу до, АллахӀан бусалба дине дола олий ду. Тахана велла ву а ца хууш, дийна ву а ца хууш, со цхьаннахь чу дуьтуш ду суна, цӀий цхьаннахь охьаоьхуш лаьтташ ду хӀара. Уже 6-7 литр цӀий ду суна метта чу дуьтуш лаьтташ. Ма харцо ю хӀара. И Делан неӀалт хуьлу шуна, и Делан неӀалт хуьлу шуна, кхин шуна ала хӀума дац. И Делан неӀалт хуьлу и дин бехдиний, хӀара боьхалла вайна, хӀара боьхалла вий вайна чувоьллинчунна хуьлу шуна Делан неӀалт, вай барт бохийначунна хуьлу шуна Делан неӀалт. Ма хаза Ӏаш дара вай, ма дика Ӏаш дара вай. Делан Къуръан вара, и тӀера Делах гуш, ас тахана сайн доьзалчуьнга боху, Стаг бош вац со, цо коча кест, и жӀар тесна, и хӀуъа динехь и вохуш. Хьо муьлха динехь ву аьлла, оцу сайн доьзалхочуьнга хоттур долуш, и цу дин хийцинера аьлла, цунна дуьхьал вер волуш вац со, сайн Дала мукъалахь. Харцо ю вайн кӀентий, вайн диниг, вайн тӀаьхьа диниг, ма эхь ду-кх вайн тӀаьхьа диниг. ХӀун дийр ду, муха дер ду те вай, бала долу. И хӀара хӀума дац, Макрон, хӀара хӀума дуй вайн гуш дерг, муха ду аьлча, ойла еш хӀума ду, хаа дезаш ду. Тахана оцу йоккха импери яц, тӀемцийне вайн тӀехь ца даделла долу хӀума, вай мотт буьйцуш, цхьа хьалхавелла цхьа несколько десятка хӀума яц, а цара 20 а вац, в общем, вагарвича дац. Оцу хӀумаша вай къам гӀарчӀ аьлла, хӀаллак а дина, хӀара дуьне мел ду, даржа а дина, цӀийла а карчина, дӀасадаьккхи вай къам дуй. И чӀогӀа дика элира ахь, вот и ян законный анализ, и чӀогӀа дика далийна маьӀна дара. Бакъ ду хьуна делахь. Иза гӀазкхаша масийтта бӀешерашкахь ца дала делахь, иза ислам ду вайн юкъахь барт, моссум, нохчалгара. Вай идентичность, вай национальность. Валлахь, ваьккхи, вашах ваьккхина волу кхара, да кӀантах ваьккхина волу кхара, къам муха ца до кхара хӀаллак даже, чохь йолу семьяш ма йи кхара хӀаллак, оцу дино хӀаллак ма ди вай, вай кхечумно вай хӀаллакдина. Цхьа хӀума дац вай хӀаллакдина, вай барт боцуш, цхьа хӀума ма дацара, вай массо а хӀуманна реза а долуш. Хьо ламаз деш вуй, ваций бохуш долу, цкъа а тӀе хӀиттина дац вай кегий долчу хенахь. Муьлхха хьо динехь валахь, тхан бац, сан бац, и цкъа а ца хьо адам хилчахь, адамал дара вай коьртанехь дерг. И адамал хилчахь, адамал тӀе хьадаьхкина дара вай. ТӀаккха ма тӀаьхьа де ду-кх вайн, тӀаьхьа дина, ма халахета-кх суна, Дела даьлла, цу вист ца хуьлуш, хӀокху чохь дукха Ӏийнера со, Дела, цӀахь доьзал бу сан, царна цхьа зулам дер ду, ну, инца ма бе дӀадац суна. Лала а бина, тхо ша верг дуй, заново, оцу вукху хӀуманах превратить дина дуй, дӀа а диъна дуй, бехбелла охьатоьлийла цара суна. Дела Къуръано хӀума бе дӀа ца хеташ, хӀуманна тӀе ваьккхина цара со, цара а суна. Шу дог ойла ма ю. Сан дог ойла ма чӀогӀа чӀагӀхетта цара. Макрон, хьажа муха ду, а? Хьал, ас хьалха элира кху чу хӀара ма хӀинца вай нохчашна тӀехӀоьттина хьал дуй, иза лаьцна. ХӀокху дуьнен тӀехь массо а къаьмнаш тӀехь тӀехӀоьттина хилла хьал ду шуна. Амма цхьацца къаьмнаш шайн национальный хӀума ю, шайн къоман бухана тӀехь гал ца болуш, иза тӀехь чӀагӀбелла, они выстояли. Кхетий хьо? Тахана ехаш пачхьалкхаш йолуш. Цундела цхьа чӀогӀа, цхьа, муха эр дара иза, цхьа вай духхала, цхьа вай цхьа паника йолу хӀума а дац шуна. Вай тахана коьртаниг хӀун ду? ХӀинца вай тахана соьга хаьттича тӀем чохь ду шуна. Просто вай беш болу тӀом муха бу, герзаца бац, хьекъалций, хьайгахь долу Ӏиламций, тӀем идеологи дуьхьал деш тӀом бу вай тахана. Вай тахана коьртаниг хӀун ду? И вай нохчалла бух буй, и вай биц ца бахь, вай цхьа чӀагӀделла, и вай цхьа гӀарт аьлла шин кога дӀа а хӀоьттина вай чекхдолий, тӀаккха кхечу къаьмнаш санна дӀа а хӀоьттина, къам хила дӀа а гӀур ду вай. Амма вайгара и дуьйнал ца кхочий, тӀаккха кхин къаьмнаш дуй, масал ду, кхин къаьмнаш ма дуй, тахана хьалацийша Египет, хьалацийша и Сири, и Пакистан, дукха ю и пачхьалкх, шайн уже орамаш бицбелла, шайн и национальность йицйина, шайн массо а хӀума дайша бицбина, Ӏарбой хила Ӏаш буй. То есть, ши некъ бу вай. Вай нохчаш дуьсур ду, вай нохчий а хила, вай дайша хьабеана долу, вай дайша вайн хьабелла болу, и хьаделла долу, и тӀаьхье ю, и чекхйоккхур ю вай, чӀагӀделла. И дӀадевр ду вай дуьнен тӀе нохчий аьлла санна аьлла боху аса, Ӏарбой хир ду вай. Цундела цхьа доьхна хьийза оьшуш дац, наше дело работать на фронт. Тезан, хьажа, Тезан. Бакъ ма ду, Тезан. ХӀокху Францехь ву со, галдаьлла дац чӀогӀа. ХӀокху Францехь ву со, Тезан, хӀокху больница чохь ву со данное время, хӀинца больница чохь вуьйш ву со. Дела Къуръано, хьан чу баьхкина, цара, ас хӀун дика дина хӀокху французашна, ас хӀун дика болх, ас сан халкъано кхарна хӀун дина, хӀун дика болх бина хӀокху кхарна. Ба, хьан чу баьхкича хӀорш сайга, до того хӀорш суна белабелла, бекхабелла, сан могушаллица, соьца, хӀорш вайчара ма гора, оцу бусулбачу наха ма гора, бац хӀорш керста хилла, цхьа копур керсташ бу, католикаш, типа копур керсташ бу боху, до того боьха лоруш къам ду хӀара вайча, оцу бусулбачу наха. Валлахь, суна-м ца хаьа, хӀорш боьха а болуш, уьш цӀена а болуш хилча, и хӀума муха ду те? Оцу бусулбачу нахах, нохчех, оцу ю бохуш йолу, оцу гӀазкхийн паччахь массо а хӀуманах ваьлла, оццул ахчанаш доьхуш, леченеш йолу. Цхьа сом, цхьана хӀуманах сом луш вац цу кхарна. Ша долу ара дукха тӀе а лаьцна, 30 шарахь, 30 шарахь цӀа дӀакхаьхьна, 30 шо кхеча аса хӀара лазар, хӀара аса хӀара шов дӀакхоьхьуш йолу метта. Оцу 30 шо кхочу больница чу, лазаре 30 шо кхочу больница чу кхаьчна ву со. ХӀорш тахана лоьраш чу баьхкичунна даже юьхь-сибатана гайта йиш йолуш, шуна уьш гайта йиш йолуш ву-кх со. Бела а белла, бекха а белла бу-кх хӀорш соьца царна йолуш. Хьажа тӀаккха, муха эр ду кхарна, вон хӀума муха эр ду, керста вара аьлла, стагана муха, вониг муха эр ду кхарна, юкъе а веана. ТӀаккха муха хила деза, и са дог-ойла муха хила еза шу сайниг? Со-м кху схьавогӀуш, со бусулба бу бохуш веана ву со вогӀуш новкъахь. Оцу боккхачу новкъахь цхьа бусулба стаг ца кхийти-кх суна новкъахь. Со вогӀуш оцу новкъахь суна дуьхьал кхетта волу бусулба вега, бусулбачо 50 евро деш дерг, нохчи бусулба стаго 100 евро дора сан гӀуллакх, керста стаго 10 евро дора сан, хӀокху къомах долу со чу кхочуш волу пачхьалкх йолу государство со чу кхаьчча, оцу государствохь болу кхочуш болу, оцу къомах болчу наха билет оьцуш, цара некъан ахча а луш, хьавеана-кх со, иштта хьакхачийна-кх со цара меттахь новкъа. ТӀаккха муха эр ду ас кхарна, вон хӀума муха эр ду? Ца олуш, цхьа хӀума ца дуьйцуш, дукха держаться ца деш, Ӏийнера со. Дог всё равно дӀахеца лору, инца суна хьо бакъдерг хала. Бен дӀа дац, со оьшучун, со лаха везачун, со лаха оьшуш воцуш дац, со цхьанна дех лечкъа вац со сайн Дала мукъалахь. Со нахана вовзаш стаг ву со, со бен дӀахецаш вац, инца цхьанна хӀуманах со бен хеташ воцуш дӀахӀоьттина-кх со Дала мукъалахь, со тахана цӀеначу нохчашна новкъахь ву-кх со Дала мукъалахь, Делан шен дуьхьа, со цӀеначу нохчашна новкъа хӀоьттина-кх со Дала мукъалахь, и нигат ду-кх сан. Меттах дезар вай. Дала барт цхьаъ бойла вай, везан Дела. Хьуна Дала маршалла ду, Дала собар. Дела реза хуьлда. Ас боху, ма, и ахь буьйцуш болу французаш, и цӀена бусулба дог долуш нах бу ахь дийца. Доцца аьлча, цаьргахь санна адамал, бусулбачу нахах санна адамал. Валлахь, да, цӀена нохчи дог долуш, бусулбан бац хьуна уьш, цӀена нохчи йолуш, хьалхалера вай хилла болу, 80-х годах вай хилла болу нохчи бу-кх уьш, Делан дуьхьа бу. Хьалхалера цӀена нохчи бу-кх уьш. Молодец. Не, ас по факту, а дуьйцу дерг аьлла бац, цаьрга ладоьгӀча, цӀена бусулба нехан хӀума ду цара, французаш, хьуьнца гӀоттина долу гӀиллакх, хьуна дан цара деш долу, оьцу лаьцна адамал а кхетий, бусулба нехан бен ери иштта хӀума, цаьрга дер ду. Французаш санна бала? Не, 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 нийса бо. Дош лелаш хилла болу нохчи бац. В своё время дош лелаш, ахча лелаш, дош лелаш лелла болу нохчи бу, и санна бу-кх. И оцу хенахь и нохчий буй, цара шаьш доӀа дечу хенахь, шу нах хеза хир ду-кх вай баккхийчара. И гӀо хӀуманах, бусулба, керста ларвелахь олий, Дела олий, иштта дехар-кх суна, иштта хазар-кх и хӀуманаш дуй. Валлахь, доӀанаш деш дӀаяьлла ма ю сан нана, Дела дуьхьа юха, везан Дела, бусулба, керста, къамел дац цу тӀехь. ДоӀанаш деш дӀаяьлла. Цхьаъ юкъаран ца ваккхар, ца ваккхарий, Макрон? Валлахь, ца ваккхар, Дела дуьхьа ца ваьккхина. Адам ша дегге юкъа лацар вай, цара. Ва, биллахь, иштта ма алахь, керста ма бу уьш, керста, бусулба ма де. Валлахь, и бусулба, керста барт хилча вай, тӀом хир бацара вай, кхетам хир бара вай боху. Лам лекха бу аьлча лома, аьлларг аьлла доцу Дела, хӀорд кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу Дела, ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчий бала болу Дела, со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу Дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчий къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везан Дела, тхан къонахий хӀу ца хеда, Беркат лохьа, везан Дела. Дела реза хилийла вай дайшна, вайна и нохчий хӀума дан ма-дарра довзийтина болу, и хила ма-деза довзийтина болу, тахана иштта цхьа доьхна хир дара вай, и девзаш дацахьара, и галдевлла хир дара вай. И дан ма-дарра, и Деле вовзийтина вайна, дукха дийцина, селхана а дийцина, тхьамана а дийцина, дийцина иза. И Делах, хӀинца тахана соьга олу-кх, хӀинца со миччанхьа валахь, не имеет значения, хьо иштта мусульман вац, вац, нохчи ву аьлча дац. Муха нохчи? Нохчий санна Делах тешаш нах суна гина а бац хӀокху дуьнен чохь. Нохчий бу Делах тешаш бакъ болу. И вай нанош, дайш, аша иццахь дуьйцуш долу дац доӀанаш, хила долу доӀанаш, деш долу доӀанаш. И Дала кхоьллина дуй хууш, и ша долу хӀума цуьнан ларам беш дара вай. И кеста валахь, и японец валахь, и француз валахь, разница яц иза, дац. Дала кхоьллина долу хӀума ларам ца бан йиш яц, къаьсташ беш дацара вай нохчийн къам, цӀа бина а бацара вай. Цундела вай Делах тешар баккъал дара вай. Вайгахь чӀогӀа хаза а дара иза, дика а дара иза, товш а дара иза. Цундела вайна юьхькӀам хилар. Вай кӀезиг доллушехь юьхькӀам хилар вайна мичча кхаьчча а эцу хӀуманаш тӀехь. И Делах тешара моттаргӀанаш доцуш дара вайгахь. Аса дийцира шуна, юха дуьйцур ду ас, может, самукъадер ду шу. Арми воьдуш ву со. Иштта чу а вахана, тхан да волчу чу а вахана, иштта хьан пурбанца арми гӀур вара. ГӀо, иштта баккхийчарна аьлла хир ду хьоьга, муха лела веза цигахь, хӀун дан деза. Аьлла, хӀа, дийцина соьга. ДӀавала хьан дешича волчу а гӀой, цуьнгара пурба даккха аьлла. Иза а воккха стаг вара тхан. И волчу а вахана цуьнга. Иштта арми воьдуш ву хьан пурбанца, иштта гӀур вара со аьлла. Чу хӀоьттира со. Цо иштта хьажал кӀант аьлла, дац. Шен цӀе яккхара цо, шен агӀо цӀе яккхара цо, иштта цхьа масийтта цӀе хилара вай хьалха, тахана санна цхьа цӀе йолуш дацара вай, масийтта цӀе хилара вай, жимахволуш дина воккха хиллалц масийтта цӀе хилара вай, тайп-тайпана хийца а луш. Цо иштта элира соьга: «Хьо хӀинца арми дӀавоьду, хьажал, хьуна ша дерг хаьа хьуна. Хьо онда кӀант ву. Хьуна хӀуъа дан а хаьа хьуна, миччанхьа лела а хаьа хьуна. Хьо Ӏамийна, хьан лулахош, хьан вежарш, йижарш, хьо дуккха хӀуманна Ӏамийна ву, хьо тӀехъаьлла ву. Хьуна хаа дезарг хӀун ду хаьий хьуна иза хьо арми вахча? И уггар гӀийланиг вуй, и милла валахь, и копар кест валахь, и муьжги валахь, цунна тӀехӀотта везаш ву хьуна, хӀунда аьлча хьо ву хьуна кхиа а вина, дика а волуш, дӀавохуьйтуш верг. Хьо ву хьуна цунна тӀе а хӀоьттина, цунна хаийта дезаш дерг хьо адам дуй. Ахь и хӀума ца леладахь, юьхькӀам хир бац хьуна». ТӀаккха и Делах тешар дацара вай. Иштта ду, ца дахара вай, арми дахча дац вай цигахь хӀун, дидовшийн шайга дӀа ца яьккхира вай цигара, а? Вешан адама муьлхха и валахь, гӀаьскхи, муьжги валахь, и гӀийланиг дац, ушам лаьцна ца вайтара вай. Шабашкахь далахь, я бизнес хьуш далахь, я Россия кхечанхьа далахь дац, вешан хӀума лардеш, и Дала кхоьллина адам ду иза, и ушам лаьцна дойтур дац, и хьенан динехь валахь бохуш дац, вешан нохчалла, и вай дайша вайна хьаеллера, эцу нохчаллин тӀе хьа а даьхкина дац, юьхькӀам болуш чекх ца девлира вай. Дера девлира. ТӀаккха тахана иштта цхьа халахета и дац, и нохчийн хӀума дӀа а теттина дац, и хӀума доцуш санна дац, а шайниг хьалха а даьккхина, лелаш а болуш, цунах хуьлуш юьхькӀам а бац. И 25 шо дӀа а делли, а кхаьрга дац, и шариӀат дуьйцуш я, шариӀат, шариӀат бохуш дац, и шайн дин дуьйцуш я. Бех бели уьш, чам боццуш бели уьш, дац. Бага а бех ели а кхера дац. Вовшийн юкъахь, йиш-вашийн юкъахь оьхьазлонаш юьли, чам боццуш бели уьш. Шайн дин лардан а ца хаьа кхарна дац, шайн хӀуманна тӀехь чекхбовла борша а бац уьш. ТӀаккха а юха а боху ас дац. Вай нохчий ду багӀий вай. Вай вешан государство йолуш, конституци йолуш нах ду вай. Вешан Ӏедал долуш нах ду вай. Эс тӀехь вай чекхдовлий, вай 10 бен вацахь, вайн юьхькӀам хир бу шуна. Вай доьзал баккхий бийр бу шуна. Вай лулахой баккхий бийр бу шуна вайх. Да, бу. Дала тӀаьхье беркат йойла вай. Амин. Изначально Со бусулба ву, со нохчи ву бохуш волу къонах вуй, цунах Дала лардойла вай. И къонах-м аьлча, и цӀе, еза цӀе ю иза, къонах эр дац ас цунах. Со бусулба ву, со нохчи ву бохучуха вай Дала лардойла, со нохчи ву, тӀаккха со бусулба ву бохучунаха, тӀаккха мел шанс ю вай царах, уьш лицемераш бац уьш тӀаккха, лицемер ца хуьлу иза. Со бусулба ву, тӀаккха нохчи ву бохуш волу стага, изначально цо дӀадолош долу къамел лицемерий тӀера долош ду цо, цунна дуьххьара дуьнен тӀе ваьлча, адам хила дезаш ду, цунах адам къам хила дезаш ду, тӀаккха цу къомах хилча бен, тӀаккха бен и динех определяться деш вац иза. ТӀаккха оцу тӀера вай кхетам вай хилча, вай Дала мукъалахь дӀанислур ду шуна, кӀентий. Вай вовшийн лелош долу гергарло дуй, хьо мила ву аьлла хаьттича, со бусулба ву, тӀаккха со нохчи ву боху цу стаго. И хьан нана цуьнан ваша валахь, ахь цунах букъ ца тухий, цо йоӀаржам гӀоттор ду вай, да. ВаллахӀи, гӀиттор ду вай, йоӀаржа гӀиттор ма ду вай, оцу стаго, лицемер ма ву и стаг. И милла валахь, и сан да валахь, сан да а ма ву и лицемер. Цо ша бусулба ву, тӀаккха нохчи ву бохуш волу стаг вуй, и адам дац шуна уже. Ас сайн хьекъалца, сайн кхетамца, со тӀаьхьа кхиъна долу хӀума ду ас дуьйцург. Может, кхечу агӀор кхечу нах хила а мега, но со иштта кхетта кху хӀуманах. Аттам ца кхийти со кхета. Но цкъа а со нохчи ву аьлла бен, со бусулба ву аьлла вац со, но иза бусулба хила эхь хета суна. Ма эхь хета суна, бусулба хила сайн цӀе яккха а ма эхь хета суна. Ма Ӏад ца Ӏийкха уьш, ма Ӏад ца Ӏийша шу, бусулба нах, Ӏад ца Ӏийша шу, ма кегаде аша тхо. Ӏад Ӏийна делира шу. Ма бале дера девлира шу тхуна довла. Дала сихонца и шайн Фирдовс ялсамани, и 70 шайн гуре йолчу, везан Дела, воккхун Дела, шайн тӀаьхье царна, шайн хьалхе царна, везан Дела, оцу Фирдовс ялсамани сиха дӀатугӀийла шу, везан Дела, оцу АллахӀо дӀатугӀийла шу, сиха оцу АллахӀо ша волчу дӀадуьгийла шу. Тхо Делах тешаш долу нах, тхо Ӏаддитийша тхоьга дуьне, даийтийша тхо дуьнен тӀехь, Дала къа шу ма довлаш, Ӏаддитийша тхо, шайн АллахӀ дӀакхехьийша, шайн сиха дӀагӀойша, Дала къа ма йо оцу ялсамани, цӀена ялсамани яра шу, хаза ялсамани яра шу ялсамани, сиха Дала оцу ялсамани шу дӀадуьгийла шу. Шайн АллахӀо, Делан пурбанца царна. Вай кегий долуш, олуш дара-кх, суна дагадогӀу-кх вай кегий долуш доӀа дош, тхайн ненан долу доӀа дагадогӀу. Дала лардойла вай АллахӀе оьгӀазлох олий, доӀа дора-кх вай. Доцуш дацара-кх, таханлерчу дийнахь оцу АллахӀе, Деле барт буьйгӀий, вай барт буьйгӀий, барт боху цара вай. И боьха цӀераш вайн, и йоцу цӀераш, оцу АллахӀ цӀано гӀерташ доккхуш ду-кх вай таханлерчу дийнахь. И вай цӀано ваьлча, цӀано а ца дуьту-кх вай. ХӀара боьхалла ма ю, хӀара харцо хьажийша, хӀара оццул АллахӀе хӀара санна долу хӀума, АллахӀ ву бохуш волу, Делан элча ву бохуш волу стагера хӀара харцо хила йиш ма яцара, хӀара оьзда ма дацара вай тахана, ца долу хӀуманан хууш долу хӀума ца хууш хилла те хӀара, хӀара иштта ма дац аьлча, хӀан-хӀа, цхьа элп хийца йиш йолуш ма дац бохуш. И оцу тӀе печать тухуш, вай хӀаллак цара вайх деш, хӀун ду цара те вайна, хӀун дан бохку те уьш вайна тӀехь, хӀун ду те вайна тӀехь лелош дерг, кӀентий, вай кхетар дуй те, цкъа кхетам чу догӀур дуй те вай? Дала кхетам чу даккха дойла вай, везан Дела. Дела реза хуьлу шуна. Иштта постоянно Дела реза хуьлу. И Дела мел веза шуна, и нохчалла мел еза шуна, Дела реза хуьлу. И АллахӀ мел везарг, и бакъ мел веш верг сиха оцу АллахӀо шен Фирдовс ялсамане, цара юьйцучул оцу ялсамане, везан Дела, оцу АллахӀо шена дӀабуьгийла уьш, везан Дела. ПаргӀатдевр дара-кх вай тӀаккха. Кхин вайн паргӀатдовла меттигам ца бисна. ХӀинца чу баьхкина французчуьнга Дела реза хуьлу аьлча, хӀокхара хилла и, хӀокхара доьгӀна олу Делах. Ткъа ас Дела реза хуьлу шуна аьлча, цецъяьлла хьаьжжа иза ас, цецъяьлла хьаьжча, дӀахаьттира ас цуьнга, иштта Дела реза хуьлу боху, иштта богу ву иза аьлла. Шайъа ма ву и боху кхара, доьгӀна ву кхеран. А язъеш Дела олу яздо шуна кхара оха французаш, если что. Иштта хӀума ду кхара тӀаккха. КӀентий, Дела реза хуьлу. Ас дог догӀинехь, бусулбачу нехан догӀинехь, керста нехан догӀинехь, нохчалла догӀинехь суна къинтӀера довла. Ну, однако, со реза ма вац. Нохчалла доцуш долу тахана, оцу терзан тӀе нохчаллий, ислам диний охьадиллича, оцу юккъахь долу соьга нохчалла дӀадаккха бохуш долу дин дуй, сан динан дац иза. Ас дуьтур дац и нохчалла. Сайн Дала мукъалахь, со доьзалах вер ву со, дех вер ву со, вешех вер ву со, хьаннах вала реза ву со, Делах ма вер вац со, Дала мукъалахь, Делах тешна ма ву со, Дала мукъалахь. Дела цхьаъ винчарех ма ву со. Хьалха Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, устазаш къобалвина олучарех вара со. ХӀинца Дела цхьаъ вина аса, устаз къобалвина аса, къобал устаз боху, учитель боху ду иза, аса учитель къобалво, хӀунда аьлча учитель ца хилча, вай дан а дац, тӀаккха аса Дела цхьаъ вина, устаз аса къобалвина. Иштта положение ю, если что, кӀентий. КъинтӀера довлийша, ас дохадина цхьаьна дог дохадахь, кхечунна суна, бусулба а, керста а суна къинтӀера довлийша, дӀа ца аьлча, со Ӏам ца лора, даг чохь ца сецало-кх соьга дара. Иштта хӀума ду, если что. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах Ӏов синпхене мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриге цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кегийна даьлла дов дерзо, охьа боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Хьайга, кӀентий, яа. Ма делли шуна Дала. Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день, воины! Как будут его помнить во все времена! Солдаты! Сложите свои копья и мечи! 462 тысячи, короче, человек, федеральные войска находятся в республике, и мы испугались, короче. Да нам лучше, чем больше, там целиться не надо, куда стрельнешь, туда попадешь. 462 тысячи. Ца нисло сан, Дела ма делли, нохчий аьлла дац, иза цхьа хӀума дац, иза дац. Ма делли вайна хӀара Дала дац, иза Дала ма делли вайна хӀара дац. И нохчалла делли вайна, тӀаккха адамалла елли вайна, лай амал ца елли вайна, шен гӀортолуш ю аьлла дац. Ма чӀогӀа делли цо хӀара вайна. Деллина, хӀа? ТӀаккха и эцу хӀуманна даккхий деш а дац, иштта цхьа мел долу, эцу Дала кхоьллина долу хӀуманна юьхькӀам беш лела хуур дац вайна. Вай дайшна ма хиира иза. Хиирий, а вайна а хуур ду, вай лайш доций дац, вай хӀокху дуьненна а Дала мукъалахь хоуьйтур ду, вай Дела гӀортолуш ю-кх вай. Эцу Дала кхоьллина-кх вай шен гӀортолуш ю шу аьлла дац. А лайш, вайна ма хаьара, уьш шорта ю-кх, уьш миллиардами бу. А вай кӀезиг далахь, цуьнан гӀортолуш йолуш дац, тӀаккха вайна кхаьчна хӀара дац, и адамаллий, и хила ма-деззара дац, эцу Делах тешар муха хила деза, эцу Далла агӀо муха лело езаш ю, юьхькӀам муха хила безаш бу. И ша долу хӀума хӀара Дала кхоьллина дуй а вайна хии-кх ша дерг а. Ларам муха бан беза йиший, ваший, шиший, маьхчий, лулахочун, массерий Дала кхоьллина долу хӀумий, акхароший, хьаладолуш долу диттий, хьалайолуш йолу буцций, дӀайийна йолу хӀума, цуьнан тӀалам бан муха бан беза, массаьрца а эцу Дала кхоьллина долу хӀумий царний муха лела деза, вайна делли-кх хӀара. Мел доккха хӀума делли вайна, деллина. Ма кӀентий ду, хӀа? Вай дацахь, Дала мукъалахь, ца хила йиш яц вай. И вай дӀабаханаш бала и кӀентий. Цара вайна кховда а дина, мел кховдийнехь а дац. И кховдийнарг дац, цуьнан пусар дан а, цуьнан ларам бан вайна хаахь, дуккха дарж ду-кх вайга кхаьчнарг таханлерчу дийнахь дац. Дика ду-кх вай дац, лай амал йоцуш а дац, вешан даггара ала, дийца йиш йолуш а, эцу Далла хьалха юьхькӀам болуш а дац, хӀокху дуьнен чуьра дац, кхин эцу Далла кхоьллина долу хӀума юьхьӀаьржа а хӀуьттур доцуш, дӀагӀур долуш. Далла тӀаьхье беркате йойла вай. Ма делли вайна. Дала мукъалахь делли-кх вайна, Дала мукъалахь. Аса шу довзале, хӀокху чу валале, постоянно къовсам хилла аса, иштта къийсалуш хилла ву со постоянно. Ас боху, Делла дӀаваллур вацара со. Тахана дегӀан жима а вац со, гӀийла стаг вац со таханлерчу дийнахь. Дала могушалла лелла суна, могуш стаг ву со чӀогӀа, и чов хилар бахьана доцуш. И чов ялахь а, со законно, сайн могушалла йолуш стаг ву со. Дала мукъалахь, Дала делла суна, хӀара могушалла лелла суна. Ас олура, валлахӀи, тахана дӀавоьдуш, арахь Ӏуьржа керста стаг, къаркъа а мел, Ӏуьржа шелонгахь, Ӏуьржа гича, ас и ги а тоьхна, чу а ваьхьна, лийча а лийчийтина, оцу кӀайн метташка охьа а вижийтина, оцу лаьтта охьа а вижина, и лаьттахь буьйса яьккхина, Ӏуьйранна и къонах иштта дӀа ара а ваьккхина, дӀавохуьйтур ву ас, аьлла, чӀогӀа боьха дог-ойла йохьа олий, олура соьга, тӀаккха аьлча, я себе это, цхьа, ну, Делахь, иштта цхьа царна хеташ хир ду-кх бохуш, дӀасаца, ца дог ца дода, Ӏийна со дукха, ну, хӀинца Ӏамалур вацара со, хӀинца Ӏалур вацара со. Со Дала мукъалахь, Дала мукъалахь нохчо ву со, тахана къонахалла къовса, ша къонах ву бохуш, ша къонах хетачун къонахалла къовса а ву со Дала мукъалахь. Диканца къовса а ву, дов дезачун дов къовса а ву со Дала мукъалахь. Дала мукъалахь вайн Дала-м делла хьуна хӀара хьоьла ма боху. И Дела реза хуьйла вайна массарна а, оцу Делах мел тешаш волчун Дела реза хуьйла, везан Дела. Иза эр ду-кх ас. Ну, оцу Дела цхьаьна, АллахӀ цӀе, Дела цӀе, АллахӀ цӀе цхьаьна еттарна реза вац со. Шайн АллахӀ цара, хӀара АллахӀ хӀийр ду шуна бохуш, АллахӀ вуьйцуш, шаьш Дела цӀе йоккхучу хенахь, Делера долу хӀума нохчашна дуй хууш и Дела. ХӀара Делера ду шуна, хӀара АллахӀера ду шуна бохуш, къастам беш вайн хьехам бахьара. Вай цхьаьнца девнехь а ма дацара, тӀаккха а вай реза-м хир дара. Оцу бусулбачу нахана реза хир дара вай тӀаккха. Цара вайга хӀара АллахӀера хӀара ду шуна, хӀара Делера ду шуна, шуна дезаш долу хӀара хӀуманна къастам бу шуна бохуш, вайна хьехахьара. Ну, хӀара Делера АллахӀ Дела бохуш, и вай Делан цӀе бех ца еш, хотя бы Ӏад Ӏахьара и нах, уьш Ӏад Ӏийча, вай тӀаккха, вай АллахӀан луьйр ма дацара вай, вай пайхамаран луьйр ма дацара вай, вай Ӏад Ӏийр ма дара вай, тӀаккха ца дуьту-кх вай цара. ВаллахӀи, ца дуьту-кх, тахана суна-м ца хаьа. И шадолу хӀума а вайца ду, и Дела а вара вайца, и АллахӀ а вара вайца хӀинццалц. Соьгара-м дӀавели и АллахӀ, дӀаваьккхи иза, соьца волчара дӀавели и полностью. Дела-м воккхур вац соьгара. Дала мукъалахь, Делах тешна ву со, кӀентий. Дала аьтто бойла шу, Дала аьтто бойла вай. Нохчалла тӀе мел гӀерташ волу, ша нохчо ву бохуш волу къонахчунна, везан Дела, Дала аьтто бойла. ТӀаккха юха а, тӀаккха а боху ас, оцу исламан реза мел верг Дала, оцу АллахӀо шена сихонца, оцу АллахӀо шен Фирдовс ялсамане цара сатуьйсуш йолу, оцу Фирдовс ялсамане Дала, АллахӀо дӀакхачабойла уьш, оцу вай Делан пурбанца царна, везан Дела, оцу АллахӀа дӀатугӀийла уьш сиха. ТӀаккха со оцу жоьжахатахь, и оцу юьйцуш йолу оцу ялсамане неӀарш, оцу жоьжахатин неӀе хьайилличи, суна оьзда яц ялсамане, ма оьзда яц суна ялсамане. Со жоьжахатахь вага реза ву-кх, со оцу жоьжахатин неӀарш чу гӀур ву-кх, со тахана и бакъ а хилла, и АллахӀ ван а волуш, и бакъ долуш хилча, и ялсамане сайн неӀарш хилча, оцу ялсамане чу ца ваха, оцу жоьжахати чу а вахана, оцу жоьжахатахь вага реза волуш стаг ву-кх со. Дала мукъалахь, царех волу нохчо ву-кх со. Иштта нохчо, если балахь, сан дог-ойла-м иштта ю, ца хаьа суна. ТӀаккха со нохчо ву, со мила ву, къастам бийр бу-кх. Дала мукъалахь, сайн цӀий доккхуьйтурна, сайн анализ яхна, хьожур волуш ма ву со, и нохчо буьйцучу меттехь шовкъ йогӀий, хорам хуьлий, чӀогӀа халонга догӀуш ву со, суна нохчочун хӀума аьлча, чӀогӀа хала ду суна, и ла, цхьаъ дацахьара, хир дацара и соьца. ТӀаккха ас ма боху, и лечу хенахь, цара цхьацца фантазеш хьакхуьйсуш, керстаго шахӀадат даладирий, бусулба дин чу веларий олий хуьлу бохуш дуьйцура иза. Суна-м обратный процесс хили, кӀентий. Дала Ӏалаш дойла вай, везан Дела. Юха гӀолла ас иза дац, иза проблема хӀун ю хьуна аьлча, Макрон. И нохчий Дела вац, и дӀаваьккхича оцу АллахӀе юххера. Оцу нир, ой, можник йолий, хаш бехло церан. Кхин хӀода ца юьсу церан и дӀаваьккхича, дац, и ду церан проблема. Нохчий Дела дӀаваккхахь, бан ма бац уьш, дуй. Дала мукъалахь вайгара воккхаран вац хьуна цара и Дела дӀа. Дала мукъалахь вай царна охьавуьллур ву хьуна иза. Дела воккхар вац. И АллахӀе, Дала мукъалахь вай охьавуьллур ву царна. ХӀара Делан некъ бу шуна, хӀара АллахӀан некъ бу шуна. ХӀара вай нохчашна къастам бу шуна аьлла, Дала мукъалахь, Дала ницкъ лур бу вайна, Дала вай и некъ охьабилла, Дала пурба лойла вайна. Или Делан некъ вай дӀанислой, вай нохчий а хилла, вай дӀагӀур ду. Вай гуьйцуш волу АллахӀ, суна АллахӀ мила ву ца хиъна. 90 и Хаттаб чу вогӀучу хенахь бен. Аллаху акбар олий, олуш и тӀом болуш хенахь, иза цхьа, как бы, пароль санна мер иза, пароль яра иза. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Деши къа дела бехк ма бу. Аллаху акбар ца олура, Аллаху акбар олура. Аллаху акбар. Пароль яра как бы. Пароль санна олуш хӀума дара кхин, суна ца хиъна. Тхо 6 августа гӀала чу даьхкина хан ю иза, 48 часов деллачу хенахь, тхуна хьалха лаьтташ йолу позици шаверг ведда дӀаваханера. Тхо буьйсанна чохь Ӏаш долуш, буьйсанна тӀелетара тхуна нис и вай, хӀоцунах, Динамо йолччохь, хьалха исламский институт йолчу оцу чохь дара тхо. Тхуна хьалха лаьтташ, хийцалуш лаьттара тхо оцу позицехь. Хьалхарнаш 48 часов делчи, боьлха ца боьлха ца хууш, дӀабаханера тхо. Юха буьйсанна тхуна тӀелетар а хилла, муха оха отбить йи иза, отбить йина, иштта шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна арахьаьжча со, кора кӀелахь Ӏуьллуш, автомат юха трофей, подствольником автомат яра. ТӀаккха чохь вара тхан, хӀинца и суна шахӀидов ву вац ала, хӀинца точно ца хаьа, но юьхь-сибат чӀогӀа цунах тера а долуш вара и къонах. И тхуна хьалхара ламаз деш волу, молла цу хенахь ламаз дан хууш нах бацара тхуна юкъа, тӀаьхьа а гӀуттий, просто охьа хьалийна теӀара тхо. ТӀаккха чоьхьа ваьлла, ас сайн накъостий цӀе а яьккхина, уьш ламазана дӀагӀуьттуш бу, со постехь вара лаьтташ. Ас элира, делахь, кора кӀелахь автомат ю, ша хьо ламаз дина ваьлча, хьо араваьлча, ахь со прикрыть вича ара а иккхина, хьан оьцур яра-кх ас и автомат аьлла. Тхуна нисса хьалха уже гӀазкхий Динамо кертара сехьа а бевлла, иштта хьалха Дамаск чу охьахевшина бара уьш. Валлай, ала, со багара ала ца кхиъна, со лами тӀехула со хьалаваьллачу хенахь, и хьалхара молла вуй тхан ламаз деш хилла волу молла, корахула ара а иккхина, уже автомат а, чу а веана иза. Оцу автомате обниш бохуш, оцу автомат царна ведда дӀавахара-кх иза оцу тӀам юкъара. Тела дӀа а вахара. И бара-кх и тӀом. Тхо висниг максимум оцу гӀала чохь, 6 августа оцу чохь хилчарна хуур ма ду, вовшах а кхетта, оцу атагӀа тхо дӀавигниг 250 человек бен гӀала чохь 48 часов хан елча хенахь, 250 человек бен ма вац цу гӀала чохь висниг кӀентий, и 48 часов делча хенахь. Шаверг вада ма ведара, шаверг шайн хьуьлца хьанума хьан чу баьхкара, юха шаверг ведара. Тахана цигахь хилчарна хуур ма ду, дийна болчарна, ас дуьйцу а хуур ду. И бу-кх вайна бина болу. Оцу АллахӀо бина болу дика болх, оцу АллахӀо вайна беана болу дика болх, и бара-кх. Бехк боцуш, тхуна тхо хьадогӀучу хенахь, ерчаш чекхдовлучу хенахь, тхуна хьалха яамаш йохуш, тхуна даарш хьалха кхоьхьуш, тхуна и некъ, тхуна яамаш мел луш болу нах бара шуна, и гӀожмаш етташ, цара юкъа оцу комендатураш хьа а бахкош, цара гӀожмаш йиттина болу нах, тхуна гӀо мел дина болу, тхуна яаманца, тхуна хица а, тхуна хӀуманца, массо а хӀуманца накъосталла дина нах ма бара цара. Вай мичара боху шолгӀа тӀом юха тӀаккха вайга муха бийр бара вай выиграть, и нах шолгӀа тӀом болуш хьан яхьара цхьанна яам. Дела дахьа ца яхьара, Дела вазлора ца яхьара, веза ву-кх вай Дела. ШолгӀа ца яхьара, хӀунда ца яхьара? ХӀунда аьлча дуьххьара тӀом болуш хенахь гайтара оцу халкъана хӀун дира царна тӀехь деш дерг. Га ма гайтара, оццул хилла болу къаркъа духкуш, хӀун дара цара къаркъа доьхкуш, хӀун дара шена дезачо, спирт мала мегаш дара, кафе арахь лаьтташ вай минуткехь яра и лаьтташ, вагонаш яра лаьтташ, Смирнов спирт дара духкуш, смело дохка йиш йолуш дара и Смирнов. ШариӀатский олий гварди хьуна чу еача, шу хӀума къаркъа молуш ду шу аьлча, дац дера, хӀума Смирнов молуш ду-кх аьлча, Смирнов мала мегаш дара, къаркъа мала мегаш дацара. Героин яра вай базарахь, зелёный базарахь, галешкахь, баккхий зударий бара галешкахь героин юхкуш. Дуьххьара цӀех болуш, чу пӀелгаш Ӏуьттуш, бесплатно яра иза хьуьлла, Аль Пачино кино чохь санна чу пӀелгаш Ӏуьттуш, и пӀелг тӀе мотт хьоьхуш, цу тӀе ховшуш бира, оццул хилла болу и тоьлла кӀентий оцу биржа хьалха куьйгаш охьатохар хуьлу, гирнаш хьалаайъеш, цхьа меттиг яра иза. Ну, юха цунах и хӀума хилар, юха цунах даппал и героин дӀа а яьккхина, яхьа а яхьана, чекаш йина йолийна, пхи туьманах цӀа маха тухуш, магӀана тӀе а ховшуш бина и нах, цӀа маха тухуш, пхи туьма дала дезаш хилар, тӀаккха къоланаш деш берш бевлар, кхидерш бевлар, хӀаллакдира вай къам оцу ислам дино хӀаллакдина ду шуна вай, вай Дала хӀаллакдина дац вай, вай оцу ислам дино хӀаллакдина ду, инца хӀинца хӀокху метта сайн валар тӀе нисделча кхетам чу веана-кх со. Дала кхетам чу даккха дойла шу, везан Дела. Шу бусулба нах, Дала кхетам чу даккха дойла шу. Бусулба нохчи ву бохург вуй, Дала кхетам чу даккха дойла шу. Дала кхетам лойла шу. Вайн цхьа а шанс вай яц вай. Вай тахана, вай нохчалла тӀе вай ца догӀий, вай цхьа а шанс яц-кх вай. КъинтӀера довлуш. Макрон, Макрон, тӀаккха дуьххьара 6 августа чубевлларш маса бара? Бойдуш муьлш бара, вайнаш бара? Вай балхьара уьш бовдар бацара, Чу баьхкина тхо чу вогӀучу хенахь, человек 800 вара, чу вогӀучу хенахь, гӀала чу даьхкина тхо. Человек 800 вара, максимум, вай Грозный чу веаниг эр ду къасхьуьлу. Октябрьский РОВД-на, Ленинский РОВД-на, гобина дӀагӀуьттуш берш, по 20, по 30 человек. Бе бакъ цара бина, уьш арагӀоьрташ даже царна дан хӀума долуш дацара, ну, юхадевр долуш кӀентий бацара. Цигахь шорта кӀентий вай хӀаллакьхилар дуьххьара, уьш арагӀерташ, Ханкала уьш дӀауьду хан, шен часть чуьра, оцу МВД-ш чуьра, РОВД-ш чуьра вырываться а деш, оцу Ханкала кехат уьш цхьана метте дӀагуллуш уьш дӀауьдучу хенахь, оцу юкъахь дуккха а кӀентий декъала хилар вай. Дукхах берш, тхуна юкъахь хилла долу берш, со а бер ду-кх цу хенахь, 22 шо кхаьчна, 23 шо кхаьчна ву со. Тхуна юкъара уггар воккханиг 30, 35 лет долуш вара тхуна юкъара уггар воккхагӀа. 15 шо кхаьчна, 19 шо кхаьчна, 13 шо кхаьчна, 12 шо кхаьчна бераш ма ду тхоьца хилла, Дела дахьа ду. Тхуна хи тӀе кхоьхьуш верг Идрис бохуш вара иза, Дала декъала войла иза, и кӀант. И ца хиллехьара, оцу чуьра ара а девлла, хи да ваьхьаш, доьналла долуш нах бацара тхуна юкъахь. Хьуьлла подвал чуьра батарейкаш чохь дисина долу хи а муьйш, тхо Ӏаш долу, тхуна ара а олий, и хи кхоьхьуш дерш, и кегий бераш дара, 12 шо кхаьчна, 13 шо кхаьчна, 19 шо кхаьчна бераш дара. Оцу 6 августа оцу гӀала чохь хилла дийна цхьаъ хӀокху чохь валахь, ас дуьйцург дош далахь, дош ду али, я ахь дуьйцург дош дац алахь, дош дац али, вистхила мегар ду-кх шуна. ЦӀена со хилла, бакъ ду-кх, гина дала мел ду-кх ас дуьйцург. А дуьйцург бакъ ду-кх. Девятый горбольница хьалха ву со с 6 по 11 августа, 48 часов дӀадаьллачул тӀаьхьа уже Хасавюртахь уже переговораш йоьлхучу хенахь, уже явно тӀом сецна буй уже билгалбаьллачу хенахь, хьо 56-й волчу оьхуш, гӀала мичахь ю бохуш, муьлш бу а ца хууш, эзаршка дийнахь без остановки, шаьш мичахь бу а ца хууш, цхьа харцахь бакъахь, цхьа индейцаш хьан чу ма ихира, хӀора ден оцу дикалла дукха ло, маьӀ-маьӀне. Цу хенахь Бараев мила ву ца хаьара, Бараев вацара, Ахмадов вара бацара, главный. Интересно хӀума. Цу хенахь суна уьш буьйцуш, гӀенах буьйцуш хеза бацара и нах. И после 6 августа Бараев гучувелара, Ахмадов вара гучубевлара, и ша болу бусулба нах гучубевлара. До этого цхьа а цхьаъ уьш вуьйцуш хезаш вацара. Уьш мичара бевлара-м ца хаьа суна. Уьш тамашийна гучубевлара и нах бовла. Уьш бан бацара шуна, цхьанна тӀем юккъахь, цхьанна меттехь суна хеза, по крайней мере, суна хезна бацара уьш, суна хезна бацара, хӀинца сайца хилла болу, сайн накъостиг. ХӀинца-м, хӀинца хӀара къамел хезча, может, реза ца хила а хила мегара уьш суна, реза берш хила мега суна, реза боцурш хила мега суна, хӀинца хӀара сан къамел дӀахезча. Ну, однако, ша реза воцучо, ахь хӀара ду ала соьга хьаала-кх тӀаккха. ХӀо метта чохь хӀинца ас ма-дийццара, соьга хьаала бакъо ю-кх тӀаккха. Вай сан къастадан йиш йолуш ду-кх любойчун царна. Тахана жима Асланбек ву бохуш волу, оцу Исмаилов Асланбекца ву бохуш, чу даьхкина ду тхо, цунца хилла а ду-кх тхо, дан ма-дарра дийцча. ХӀинца сан лачкъо цхьа а хӀума дан а дац со, хӀинца ас, со велла ву-кх хӀинца. Дийна воллушехь велла ву-кх со. Оцу Пармато ма-аллара, со кхин вен йиш йолуш воцуш велла ву-кх со хӀинца, вий-кх со. Макрон, ахь бохуш дерг бакъ дац ала гӀерташ цхьа а вац, со а вац, тем паче просто цхьацца оцу хенахь конкретно я, по крайней мере, не владел информацией. Ахь ма-аллара, где-то 200-250 человек чохь биснарш бу бохуш. Вроде как приказ был некоторые части отходить, аьлла, иштта хилла, ца хилла, или ахь ма-аллара, уьш бойда, в этом плане хаьттина вара со. ХӀун дара ала ца хаьа, ас хьоьга ма боху, 48 часов деллачу хенахь тхо позицеш хийца а хийцина, тхуна хьалха нис и Динамо кертахь, центральная комендатура хиларх цунах, тӀаьхьара вот Динамо кертахь бара и гӀазкхи. Цунна хьалха долу Дамас чохь позицеш яра, хийцалора тхо, ну, диъ-пхеа дийнахь, цхьа бригада дӀайоьдура, юха иштта аьлла, хийца а луш лаьтташ дара тхо цигахь. И тхуна хьалха лаьтташ йолу позицехь берш, ванах Делан цӀа, Ӏумар-Хьаьжа бохуш вара и, вацара, Ӏумар-Хьаьжа вацара, цхьа футболист волуш, Мичурин посёлке, Рыжий волуш вара иза, Октябрьский комендатурехь вара и последующем. Церан бригада яра оцу хьалха лаьтташ, Басаев Шамилицани бу олура уьш цу хенахь. И нах дӀабахарий хаьа суна, оцу буьйсанна тӀе а летта, тхо дийшина Ӏохкуш, тхо дайаза а дегӀара, оцу гӀазкхаша тхо дийшина, оцу тхайн подвал чохь тхо тхайн паргӀат а девлла, хьалха тхо лардеш ду бохуш Ӏаш, коре пулемёт хӀоттийна, тхо оцу подвал чохь цхьана дийнахь иза гранатомёт яьлла, цхьа Ӏуьрг даьлла, выход хилар бахьана долуш, тхо дийна дисара оцу подвал чуьра, оцу Ӏуьргахула ара а догӀуш, юха заново и здани вуй биттеш. ХӀума дира, дехьа нохчаша, гӀазкхи тӀекхаьчча а боцуш, паника яьлла гӀовшан герзаш тухуш, виъ-пхиъ кӀант а вийра оцу зорехь, гӀовшан герзаш тоьхна. Байара уьш, байа, и гӀазкхи бу моьттуш. Иштта и гӀазкхи вуй битбира, ну, гӀазкхаша тоьхна тхуна юкъара цхьа а цхьа лаза а ца вира, вен а ца вийра оцу дийнахь. Но нохчаша гӀовшах герз тоьхна, паника яьлла, гӀазкхи дора чу баьхкина аьлла, масане оцу ши подъезд чу хьалий охьий бовлуш гӀовшан герзаш тухуш, кхаа-виъ кӀант дӀакхалхар хилара цигахь, оцу дорехь. ХӀинца аса юьйцучу меттиге исламский институт шуна дагаван хир ю-кх иза, Динамо йолчу хӀинца. Динамо йолчу оцу хьалабогӀуш, урамегӀало хьалаволавелча, оцу угла яра-кх иза. Яра, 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 яра. Дуьхьал Замзам кафе йолуш. Вот, вот. Цхьа боьха кафе йолуш. Нис исламский институт дуьхьал. Иштта хӀума дара. О, так, Макрон юха чу через сколько дней чу баьхкира вайнаш? Тхо цигахь муха положение яра аьлча, чу бахкар, худар ца хаьа, и 48 часов делла, чуьра, ас ма боху, и хьалхара тхуна болу позицеш дуккха нахана, дуккха тӀемалошна, оцу дийнахь дукха тешна бехк а хилар. Тхо гӀала чохь висниг ша верг гӀовшах а тоьхна, тхо хьуьлла АТА дӀа а дигна, АТА поле тӀехь. Оха присяга а луш, оцу гӀазкхий, ший оха цхьа совместно присяга а елуш, цхьа совместно комендатураш, Октябрьский, Ленинский, центральный комендатураш кхоьллара-кх вай цхьа гӀазкхашца совместно. Иштта оцу комендатураш, оцу гӀала чохь дисина долу бераш дара, в основном, оцу комендатураш юкъе баханаш, уьш гӀала чохь кхин тӀемалой худар ца хаьа, цул тӀаьхьа хилларг суна бакъдерг аьлча, юха тхо гӀала хьа а даьхкира, каждый векс тахи, тхо распределить дира комендатураш юй, по комендатурам. ТӀаккха, там, Октябрьский комендатурехь тхо, там, 50 нохчи вара, 50 гӀазкхи вара, там, Ленинский комендатурехь 50 нохчи вара, 50 гӀазкхи вара. Иштта декъа а декъна, дӀахӀиттира тхо цара. Аз чӀогӀа дойуш ду суна, Октябрьский комендатурехь ма вацара? Вара, вара. ЧӀогӀа аз знакомый ду суна, ладуьйгӀуш, селхана дуьйна. Делан дара, кхилламаш ду-кх уьш. А, это уже, да, Макрон, это уже после подписания, да, да, конечно. Конечно, Асам после тӀаккха, подписания. Но оцу хенахь, арабевллачу хенахь, типа, бой, хӀинца ахьа ма аллара, бой далахь да, муха далахь, бой балахь дац. ТӀаккха юха цхьа де даьлча дара, юха чу баьхке бахара, чуть ли не там 800 или 1000 человек вайнаш, и договор подписать дали. Или после этого всё-таки это было? Не, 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 там зафиксировано в городе 850 или 750, я могу на 100 ошибиться. Те, кто входил в город 6-го. Плюс к ним присоединились около 2000 ещё на месте бухабашта. И вот этими силами там происходило это. Когда дали 48, хӀокхо ма бахара, сега мел шийро елар уже ридиш юкъа. А потом, когда 48 отменили, уже тысячами там вышла. Вот, иштта дара-кх. А, после этого всё-таки, да, после подписания это отменили. А, ну, ну, ну. Да, да, кхийтина, кхийтина дера ас хала. Делан дара, иштта кхилламаш ду-кх уьш. Дан ма делла, дӀа а ца дуьйцуш, дӀа а ца дуьйцуш, делла дӀа ма девр дац хьуна вай, Дала мукъ лахь. Дуьненан а хӀума дӀа а ца хуьлуш, чам лийр дац вай лахьа, даг чохь хӀума а долуш. Цхьа хӀума даг чохь дуьтур дац, Дала мукъ лахь, Делан шен дуьхьа. Суна кхунах мел доккха зе хиларх бен дӀахезар долуш вац со хӀинца. Окончательно тахана, окончательно хӀуманна тахана дог дилийтина суна. Дала барт цхьаъ бойла нохчаш, везан Дела. Иза дуьйхча. Амин, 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 Макрон. Кхин цхьа хаттар дара сан, Макрон. Соотношение сил и соотношение потерь уьш чудоьллачу хенахь, и хаьий хьуна ма. Дела, хьуна бакъдерг хаалахь, потеряш вайна юкъахь кӀезиг яра, хӀунда аьлча вай паника яцара вай, вай кӀентий, тхо всё равно цхьа серьёзно арадевлла дара, тхуна хьабохуш, оццул гӀазкхий тӀелетташ, уьш 200-300 человекан дуьхьал тӀом беш, 20-30 хилахь, хӀинца оццул соотношение, оццул разница йолуш яра, просто цара вовшийн юкъахь паника йоккхий, цара в основном вовшах еза бой уьш бара цара, хӀунда аьлча тхо впритык бара цаьрца. Впритык хилар хӀун дара? Например, тхо первый этаж тӀехь хуьлура, уьш второй этаж тӀехь хуьлура. Или уьш первый этаж тӀехь хуьлура, тхо второй этаж тӀехь, наоборот хуьлура. Примерно кхетий хьо, ала чудогӀуш, и бой юй, дӀайолалуш йолу хан яра, иштта йолалуш яра тӀаккха. Цара, уьш дукха хилар, цара вовшийн герз детташ хӀаллакбора дукхахберш. Вайна юкъахь потеряш, иштта деккхий потеряш яцара первые дни. Ну, всё равно, иштта соотношение хилар яра вайна юкъахь потеряш. Но тхуна юкъара, хӀинца оццул тхо хилла волу, тхуна юкъахь ялх-ворхӀ стаг хиллехь, кхин потеря яцара, хӀинца тха хилла йолу группировка, оццул тӀемаш деш, тхо лаьтташ, тхуна юкъахь ялх-ворхӀ стаг потеря елахь, кхин яцара, примерно, оццул Динамо кертахь, оццул дукха бара и гӀазкхий. ТӀейогӀуш йолу танк. Группировка ма боху. Чеченская освободительная армия. А, гӀазкхий группировка юйца. Вай группировка яцара, вай чеченская освободительная армия яра. ГӀазкхий яра группировка. Оцу кертахь, Динамо кертахь яра группировка церан. Вай ма яра, Дала мукъ лахь. Ориентировочно гӀала чу мел яра те гӀазкхий группировка, хаьий хьуна? В любом случае, любой РОВД хьаэцчи, любой РОВД чохь 250-300 человек минимум вара уьш. Цаьрца хилла болу юха нохчий вай ца бийцаш. Нохчий дукхах болу РОВД-ш чохь болу нохчий, милици герз охьадуьллуш арабовлий, уьш дӀабохуьйтуш бара, уьш цхьа шайн цӀа бахара, в основном беш. Единственное, хьуьлла, вай ЖД вокзал йолчохь, оцу ЖД вокзал линейный отделло дуьхьало йина, цигахь дукха вай нохчий кӀентий байара, хӀунда аьлча царах теша а тешаш, оцу нохчаша вайна тӀетухур яц аьлла, цу агӀор Алханов вара шун цигахь возглавляет, Алханов. Уггар яккхий потеряш хилла йолу меттиг, и ЖД вокзал йолу меттиг яра-кх вай, нохчий тӀемалой вай бераш дайина йолу меттиг ю, именно нохчаш нохчий байина меттиг яра-кх иза. ТӀаккха оцу чуьра иза дац ца дича, и нохчий милици бераш дайа а ца дайара-кх оцу вайчара. ТӀаккха къинтӀера бевлла шайн цӀа а бахийтара-кх уьш, просто герзаш схьа а даьхьна. И хьаяьккхинчу бахийтина бахара со цу агӀор. Иштта накъостий хилла вай, тӀаккха накъосташца хьадуьйцуш долу къамел дуй, цу хенахь хилла долу, оцу къамел царна долу хӀума бен, со хилла вац со цигахь, ну, дуьйцург иштта дара-кх, оцу направленехь хилла долу хӀума. Не, иза гӀазкхий конкретно гӀала чохь мел хилла ца хаьа-кх, да, группировка? Массо а. 70 тысяч. 70 тысяч. Дела ма дукха бара-кх уьш. Каждый РОВД хьаэцча, РОВД чохь уьш 250 стаг бен ца хилчи, тӀаккха комендатураш яра хьуна, РОВД воинский частеш яра хьуна, спецслужбаш яра хьуна, дуккха а ма дара цигахь. Блокпосташ яра хьуна. Яра блокпосташ яра хьуна, къаьхьа де дара, бара аьлча уьш, шорта бара уьш. Просто ас хьоьга боху, церан вай долу преимущество хӀун яра, уьш в основном шайн къаркъа мийша, шайн под наркотиками бара, хьуьлла немцой муха бохура, оцу гӀазкхий кинош чохь гой-кх цара, цхьа полный рост хьала а хӀоттий шайн. «Духи, где вы?» бохуш, и тӀедетташ шайн герз охьалегаш, и тӀедетташ, охьа оцуш болуш ша, Делан Къуръан, корта охьа ма ца таӀабора цара. Иштта хьан тӀеоьхуш бара-кх и гӀазкхий. И яра вай преимущество просто цигахь хилла йолу. Дукха майра бевллера уьш. Ну, юха всё равно, тӀаккха шайна хуьлург хиъча, тӀаккха паники бевллера уьш. Дуьххьара дӀайолалуш йолу бой яра вай, дуьххьара вай принять йина йолу бой я, иштта бой яра. Юха-м уже цхьанхьара вертолёташца дӀабига гӀерташ, Ханкалара юха Мичурин-гӀола хьабаккха гӀерташ, шайн пробиваться, дехьа пробиваться, уже тӀаккха шайн догӀам ца хилча, уже целыми группировками сдаваться а деш. Эцу ялх стаг ву, угол тӀехьа дӀа а леза, «Русский Иван, сдавайся, сопротивление бесполезно», аьлла, мохь тоьхча. Шина стагана человек 200 сдаться дора, ванах делина ца ханна, да мукъана хӀун дийр ду те, олий, хьо цец а вуьйш, иштта положение яра шуна цигахь хилларг. Эл да, яра вай доьналла царна бин бара и тӀом, доьналлаца выиграть дина бара. Дела вара вайца цу хенахь. Вай гӀазот ду аьлла, вай арадевллачу хенахь, Дела вара вайца. Джихад ду аьлла, ара ма девллехь вайна хиллиг вайна хир, джихад кхайкхаде, джихадо вайна диниг оцу тӀехь бустам бина даже хьекъал кхача мега. ГӀазот ду аьлла арадевллачу хенахь, толам баьккхира вай, джихад ду аьлла арадевллачу хенахь, вайна тӀехь диниг вайна гира-кх. Оцунца даже къастам бан мегар долуш хӀума ду-кх иза. Маршалла ду массаьрга ларамца. Веза хилла волчу Дала сий дойла-кх оцу новкъахь къамел хьаьгна волу нохчийн къонахчун. Амин, амин, амин. Амин. Кхочуш хуьлу аьлла, и нохчийн маттахь амин дош дан а дуй, Ӏеман, Ӏеман дон, Ӏеман дон. Ӏеман, серьёзно, Ӏама, массо а мана Ӏа мегар. Не, ас боху, цигара хьаэцна ду шуна и дош дац. Дуй? Да, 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 Урарту цигахь, цигара хьаэцна ду шуна, цигахь ишкола берашна задание луш хилла, йин болчу да, Ӏеман, Ӏеман олуш хилла шуна цара. Но вукхара лачкъош шайна, и цигара шайна до дин деш шайна, и цхьа цӀе ца йоккхучара, цара амин аьлла дина ду, египтянаш дина, цигара да, ву цара церан лачкъийна иза. Ӏеман ду шуна хила дезаш дерг. ГӀазкхаша олу иштта, амин, керстанаха ма олу оцу церковь чохь, амин. Ну, Айман, он тогда туда не подходит, потому что Айман это другое. Айман, это было в школах у них. У них это как, ну, как сказки были, получается. Шаьш дин болчу, задание йин болчу, Айман олуш хилла, ешан, дешан болчу, Айман олуш хилла цара. ПхьагӀмаца дийца ма дийцара иза. А, дийца, Дала кхочушдойла эр ду-кх вай цунах тӀаккха, Дала мукъалахь. Вай дуьйцург Дала кхочушдойла эр ду-кх вай тӀаккха. Иштта нис ма лой, нис лой. Ӏеман ала мегар ду, амин ца бохуш, любой мегар ду-кх. Ӏеман Дала кхочушдойла ала мегар ду-кх иза. Мегар ду. Ма дугӀур ду ас хӀинца къинтӀера довлий ас иштта, дукха-м дийца ас. 19 шо кхаьчча, пацан дара со школехь, девятый классехь варий те со, восьмой классехь варий, и со тхо Ӏаш хилла юьртан гобина цхьа гӀаьскхий цхьа чубаьхкина цхьа положение нисъелла. Школехь ду тхо, и БТР штанга школан хьан тӀе а леллина цхьа, школан гобина цхьа положение ю. А тхо кегий ду, дӀа тӀедойду тхо царна, цу хенахь уже сайн дагахь, короче, нормально, сайн тасавала иштта желание йолуш ву-кх со цаьрца. Танкист, БМП чуьра, короче, уьш хьан цу чуьра хьан арабевлча, сан дегӀехь бу-кх уьш цу хенахь. ТӀаккха давай один на один летвой, короче. Да, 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 давай один на один, короче, Ваня, короче, давай посмотрим, кто из нас сильнее, давай один на один, олий, дӀатакхо-кх ас гӀаьскхий, короче, хьалоций. Хьалелай и нах дӀабелха, болабелла, и учителяш хьан тӀе бойду, короче. И гӀаьскхий юхаваьлла, короче, не буду я с тобой драться. Хьалела, кегий дара тхо. Кегий доллушехь кхоьрура уьш вайх, Дела вазлора, оцу берашах тхо, тхо бераш дара-кх кегий, тхох кхоьрура уьш, церан бат тӀехь хьагуш дара-кх, и страх юй царна чу хилла йолу. Дуьйцуш санна дац и. Ас хьоьга ма боху, Халиф, кегий бераш дукха ма дара оцу тӀем юкъахь, 19 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, 12 шо кхаьчча, цундела кхоьрура-кх царна, хаа ма хаьара, тӀемалой буй ма хаьара царна, кегийнаш буй хаьара царна. И кегийнаш дукхагӀа ма бара оцу юкъахь. Даже тахана оцу Саид аьлла цхьа ву-кх и цхьа оператор, снимать еш. ХӀинца даже оцун, вай старый хьо съёмкаш хьо хьажа волавелча, оцу юкъахь гуш ду-кх и кегий бераш, в основном кегий бераш ма дарий, да. Доьналла долуш бераш дара, хӀунда кегийнаш-м, баккхийнаш-м оццул доьналла долуш бацара оцу кегий берехь санна, Делан дӀа ша ма эккхийталахь, ма тохалахь цунна. Со уже ши де хан ю со цу танкана тӀаьхьаваьлла лелаш бохуш, цхьа вай детдомера кегий бераш дара-кх вайн, 31 числа дуьххьара и гӀазкхий чубаьхкинчу буьйсанна дуьйна и тӀом болуш хенахь оцу юкъахь, суна дагадогӀу бераш, Делан даӀва ша ма яккхийта. И танк циц ца лаьрга дӀа а даьлла, и соцур ю тӀаккха, хьаяккха дохкуш дара шаьш, ши де ду шаьш тӀаьхьадевлла лелаш бохуш. Бераш дара вай. Дера, шишнаш эц лелаш, да, кхин цхьа а вай. Да, да. И мина хьа а оьций, муш цани дӀа а йоьхкий, дехьа-сехьа урамана, зой по Ленина боху урамана, противотанковый минаш дӀа а йоьхкий цара, тӀийриг цани, и танк хьайогӀуш хенахь, дехьа-сехьа цунна гусеница кӀел нисдо гӀерташ, гусеница яккхийта гӀерташ, хӀумаш лелош иштта цхьа. Доьналла долуш бераш дара шуна вай цу хенахь. Макрон, и Ханкала яц, и Ханкала тӀе волавелча, поляш юккъе иштта по полям дӀа тӀе волуш положение яра цигахь тӀаккха. И къух дац даьлла долу, оцу къух юккъе цара дӀаэттина растяжкаш, хӀу ю уьш, хӀу ю, растяжкаш, вуьш хӀу яра цара, цхьа ракеташ яцара цара салютах тера йолуш. Сигнальный ракеташ. Сигнальный, иш шийкаро, иш хьа а йогӀуш, уьш тӀемалошна дӀакхийда йора кегий долуш. Садиш, буча, садиш хилча юкъахь яра-кх уьш, яра, дагадогӀу? Ну, цигахь шина агӀор яра поле, цхьаъ микрорайон агӀор, Соьлжа агӀор тӀейогӀуш, цхьаъ Аргун агӀор яра. Да, да. Оцу агӀор, короче, дӀа тӀе а доьлхий, иш хьа а йохий, хьа а яхьий, короче, юха тӀемалош дӀакховдийр вара уьш. Гранаташ и осветительныйш, короче. Юха хӀун яра оха царна луш, цизерки пачка а лой, ас патармаш догӀура цаьргара, короче, базар цхьаъ эца баьхкича, я им давал сигареты, цара суна патармаш лура, ас и патармаш тӀемалошна дӀалура, короче. Ахьмад бохуш вара цхьа немой кӀант, шуна дагавагӀа, полароид фотоаппарат царна базарахь сурташ дохуш лелаш вара и немой Ахьмад бохуш, Мичурин посёлкера вара и кӀант. Цо оцу микрорайонера, оха хьалха оцу новкъах ЖагӀнекъ олура оха, оцу новкъах, оцу микрорайонера трасса, иштта бин, оха ЖагӀнекъ олуш бара-кх и трасса. БТР тӀехь шайн хьабогӀуш болу гӀазкхий, цу хенахь дуьйцуш иштта цхьа рогатка царна хьайчу шарик тоьхна цо, цхьа гӀазкхи БТР тӀера чу вожавина. Цхьана шина-кхаа сохьтана оцу гӀазкхаша постера тоьхна бохуш, цхьана постана тӀе тухуш, вукхарна тӀе тухуш, короче, оцу шина посто оцу БТР-на тӀе ешча, цу БТР-о оцу шина постана тӀе ешча, цо тоьхна долу оцу рогатка бахьана долуш. Цхьана деа-пхеа сохьтана тӀом бира-кх цу гӀазкхаша. Оцу меттехь цо и цхьа рогатка тоьхна. Валла, бира-кх вертолёташ айдина тӀом ма цара. ДагавогӀий шуна и Ахьмад, гӀала юкъахь леллачарна, гӀала юкъахь, оцу биржа юкъахь вара-кх и полароид фотоаппарат царна. Дала декъал войла иза. Хьалха боху. А? Даг ца вогӀу и бакъдолуш. Биржа хуьлу постоянно вай, цигахь, аса вай полароид фотоаппарат царна, цхьа сиха сурт хьадоккхуш яра-кх цу заманахь, даккхалахь сурт даьккхича, жартта хьалора-кх цо и сурт даккха а доккхий. Цхьа иччи кхаьчча. Маршал ду шу. Макро, эх, ма бела. Цига биржи, и цара земля, земля тухуш цигахь хилла вац со. Цигахь хилла вац со, ну, кхачам кхаьчча со, и земля, земля тухучунна кхаьчча со цига, ну, хилла вац, и хӀума хилчул тӀаьхьа кхачам кхаьчча со цу метте. И биржа, и дайан, и долларш тухуш болу бераш дайан юкъа хьалийцина цара, цхьа бухахь, дворехь расстрелять вира цара, пхи-ялх мародёр, цхьа ахчанаш, биржа, и долларш хуьйцуш болу, леш болчеран буйнара ахчанаш хьадохуш, и, короче, дукха мародёраш, короче, положениеш яра цигахь, адамаш меженаш яхна, хьоьхуш маьхьарий, дукха адам дийра цигахь. Хилла со иштта, тӀекхаьчча-кх со хилла аьлча. Оцу дийнахь со нисса как раз оцу юкъа, и меттера ара а ваьлла, оцу биржа йоцчу тӀехьа яра сан машен дӀахӀоттийна. Машен тӀе а хиъна, нисса и по Ленина, Ӏелас сехьа а ваьлла, Домбыта йолу меттигехь, эццахь Ӏаш вара со. Нисса со оцу хьакхаьчча, нисса 10 минот яцара, цу юкъара араваьлла, туьйра цунна иштта. Нисса вела юха тӀевахара со цига. Эцу меттехь сан нисса. Ӏелас ца ваьлла, шолгӀа тӀом боллу хан ма ю иза, дуьххьара тӀом боллуш ма дац иза. ШолгӀа тӀом боллу хан ю, шолгӀа тӀом, шолгӀа тӀом, начале. ШолгӀа тӀом. Август ду и, сентябрь, конец август, Точно дата ца йолу сон, иштта. Ну, примерно, иштта суна, вот, шолгӀа тӀом буй те аьлла, иштта. ХӀунда первый тӀом болуш хенахь. 10 минот цига дӀаваьлча ву. Первый тӀом болуш хенахь, оцу Космос кинотеатр тӀе долу, вот, оцу урамехь дукха вай, дукха нах байра цара, кеманаш, ракеташ етташ, дукха машинаш ягоеш, дукха адам дийра цара оцу урамехь. Дуьххьара тӀом болуш, первый вайн кеманна Дуьххьара тӀом болуш, Макрон, кинотеатр «Россия» йолчуьнга дӀабогӀу некъ бац, оцу новкъа ягийна машинаш прям чу декъе догуш долуш, дукха нах бабира шуна цара цига. Багира, багира. Оцу боху Барановки, хӀинца Космос кинотеатр йолу меттиг яри вай, парк Кирова йолу меттиг яри, оцу тӀера дуьйна, цӀахь буьйцуш йолу оцу меттехь дукха нах байра цара. Дуьххьара тӀом болучу хенахь, йо, Мичурин посёлок, Ханкальский новкъахь, оцу кеманаш ракеташ етташ нах, дукха нах байра. ХӀунда аьлча дӀаболалуш хенахь, Ӏуьйранна 5-6 долу хан яра иза, Ӏуьйра, цара юьйцуш йолу цхьа немцойн тӀом болуш, без объявления войны 4 утра бохуш, цхьа положение яра, оцу тайпана Ӏуьйранна адам шен балха даха арадаьлла, шен балха дӀадоьдуш долу, и кеманаш тӀетухур ю яц, хаа а ца хаьара, адам Ӏовдал дара цу хенахь, дӀо аьлла тӀе ракеташ туху цхьа движение хилча, о, олу адам тӀедоьду, гулдолуьйту цара адам, и гулделча яхьа юха чу ракеташ туху нах бойура цара цу хенахь. Иштта адам, мирный нах иштта дукха хӀаллакбира цара оцу. Шуна кхаа дийнахь адам жимма кхетам чу даллалц йолу хан. ТӀемалой ша тӀом беш вуй хууш, дӀалача а, хьалача а кийча вара, мирный нах всё равно, они не ожидали, дукха мирный нах байра вай дуьххьара. 31 числа, после штурма, оцу гӀали чохь хьо буьйсанна, хьо дӀавоьдуш дакъана тӀе ког ца баккхарца, лаьттара тӀулг санна декъий, лардеш, дӀаваха везаш положение яра кхойн. И ас подтверждать ду кхунна, Макрон, снаряд тоьхча, охьавоьжча дац, дакъий тӀе вожар кху со вайна, и суна зай бӀаьргашна гина ду кхунна. Дукха декъий дара. ГӀазкхий, нохчий, мирный, къаьхьа де дара оцу гӀали юкъахь. Де дара. Баккхий, снаряд тоьхча, охьавоьжча дац, буьйсанна, охьавоьжча, дакъана тӀе вожар, оццул дукха дара кхуьш. Валлахи да. Эл да, да. Ас и биржа лаьцна сан хаттар хаьий шуна, аса шу цигахь хилла шуна хуур ду тхо, тхан юьртара цхьа кӀант хилла цигахь. Ранить вина и цигахь дуьйна. Как раз оцу биржа. ТӀемалой хилла вацара, иза случайно нисвелла, иштта нисвелча цигахь лазийна вара. Цо дуьйцуш дерг догӀу суна. ХӀинца и боху ду, и дац шуна хуур ду, и хаьттича. И цигахь доллуш духкуш, и герз духкуш меттиг ма яра вай, иза дукха хӀума юхкуш, тӀаккха ахча хьийзаш меттиг яра вай, основном центр. И цара и тоьхчул тӀаьхьа, ракеташ тоьхчул тӀаьхьа, цигахь хилла болу цхьаболу нах, и доллуш духкуш болу нах, и товар хӀума духкуш берш, церан киснашкара ахчанаш хьаийдош, и меженаш тӀе дӀаяьхна доллуш духкуш, яра карахь хилла доллуш, куьйгаш тӀера мухӀарш хьадохуш, сахьташ лечкъош бохуш, грабёж яра бохуш, валлахӀи, со жима вара цу хенахь, сан даго тӀе ца лацара, уьш и хилла сурт юкъахь. Бакъдолуш, бакъдолуш иза. ЦӀена бакъдолуш, хӀума дуй? ЦӀена бакъдолуш, бакъдолуш, ас хьоьга ма боху, оцу дор юй, оцу биржи тӀехьа хилла долу, оцу дом тӀехьа ворхӀ-бархӀ стаг расстрелять вира. Меженашна тӀера ши ког баьккхина, пхьарс баьккхина ву бахара, и долларш духкуш волу цхьаъ. Оцу цхьана буйнахь долу и ахча, и хьаийзадеш хенахь. ЦӀахь доьзал бу шен, декхар нахера ахча ду хӀара, ма даккха шера буйнара бохуш, оццул цо доьхуш лаьцна, цо тӀемийраш бетташ, буйнара ахча даьхьа, иштта дӀадаьхьна, иштта вира и расстрелять бохуш, иштта дуьйцу оцу метте тӀекхаьчна ву-кх со, тӀе нисвелла-кх со. Со гӀалара ву со, тӀаккха со иштта оцу гӀалахь долу хӀумаш юкъахь дукхачу меттехь нисвалар нисделла сан. И бакъдолуш, бакъдолуш хьоьга дийцинарг, харц дац суна. Куьг эцна, и Ӏуьйдина шен мышцы сжать йина буйнахь доллар пачка йолуш. И куьг эцна, воьдуш гина накъост, накъост дина. Гина шина бӀаьргана хьагина цу юкъера араваьлла, Ӏада вина цо дуьйцуш. Хьан лаьцнера, куьг эцна воьдуш бохура-кх цо. Нах бац, уьш на месте, короче, в расход пускать бан безаш бу, уьш адамаш дац. И хилла хӀума ду, и бакъала бакъдолуш. Дукха нах дуьйцуш хаза цац, короче, генара вайша цхьа шича махчал хьакхалуш гергара нах белла цигахь. Царна тӀера, короче, цигахь цхьацца белла зударий бара, зудараш тӀера цхьацца лергах Ӏохкорг ши, пӀелг тӀера мугӀар ши, там зӀайнаш ши, уьш тӀекхеш, цига хьалийцина нах бабина бохуш. Иза дуьйцуш суна жима вара со цу хенахь, но дагадогӀу суна и хӀума. И ракеташ йоьлхуш. Бировнаш кербеаниг цара, аса цундела ма бохуш, на месте байара уьш, метто, аса, и вай биржа лаьттана цхьа дегӀа дом долуш, двор яра-кх цигахь лаьтташ, кхо дом ду уьш, доккха кхо дом долуш, иштта юккъе. Дера сакле, сакле, и хьалха сакле хилла, оцу тӀехьа лаьтташ дара и кхо дом. Сакле яра те, иза яра сакле. Хьалха сакле яра. Сакле вукхунах ма олура, сакле, хьуьлла кафе, хьуьлла дехьа агӀор, РОВД-ши, МВД-ши йолчу агӀор яра сакле. Не, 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 мебельный, ещё до войны мебельный магазин, сакле, зоомагазин. Да, да, зоомагазин. А потом переговорочный, переговорочный, ага, переговорочный. ШолгӀа тӀом болуш переговорочный. Хьалха яра иза переговор, дукха хьалха дуьйна переговорочный. Яра первый тӀом бала, яра и сотовый связь йолуш, буьйсанна хийла цига Москва телефон тоха, йохуш дагадогӀу суна. И дегӀа дом хӀун ду-кх а дуьйцург тӀехьа, и двор, тӀехьа йоккха двор яра-кх цигахь, вот, двор яра. Оцу дворехь хӀаллакбира мародёраш цара кербаьхкина болу. И ракеташ йоьлхуш царна тӀехь наблюдать деш. Наблюдать дина оцу лакха гу тӀе Октябрьский оцу тӀера вахьа, дукха тӀера гучуевлира уьш резко. Оцу гу тӀера царна цхьа тоьхна моьттуш сразу, цига царна наводчик хир ву аьлла, машинашкахь хаьркина, мичара тоьхна вообще понятие яцара. Юха уже гӀала чукхетта уже цигахь и кӀур хьалабаьлла гуш бара, маьркӀажа хан хуьлу, иштта хан малхбуза хан хиллачул тӀаьхьа дара иза. И первый поток хьалаайъеш, маршрут, лелаш йолу транспорт, информаци ждать деш. Лаьттина тхо цига, цу юкъера первый арабевлла, оцу базара шайн кхаллам мийца бахана, да, йохкар, эцар, цӀа бахка бийш болу нах ларбеш. Иштта первый поступить дина информация цига, цу моменте цига хилла долу хӀума иштта хьадуьйцу. Суна делкъа ламаз дара, малхбуза ламаз дара. Ца хаьа суна, ламаз доьдуш долуш хан ю хьуна, ракеташ тухуш йолу хан суна дагахь хьуна иза. Как раз ламазан дӀахӀиттина, вот, ламаз доьдуш хан яра кхуза, и ракеташ туху хана, цхьацца берш и ламаз охьа а туьйсуш, ара уьдуш, оцу движение хилара, цхьацца верг оцу ламаз тӀера кхин дӀа а ца волуш, и ламаз чекх а дехара, иза биржи тӀебоьдуш болу ураман с правой стороны цхьа маьждиг санна, иштта цхьа чоь яра-кх ламазан цӀа дара-кх цу хенахь дина. Оцу чохь дара тхо как раз, иза дагадеа суна положение, раковый шолгӀа тӀом болуш, ракеташ ду. Ламазан, йоьдуш ламаз хан йолуш хилла хӀума дара хьуна иза. Делкъа ламаз дара я малхбуза ламаз дара? Малхбуза ламаз. Малхбуза ламаз хан хуьлуш, иштта хан яра ма чу. Хан хуьлуш, иштта йолу сахь, иштта йолу сахь дара-кх иштта хан яра иза. Стингас аьллачун бара, со и хиллачул тӀаьхьа юха машен сразу чу а хиъна, со юха тӀекхаьчча, цига минут 10-15 даьлла, со тӀекхаьчча. Сайна гинарг дуьйцур ду ас, суна и ца гина, и наха хӀумаш дӀасаийзош, цигахь основной байинарш, суна гинарш зударий бара, и цхьацца нах чу баа, и цхьа мисной хилча, цига чу дакъийна а бара зударий, охьабехкина. И диъ-пхи дакъа дара цу чохь. И суна ца гина, и хӀумаш дӀасадекъош хӀума, ну, и дуьйцуш дара, ну, гина дац суна, сайна ца гинарг дийца хуур дац суна. Цигахь и ситуация. ДӀасадекъош гам суна а ца гина, но иштта дӀасатехина, хьалаьцна байъина бу аьлла, байъина болу и нах гина суна, расстрелять бина болу нах бара. И момент яц, и тухучу хенахь цигахь, и тухучу хенахь суна хьахетарехь, и хӀумаш нехан хьаэца, цхьанне коьрта чохь хир ду аьлла ца хета суна, цигара дӀавалар доцург. Нехан хӀунда аьлча иштта хьал дара цигахь дерг. Дийцам дийцира, сайн бӀаьргаш суна гина дац и хӀумаш. Делахь суна сайн шина бӀаьргана гиниг, и хӀумаш хьаяьхна байъина бу аьлла, оцу дворехь байъина болу, и мародёраш бу бохуш болу байъина нах гина суна, ялх-ворхӀ стаг вара уьш вийна цигахь, расстрелять вина. ТӀаккха и ракето байъина болу нах, и вай домо йолчуьра болу урам буй, иштта аьлла, оцу дӀабоьдуш болу. И урам ша бега декъех охьабиллина, и урам барх ша долу декъе бар дукха ду, бар дукха ду, бар, ну, зударий, основном зударий бар, и биржа юххе кхетта яц. ЧӀерий духкуш, чӀара бухкуш, Нисси ца, иза хьалха йолу иза. Да, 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 да. И меттиг яра иза, эццахь зударшна боццу оццул кхетта яра иза, основной. Как раз час пик яра иза, ша верг адам, шен цӀа воьдуш, дӀасавоьдуш, как раз суьйранна хӀума йоьдуш, где-то 5:30 далахь, дац? Где-то хьалхе Ӏаржлуш хан уже, где-то 17:30 далахь, 17:40 далахь, суна точно дар ца догӀу, оцу юкъахь хан яра, и взрыв яьлча, со сахьт тӀе а хьаьжира, со как раз, нисса как раз со цигара хьаваьлла, Кисловодске тӀе кхаьчча, машен чуьра охьавоьссина вацара со, ас шуьга ма аллара. Юха сразу цигара тӀе а вара со, суна гинарг иштта хьал дара цигара. Делахь суна ламазан лаьтташ хан йолуш, ламазан, именно ламазан лаьтташ долуш тоьхна ракеташ яра-кх уьш, ас хьоьга ма боху. Ламаз до конца дина чекхдевлла, арабевллаш бара, и ракеташ ма тоьхна аралилхина нах бара. ТӀаккха со тӀаьхьабовлучара царна араваьлла вара, ну, иштта ахчанаш хьаийзадеш, нахера хӀума шогӀуш, положенеш ца гира суна. Ну, кхин адам цигахь шадерг дӀасадеддера уже адам, хӀунда аьлча цу хенахь вайн уже Ӏемадар вай, цара цкъа дуьххьара ракета а тухий, адам тӀе а гулдалийта, обычно шолгӀа чу тухий, шолгӀа ракеташ тухуш, иштта положение яра тӀаккха. Адам мел а ларлуш дара вайн цу хенахь. ХӀунда аьлча первый войну урок эццийра вай, оцу Шелахь а цара вайн диниг дагадогӀу цара, цкъа дуьххьара ракета тоьхна, адам де а дийна, юха адам дакъе хьагулдан адам юха вовшах кхаьчча, юха а чу тоьхна 250-300 человек хьавелла. Зато вайна Ӏемира цара иза. Во вторую войну царна цундела тӀера хьаделлара с таким же форматом. Да, да. И Шелахь, Макрона, Шелахь долу запчасть йохуш базар тӀе тоьхна даг ца догӀу цара, кеманаш цӀена ракеташ тоьхна. Продуктовый базар яра боху, шун сам запчасть, продуктовый. Я, продуктовый запчасть. Школа. До Гемчик охьавоьдуш новкъахь. Гемчик, Шелни юкъахь дагадогӀу базар тӀе туьйху цара. 200 чем-то, 270 вара моьттуш ву со дийнахь вийна цара. Вийр, вийр, вийр. Базар тӀе туьйху цара, кеманаш, шина кеман охьа а деана, да, цара. Цкъа дуьххьара цхьа ракета тоьхна цара, адам охьа а диллина, юха адам хьалгулдан, адам тӀедахийтина, шолгӀа тоьхна ракета. Да. КӀентий, интересно, хӀун дара хаьий шуна, эцу хӀуманаш юккъехь дац, хӀинца аша дуьйцуш дерг а ша дерг, хӀинца со ву, со эцу юьртара а дац, эцу юьртахь хилла. ХӀинца аша юьйцуш йолу и биржа яц, цигахь фирма яра сан, напротив яра суна и биржа, и деха дом дац, эцу угол, и гола тухучохь яра сан и дац, эцу чохь вара со эцу хенахь, со цӀахь вара, делкъал тӀаьхьа цӀа водара со, цигахь сайн оптовый, торговый цхьа движение яра сан, и ша долу хӀума дага а догӀу суна. И самое цхьа, хӀинца аша дуьйцучу хенахь дага оьху суна, и цхьацца долу хӀумаш дац уьш. Цхьа, и цхьа муха эр ду иза? Цхьа иштта хила дезаш санна, цхьа моттар адамийн дац, иштта цхьа хила дезаш санна, цхьа баш ца хетара, и декъий дац, дӀатекхош декъий, хьатекхош, коьртеш дех, куьйгаш дех, когаш бех, вай и цӀех дац, и цӀийнаш, и талонаш, и цхьа нормально, цхьа можно подумать, цхьа иштта цхьа хила дезаш санна хетара-кх вайна, цхьа тамашийна хӀума дара-кх и, дац, цхьа доьхна дацара-кх вай, цхьа паника яцара вайгахь, дац, иштта цхьа нормально лелара-кх вай эцу юккъехь, дац, и мел долу хӀуманна юккъехь а, дац. И Шелахь и тоьхчу хенахь а, дац, юха цул тӀаьхьа тоьхчу хенахь, шолгӀа тӀом болабеллачу хенахь, дац, эцу префектура хьалха, дац, ара Асланбек чу а вогӀуш, хӀинца Турцехь ву иза. Эцу хенахь, тоьхчу хенахь а, дац, цига эцу хенахь хилира, за 200 стаг вара цигахь. Митинг долуш, Ленин площади тоьхна буьйсахь, юьйцу? Да, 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 префектура хьалха. Эцу хенахь а, дац, хьо больнице и нах дӀаидош, хьаидош, иштта лелаш вара хьо, дац, эцу юккъехь вара хьо, дац, и мел йолу и процедура юккъехь хьан цхьа гергара стаг нислора хьан, эцу кхачара хьо, эцу цхьа богу хӀун ду хьуна аьлча, цхьа тамашийна дара-кх вай, дац, и цхьа как будто и хила дезаш санна больнице вахчий, дац, и коьртеш дех, куьйгаш дех, и дӀо декъеш, и хьалехьош, юха уьш дӀадухкуш, цхьа, короче, цхьа нормально хетара-кх и цхьа, дац, цхьа паника яцара-кх вайгахь, дац, цхьа доьхна дацара-кх вай. Къам дац, и цхьа привычный долуш санна, цхьа цец а вийлара хьо, дац, хьайх а цец вийлара хьо, дац, хьоьга хӀара муха лало олий, дац, хьайх а цец валара хьо, дац, хьоьга хӀара муха лало. Амин, ери. Цхьа тамашийна дара-кх вай, адам цхьа паникехь а дацара, цхьа доьхна а дацара, дац иштта цхьа декъеш юккъехь и чалхаш дӀасакхиссина, и меженаш дӀасакхиссина, и зударий, и боьхалла, и чам боцар, и уццул дац, и лалур дарий те аьлла дац, хӀинца тахана дуьйцуш ду вай иза, и дуьйцучу хенахь а дац, иштта цхьа дага оьху хьуна, хьая, хьалийла, и лалуш дац, чекхдевлира-кх оцу хӀуманаш тӀехь дац, и шадерг цхьа нормально, цхьа иштта хила дезаш санна лелара-кх вай, цхьа дац, цхьа дацара-кх вай цхьа, уццул цхьа кегделла а дацара, вахьа, иштта цхьа уккуш таӀийна а дацара. И полароид тӀехь волу и глухойниг вацара, и сих-сиха чувахара со волчу. Иза дуьххьара ма барий уьш тӀаккха. Дукха кӀентий бара цигахь оцу хенахь. Дукха кӀентий бара цигахь. ХӀокху со волчу чу бохуш, со делкъалц бен ца хилара цигахь, тӀаккха сайн накъостий, буьтий дӀаводара со кхечанхьа, иштта разный меттигашкахь точканаш яра сан, тӀаккха уьш обслуживать ян езаш, цига хьажа везаш хилара со. ХӀинца аша дуьйцучу хенахь дуккха хӀума, хӀинца дагахь доцуш долу хӀума дац, керла долу-кх суна, дагадогӀу-кх суна, хӀумаш дац уьш. И действительно, и двор эца тӀехьа ма ярий, эца доман тӀехьа ма ярий, цигахь йоккхий процессаш хилира, вуьшта разборкаш хилира цигахь, дац, и первый тӀом дӀабаьлчи, дукха военныйнаш, бераш шаьш тӀом бина бу бохуш, заселиться ма дирий цига, по наркотикам и, по этим и, по хӀун яздинарг и бохуш, шайн штабаш а йина ма барий уьш, и штабаш а йина, цара цхьа кӀур лелийра цигахь. Ну, факт, вайна гина, девзаш хӀумаш а ду уьш, иштта дицдаза деза керла догӀуш хилча дац, иштта цхьа юха дагадогӀуш хилча дац, через муьлхачу хӀуманна юкъе йолу чекхдевлла вай, хуур ду-кх вайн, дац, хаа деза-кх вайн, дац, мел хӀумаш юкъе йолу, мел харц хӀумаш, мел тешнабехке долу хӀуманна тӀе йолу вай чекхдевлла ду. ТӀаккха Турпале а хоттур дара ас. Турпал и Октябрьская, и Самолётная улица бовзарий хьуна? Иза бевза хир бара хьуна. Лакхахь, суьйра коьртахь. Хезаш вала. Чохь вац хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, кӀентий, дац, дуккха хӀума ги вайн, дац, Дала мукъалахь кхидӀа соьга хаьттича бац, дац, муха хир ду аьлча, дац. ДӀавала, иштта хир дацара олу, хир ду хьуна вара, вай дог ойла хьаьжжина, дац. Дов, дац, лестош, дац, вешан байракх а йолуш, вешан тӀехь танга а йолуш, вешан бухахь хила ма-беззара, исс седа а болуш, исс танга ю иза тӀаккха, вай исс танга а долуш дац, вешан борза а йолуш дац, лесташ дац. И миччанхьара хьаьжжаш дац, лахара хьаьжжаш, лакхара вахьа хьаьжжаш дац, и вай байракх дац, десятками метров дӀаяхана а йолуш, цхьана а меттехь хьаьрчина а йоцуш дац, мохо леста а еш, и байракх а йолуш дац, хӀокху дуьненна вай муьлш ду а хууш дац, юьхькӀам болуш дац, Дала мукъалахь дац, и байракх вай вукхаьрга санна дац, и Ӏаьржа байракхаш лаьцна лелла баш дагабохур бу шуна дац, цара санна вай уьш хоттал кхуьйсур яц, нагахь санна вайна хало тӀеягӀахь, хьарчийна дӀаюьллур ю вай вешан байракх яц и. Ну, бакъ ду, хоттал кхоьссина дац, беххана йойтур яц хьуна вай вешан байракх. И вай байракх вай лестор ю шуна, и лесташ массо а хӀокху дуьненна гур а ю шуна Дала мукъалахь. Шелковой йолуш дац, шен тӀехь танга а йолуш дац, хила ма-еззара дац, и байракх вай лестор ю шуна Дала мукъалахь. Ца лесто йиш яц шуна. Вахар. Дала къобалдойла, ахь мел дуьйцург дуй, Дала къобалдойла иза. Ахь нигат аьлла суна кхечу агӀор ала хуур дац, Дала ахь мел дуьйцуш долу нигат дуй, Дала къобалдойла эр ду аса, и нохчийн маттахь нигат аьлла долу хӀума, и сайна хууш верг нохчийн маттахь эр дара аса, Дала къобалдойла ахь мел аьлларг, ма бош къамел ду-кх ахь деш, ма нохчалла ду-кх иза, Дела реза хуьйла хьуна. И Дела реза, соьга къамел соьга доладайтинарг хьо къонах ву-кх. Хьой халифа ву-кх соьгара къамел доладайтинарг. Дела реза хуьйла шу шинна. Къонахий къамел ду-кх аша деш дерг. Халифа цхьа жима сиха стаг ма ву, суна цхьа чӀогӀа цунна реза вацара, со цхьа оьзда воцуш луьйш, тӀаккха а кхечу агӀор къамел, всё равно ца кхета тӀаккха. Цо ала а олар, цо ас бехк баьккхар, цунна баьккхар, мила вара ва, антитеррори бехк баьккхар, ас дуьххьарчу а ваьлла вистхуьлуш, иштта ма хилахьара аьлча. Оцу антитерроро элар, делахь ва ша нисвала хьожур ву хьуна, Дала-м долу шегара аьлла цо аьлча, чӀогӀа хазахийтар, дог хьаьстар цо сан, оцу дашца бахьана долуш, хьо группа чохь сецар со, цу хенахь дуьйна дӀа, шуьца а ву со, Дала мукъалахь. Со велла дӀаваллалц, Дала мукъалахь, дог-ойла шуьца а йолуш, сайн са дӀадолуш хенахь, дог-ойла шуьца а йолуш, дӀадер долуш ду-кх сан са, Дала мукъалахь, Дала къобалдойла ахь мел аьлла долу хьан нигат дуй, Дала къобалдойла, везан Дела. Если что, сан жима садоӀар ду, суна къинтӀера довлийша, кӀентий, Дела реза хуьлда шуна. Тахана вай дуьйцург, тахана бехк ма биллалаш. Ткъа секундна лолаш, тхан дегӀан чат чохь тахана цхьана сахтехь къамел дина ас, и цхьа мухаджир бохуш, и цхьа суьйлий хьакха ю. 350 тысяч нохчий белла хьайн ден дукъе хьо вахарг, короче, кхин мел балийта лаьа хьуна и нохчий аьлча, Хиросима, Нагасаки бомбанаш тоьхча а ца белла, оццул атомный тоьхча, ахь хӀун 350 тысяч буьйцу бохуш, вешаш вац и. Со хӀун ала гӀерта? Шу нохчалла, шу ваша нохчалла, шу нохчалла бо. Нохчий мотт хууш, хаза нохчаш юкъахь Ӏийна а волуш, кхиъна а волуш, нохчий гӀиллакх, гӀуллакх, эхь-бехк дойуш, дуккха лайш ю вайн юкъахь, шайн Дала хӀаллак уьш еш. И лайш вай цӀийх Ӏебар йолуш яц. ХӀара нохчий кхетам буй, хӀара тахана вай дӀахьой хӀара тахана, вайга кхаьчча хӀара, вай дӀахьой хӀара, хӀара хир бу шуна, хӀара, хӀан-хӀа, Дела, хӀара са бала бацара, хӀара сох хьакхалуш дацара, суна хӀун дан оьшу аьлла. Хьайн неӀ дӀа а къевлина, хьо Ӏаш валахь, хьо кхана лама ха деза, хьан кхана, хьан кхуьуш волу хьан доьзалхо, хьан доьзалхочун доьзалхочо хьоьга: «Дада, со хьан хӀун аьлла дина вешин йоӀ яле воллу хьуна, дада, со сайн вешех йиссина зуда яле воллу хьуна», аьлла, хьайх суьйли а хилла, хьо Ӏарбой лай хилла, хьо и бийх, короче, хьан кхин кхане йоций, хаа деза иштта сагана. Цундела хӀара нохчалла, хӀара дӀа а ца кхуссуш, кхунах цхьа билла а ца еш, цхьа элар бахар дина дита а ца дуьтуш, хӀара хӀораммо шен даг чохь, шен леларца, шен дахарехь, шен вахарца дӀадахьа дезаш ду хӀара хӀума, тахана вайн хӀара дезахь нагахь санна. Со хӀун ала гӀерта, и хьакхарчий, уьш вай цӀийх Ӏебар йолуш яц шуна. Уьш цкъа а, уьш вай цӀийх Ӏаба а Ӏебан, церан дог дика а хилла, уьш вай кочара охьабуьсур болуш бац шуна. Дала хӀаллакбеш бу шуна. Тахана вай дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, хӀокху чохь мел дийцина долу хӀума вай дика хан ю, вай къамел деш долу, хилларш, лелларш дийци-кх вай массо а хӀума. Тахана, цхьа Делан къинхетамца хӀокху чохь и хӀума шайн бӀаьргашна гина нах бу. ТӀаккха новкъа дерг хӀун ду аьлча, суна а, кхечунна а хир ду, шуна а хир ду и новкъа. Тахана и хьайн бӀаьргашна гина долу хӀума дац, лелла долу хӀума. Тахана и иштта дацара, хӀан-хӀа, тхо жихӀад деш дара бохуш, цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа хӀун ю, мила ю ца хууш, цхьа Тузик гӀари, цхьа до, мила ю, Билакиев гӀари, Сицилинский гӀари, охьа а хуьйшуш, цхьа къамел дича, и дукха новкъа дерг дац, кхетий шу, тахана дерг а вай Делан къинхетам бу шуна, шайн хууш дерг а, шайн гинарг а хӀокху чохь дийца меттиг вайна йолуш ду, и дийца вай долуш ду, Дела реза хуьлда массарна. Валлахьи, суна со стаг боцуш хетар вацара суна. Оцу Саситинский, Маситинский, оцу нахана со тӀенисвелча, оцу цергашца и лакхам къагуьй, оцу цергашца и цара дӀа ца кхаьчча, тӀех тӀера хеча охьа а яьккхина, и церан коч тӀе юхур яра-кх ас. И шен Делан неӀалт хуьлда, Дала мукъалахь, цхьа къонах царна юххехь валам вер ву хьуна иза, вайна доступно бац уьш, Дала мукъалахь, цхьа верам ву шуна вайна юкъара, доступный а волуш, и церан бетош совцая, Дала мукъалахь, бевр бу шуна, Дала мукъалахь. Тахана со а дуккха а хӀара батт дӀа а къевлина Ӏийна со, Делахь хӀара ду-кх, важа ду-кх бохуш. Тахана сан мотт бац барла муха нисделла ду аьлча, сан нанас вина воккхагӀа лош ву сан, аса де дика дича, де дика ма деза, суна шу дойуш хӀара группа хали, суна цхьа а цхьаъ войуш вац, суна хӀара группа ю яц, шу существование ца хаьара суна хӀуманна. Ши мехк ду ас лелош. ТӀаккха сайн воккхагӀа вешиг, де дика дича соьга, салам ло олара цо. Делахь, Хаважа, суна ма товш дац хьоьга салам дала. Ма далийтахьа соьга салам, соьга де дика дайтахьа суна, хьан де дика деш хазахетара аьлча, юха-юха цо салам ло бохуш цо сайга дийцича, ас элира, Делахь, Хаважа, тахана Ӏуьллуш, керста нохчи а волуш, уггар веза бусулба стаг Ӏуьллуш, ойлехь ву бохуш Ӏуьллуш, бусулба стаг волуш, керста нохчи а волуш хилчи, со и керста нохчи, выбор ю хьуна, оцу шиннах волу цхьа стаг хьайна къасто, выбор ю хьуна аьлла, сайна выбор елча, и керста нохчи гиъ тоьхна дӀахьур волуш волчарех волу нохчи ву со, гӀаважи, аьлла, ас и аьлча, суна иштта ваша царна долу гергарло ца деза аьлла, иштта заблокировать йина, цхьа ши шо, кхо шо хан ю сан, иштта ваша царна долу хӀума дӀахаьдда долуш витина вара сан иза. Юха сан нанас йина йиша йоху Францехь, йоккха йиша ю. Юха оцу тхан нанас йина йиша ю, Делахь, вистхилахьара, вистхилахьара бохуш, дехарш ди суна. Юха тахана муха оцу сайн нанас йина вешиг телефон тоьхна, вистхуьлуш, юха оцу динца долу хӀума Дела, я ас элира, Делахь, гӀаважи. И Делий, АллахӀий, хьуна чӀогӀа АллахӀ хьо везаш вуй хаьара суна, сан хьоьца ларам бара сан хьуна. И сан Делий, хьайн АллахӀий цхьаьна ца воьдуш, ахь Дала бохург хӀара Дала бохуш ду олуш, АллахӀо бохург, хьайна АллахӀ вовзаш хилча, Къуръана а, жайна а хьо доьшуш волуш хьайна хилча, хӀара АллахӀе дерг АллахӀо ду бохуш ахь соьга дуьйцуш хилчи, суна товш хир дара аьлча, хьуна бисмал хӀун ду ца хаьа хьуна, хӀара перевод дан ца хаьа хьуна, хьо даккхий къамелаш деш ву боху цо соьга. ТӀаккха ас боху, дика ду делахь аьлла, оцу тӀехь вайна вай основной хӀокху чохь долу и аяташ, и хьадисаш дац, церан названеш аьлла, ас боху, гӀаважи, и тӀаккха и къобалдеш вуй хьо аьлча, и каждый элпан тӀехь, и каждый точкан тӀехь ву ша, элира цо соьга. ТӀаккха аьлча, тӀаккха ас элира, Дала мукъалахь, хӀинца ваша, да, нана а бохуш долу хӀума дӀадели кхойна юкъара, Дала мукъалахь, нохчалла бохуш долу хӀуманна тӀехь ву со, аьлла, иштта багара мотт баьсти цо сан, хӀинца хуур ду кхойна. ХӀинца хуур ду-кх. Толам хьабоккху хуур ду, оьшуш хьабу, хьаьнгара оьшуш бу хуур ду. Дала мукъалахь вай нохчийн тоьлар ду. Дала мукъалахь. Тхан чохь бина болу оцу ислам дино, са чохь бина болу барт, и бу шуна мирный религия ю шуна ислам. Са чохь бина болу барт, и бу-кх. Вежарш юкъахь, тхуна юкъахь болу барт буй, и барт бина-кх цо тӀаккха. Пример ю-кх шуна. Оьцу шуна, масал ду шуна хьаэца. Оцу дино хӀун дина? Дала мукъалахь, меттавогӀур ву, Макан, цунна бехк бац, 30 лет на религиозную иглу, но героиновый наркоман гина хьуна, 30 шарахь маха тухуш волу сагиг, а маха бита аьлча, и маха биталур ма бац цуьнга. Иштта хьал ду цаьргахь дерг, царах кхета деза вай. Да, ма бита, ма бита хотя бы. ХӀара хӀума ас боху, хаважи боху ас хотя бы соьга олуш хилча, хаваж. Мухьаммад, хӀара хӀума, хӀара харцам, хӀара боьханиг, хӀара тӀекхоьллина ду, хӀара цӀендиг цу юкъара хьаэций, цӀендиг хилийтахь, хӀара боьханиг ас тӀе ца оьцу ца боху цо соьга. Кхетий хьо суна, и ду суна халахеташ дерг хали. Суна вуьшта хӀума суна хала ца хетара, хӀара боьха дерг дӀадоккхур ду вай, хӀара цӀендиг вайна дуьтур ду вай, хӀара цӀендиг леладе вай, ца боху цо, каждый элпан, каждый точкан, цу тӀехь долу массо а хӀуманна тӀехь ву боху цо, тӀаккха цу массо а хӀуманна тӀехь хилча, сан йоӀ шен кӀантана магош ю цо, сан хӀусамнана шена а магош ю цо, тӀаккха шениг суна а магош ю цо, иштта ма нисло и тӀаккха. ТӀаккха Делахь аьлла, хӀара а цу юкъахь дерг харц ду аьлла цо соьга бохуш хилчи, тӀаккха нохчалла тӀехь нислора и хӀума. Нохчалла тӀехь дац и хӀума. ХӀинца багара мотт баьстина ваьлла и сан уже. Ша дийга дина вели и суна а, шена а, тхуна а. Дала кхетавахь, Дала кхетавойла, ца кхетавахь, оцу Макан, кхетар ву, кхетар ву, кхетар ву, Дала мукъалахь кхетар ву. Нохчий кийрахь, нохчий дех-ненах хьаваьлла волу бакъволу нохчо вуй, и галваьлла валахь, и гал волуш хуьлу, амма и ша гал ма-валларе нис ма лой и. Ша иза нохчий лар тӀера, ша лар тӀера ваьлла волу саг вац, юха обратно оцу шен лар тӀе дӀахӀотталуш ву и. ХӀума дац, Дала мукъалахь, иштта цхьа хала хӀума ду шуна, дар нехан санна доккха хала хӀума ду шуна. Селхана, сайн гергара, сайн кегий болу сайн вежаршца со къамел деш Ӏаш, цхьа шо хьалха къамел дина ас цаьрца, уьш суна реза боцуш дӀасакъаьстина тхо, селхана тхо вовшах кхетта, тхо дистхуьлуш. Делахь, хӀара муха хуьлу, хӀара муха хуьлу, хӀинца хӀара юха а эр дарий ахь, хӀара муха хуьлу эр дарий ахь бохуш. Тахана мелла а кхеташ догӀуш ду и бераш. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай нохчалле вай юхадоьрзур ду, Дала мукъалахь. Ца дерза йиш яц, боьхаллий, цӀеналлий къаьста ца къаьсташ ца хуьлу. ТӀаккха серло хьакхаьчча, бода тап олий, дӀаболу цкъа а хила ца хилча санна, иштта и серло ю и нохчалла. И бода дӀа ца бала йиш яц, нохчалла серло ю. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Валлахь, ваша а ма веза, йиша а ма еза. ДоттагӀа ма везара, гергара стаг ма везара. Валла, буьйхал тӀехь суна лам ца ло соьга, буьйхал ца еза суна. Суна ши зуда ялале, кхо зуда ялале бохуш долу хӀумал, суна цул оьзда доцучу, суна цул оьзда доцучу, цул бош доцучу хеташ, хӀо Дала дуьнен тӀе кхоьллина хӀума дуй, кхин хӀума ма даже дуьйцуш доцу, и даже и хӀума дара со чӀогӀа противник. Хьо бош валахьара, ши зуда бош хӀумане хила еза олий, хӀума олий. Вай дакъаза хьо ма валалга, тахана хьан йиш маре яхча, шолгӀа зуда, кхозлагӀа зуда, Делан Къуръано, суна тӀехь со бош хетар ма вацара, таханлерчу дийнахь и сан нанас йина йиш, оцу зудчунна тӀе йоьду аьлла, и бухахь зуда юй хууш. Я понимаю, хьо цхьа доьзалхо ца хуьлуш, кӀант ца хуьлуш, цхьа иштта олий, яла йора-кх вай, хьалха хуьлура-кх и хӀума. Цхьа иштта долу хӀуманна яхчи, яличи а со оцу хӀуманах кхеташ ву. Ну, ради удовольствия аьлла, ши зуда, кхо зуда, бош хӀума ма юй со бохуш. Делан Къуръанора яц, бош а ма яц, те а ма яц. Бош ву-кх и цхьа зуда а ялийна, оцу цхьана зудчуьнга доьзал а бина, оцу доьзал цо ийманехь нохчалла йолуш, цо доьзал хьалакхиъниг бош ву, къонах ву-кх и суна. Делан дахьа вац-кх. Бош а ма вац, сте а ма вац, ши зуда юй сан, кхо зуда юй сан бохуш. Цунах воккхавеш волу стаг вуй, стаг ма вац и, бош а ма вац и. Цо уже хӀокху дуьнен чохь дуьтуш дерг, уже питана ду цо, хӀунда аьлча оцу цхьана нанас бина болу доьзал, вукху нанас бина болу доьзал автоматически мостагӀий бу цо кхиош берш. Чуьра дуьйна дӀа уже арабовлий мостагӀий, арахь мостагӀий бу. ТӀаккха чохь ца боцуш болу церан барт араваьлча, арахь ца хуьлу церан барт, хир бац церан. Вайна хаа ма хаьа вайна, вай зударий а бойзу вайна, вай ваьш дойзу вайна, тӀаккха вайна уьш кхиалур боций, вай кхетам хила безаш бу вай. Къонах ву шуна кӀентий, и цхьа зуда а ялийна, оцу цхьана зудчунна царний бош чекхволуш волу къонах вуй, шен доьзал нохчалла йолуш кхиош ву, и ву къонах. Къонах ву и, нохчи ву и, стаг ву иза. Делан дахьа вац, бош ма яц и, сте а ма яц и, са валахь ма, юьхь дуьхьал и дӀаэр дацахь, стаг бош ма хуьлу со. Тахана со вуй ахь вуьйцург аьлла соьга хатта, сан ши зуда ю ахь вуьйцург со вуй алий. Соьга хатта, ас цу стаге юьхь дуьхьал ас дӀаэр дацахь, Дала бош воцчу воккхийла со. ХӀун ю аьлла, молочный брат вац, бусулбанех, ислам динехь чӀогӀа тешаме волчу тера ду церан, молочный брат. КӀентий, хьовсийша, хӀинца тахана дош ду вай иза, дац, дуьйцуш а ду вай, олуш а ду вай, баккхийчара а вай кӀел а ду иза, вайн кегий дош хенахь дуьйна хууш а ду иза, шен ненахой ца лоруш волу стаг, стаг ма вац олий. Дуй вай юкъахь, дош ма ду и, дуй и хӀума. Дош ду иза. ТӀаккха ненахой тунц, ненахой тунцхой, ненахой тунцхой лоруш воцург стаг вац олий, олуш ма ду, цул тӀаккха хьажалахь, цу хӀуме хьажалахь, тӀаккха и просто так хуьлуьйтур дац иза. Хьан бераш ду, хьан берий ненахой бу. Хьо уьш лоруш вацахь дац, хьо шолгӀа зуда а ялийна, кхин доьзал а бу, хьо пал бу ахь лелош берг. Хьайн берий ненахой лара, эца вай дайша чӀогӀа къахьегна эца хӀуманна тӀехь. Цхьа ларам хилла эца хӀуманна тӀехь. Просто так дац и хӀумаш дац уьш. Уьш цхьа хуьлийла а дац, шен маьӀнаш долуш ду и хӀумаш дац уьш. И ненахой бохург дац. ХӀинца и сан бераш ду, и хӀусамнана цомгуш елахь, и я дӀаяьлла елахь, иза берий хӀума дуй, даздеш хилийта, и цуьнан шайн ненахой ларийта, царна ас и юкъаметтиг латтош, цундела и шолгӀий, кхоалгӀий бохуш долу, и зударий бохуш долу хӀума дуй, иза вай чӀогӀа юкъаметтиг латтийна эца юкъехь, и тахана хӀокхара чӀогӀа оьхьаздаьккхина, а вай и юкъаметтиг чӀогӀа леррина лелийна ю вай иза. Суна луур да, хьуна луур дуй, хьай, хӀинца хьо ву-кх, хӀа? Хьо семья хьалакхуьуш ву, хьо хьайн семья хьалакхуьуш волу, хьайн ненахойшна, я хьайн нанна, хьайн ненан агӀо болчу нахана хӀума ала, цаьрца хьайга гергарло ма леладе ала. ХӀинца тахана догӀу вай нохчиш юккъехь дац, бераш ненах догӀу вай. Ненах догӀий дац, ненахой муьлш бу а ца хоуьйту вай. Бусулба динехь мегаш ду бохуш дац. ХӀумма доцург дина, борш доцу хӀумма дина, цара хӀун бераш хир ду? А? И бераш муха кхуьур ду уьш? Эца берашна хӀун юьхькӀам хир бу? А? Шайн ненахошца гергарлонаш доцуш болу уьш дац, вовшийн чучу бахар доцуш болу дац. Шайн уццул деза долу и ненан агӀо, И эца нанас уццул чӀогӀа хӀокхеран дин тӀехь, хӀокхеран АллахӀ дин тӀехь дац, иза мегаш ду, бер нанера даккха, и муха мегар ду? Вай нохчиш маца мега? Вай нохчиш и нагахь санна и зуда дӀайоьдуш елахь, дӀа а яхана иза дац, и бераш шен кертахь дисна, ден волччохь дац, но бакъ ду, и нана тӀеян йиш йоцуш. Я эца ненан царний гамонаш лелош, цунна и могуьйтур доцуш, маца леллера вай? Я церан царний, со ву-кх хӀинца, хӀа, сан нус ю иза. Сан нус дӀаяхийтина ю, со марханаш дош далахь, тезет даьлча, со мараваша. И тхан тахана нус яцахь, со церан керта а гӀур ву хьуна, керта а вахана хьуна, тезет даьлча, дика а, вон даьлча. Тхан да а вахана, церан да а вахана, церан да а вахана, оха эца шина стагана юккъехь йолу меттиг юй, оха нохчаша галъяьлла хилча дац, оха а цаьрца долу гергарлонаш хета ца до. ХӀунда ца до оха? Тхан берийн ненахой бу уьш. Тхан бу уьш. Оха цаьрца цӀа а ца хедийна, хӀинца а тахана бан а бу и нохчийн кӀентий дац, и гергарлонаш лелош а ма бу, хила ма-деззара лелор долуш а ма бу. КӀезиг бу-кх, чӀогӀа кӀезиг бу-кх. Вайна, действительно, халифас ма-аллара, тӀедеанарг онда хӀума ду хӀара. ХӀара селхана вайна гуш бара уьш, дац. МостагӀа мила ву хаьара вайна. Вайна тӀе бомба тоьхчи, кхин тӀе тоьхчи хаьара вайна, мича довла деза, хӀун дан деза, а хӀорш а тахана вайн кӀел дахьаш хуьлу дац, шуна гуш ду хӀара дац, буьйцуш, боьха мотт болуш бу бохуш болу молланаш а, церан бераш а, чам боцуш мотт а буьйцуш, хӀуъа ала а олуш, хӀуъа йийца а йийцуш дац, оьхьазло юккъе а ялийна дац, берийн ненахошца оьхьаз а бевлла, чам боццуш а бевлла, шайн зударий шайх баша а ца бошуьйтуш, шайн бераш шайх даккхий а ца дойтуш дац, ара а бевлла, бехбелла хӀинца, олу соьга, олу, дӀавала, хийцабелла, дӀавала, и нах хийцабелла, ай тагай, хӀара шадерг хийцаделла ма ду, ца хийцабелла, шаьш ма-барра гучубевлла. Цхьа хӀума хийца ца делла, гучубевлла уьш. И просто ду-кх.